Pe o le la ua punitia foi i puao. E sau malua faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. E tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Soti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le sao o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Ia, e i ai le talitonuga lea foi ua toe taitai mai e le Atua lou soifua ma lou ola ma tatou uma. O le aso fia, aso 5, o le aso 5 o le masina mulimuli, po o le toe masina o le tausaga, ia po o le aso 2, aso 2 i le faitauina o aso o le vaiaso, aso Gafua ananafi, aso 2, aso Lulu. E ua aso Lulu nisi vaega o le lalolagi, aemaise lava ia le eseesega o le kalena feagai o tatou o Amerika, ia ma nisi atunuu o le lalolagi. E i ai la le tatou atunuu o Samoa, ma so o se atunuu o lo o faapea ona talafaauto i ai le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, ia e pei ua faapena lava le vaaiga o lo o i ai i le taimi nei. Ia, o le loto saafi ma le fiafia e saafi pea, ona e pe a o tatou toe tomanatu i lenei vaitau o le tausaga, ia, ma le taitai mai o lou soifua ma lou ola ma i tatou uma. Sa taitai lava taumate le ete, ia, po o le faameataitai i le ato, upu o le atunuu, ia lou soifua ma lou ola. Pe tatou te aulia mai lenei vaega o le tausaga, peitai, o le fiafiaga sili lea ma le saafi o le loto ma le mafaufau sili le agaga, ona o le le tuulafoaiina. E i ai foi nisi o i tatou ua valaau i ai lo tatou Matai. O nisi foi masani ona feiloai mai i luga nei, maimoa mai ma matamata mai, peitai, ia o lea lava ua i ai nisi foi ua oo mai ma iloa i totonu o le tatou uo ma paaga, ia ua le ogatasi le futia ma le umele, ia i le valaau paia a lo tatou Matai. Ia e ui lava ina o tatou faaigoaina lenei vaitau ma lenei aso ma lenei ituaso o aso fiafia, ia ae le mafai lava ona tatou faalagolago i le fiafia, aua e leai lava se isi o tatou i le ola nei, e mai lava ia Ianuari e tau lava ia Tesema, e na o le fiafia lava. E leai, e faapena lava le soifuaga ma le ola, e fiafia, e i ai le taimi e fetoi ai, ia pe a oo mai tala, ioe. A o le eseesega la lena ma le vaitau lenei, ai o le mea lea e faapea ai lenei vaitau, o le vaitau o le faamoemoe, o le filemu, ia, ma le olioli. Manatua foi o le olioli lava ia e tusa lava po o a taimi faigata ma a taimi pogisa tatou te faitauina o taimi faanoanoa, e ia i tatou loa le olioli. Ioe, tusa po o a taimi leaga, o a taimi faanoanoa, ai o le mea lena e ala ai ona tau lenei vaitau o aso fiafia. E le o le ituaiga fiafia foi lele o taaloga, malolo mai galuega. E le o le ituaiga fiafia lena e ala ai ona refer le upu lea i le vaitau lenei, o aso fiafia. Ae i lou talitonuga e ala ona faaigoaina e le au kerisiano ia ma o tatou foi matua mai le amataga, latou faaigoaina le vaitau lenei o aso fiafia, ona o si upu la lea, o le a? Leaga o le real Christmas ia i tatou. Ioe, o upu na e mafai ona tatou tilotilo i ai, o le faamoemoe, o le filemu, o le olioli, ae lautua i le alofa. O le olioli la lea, e ala ai ona tatou faapea o aso fiafia, leaga o le aso po o le a le pogisa o mea e tulai mai i o tatou aiga, ae tatou te olioli loa i le Alii, so le malamalama lava le pogisa. Ioe, tatou te olioli loa ia te ia, po o a taimi faigata e oo mai ia tatou. Le a le matuitui o le oti e oo atu i totonu o le lotoifale faaleaiga, lea lava e fai mai le upu, o le vaitau o le Etiveni, o le vaitau o le oo mai, o le vaitau o le tapenaga, o le oo mai o ai? O le fanau mai o Iesu na te aumaia le olioli ia te oe ma au ma tatou uma. Pe oo mai la le oti i le tino o le tagata ma taimi faanoanoa i le vaitau lenei, fai mai le feau o le Kerisimasi, ua ia i tatou le olioli lea. Ioe. E ala ai ona tatou faapea o aso fiafia. Pe oo mai lava taimi faigata, o le upu faamafanafana foi lea. Ioe, mo i tatou o lo o i ai taimi faanoanoa ma taimi faavauvau i le taimi lenei, ona o le feau o le Kerisimasi. O le feau o le Kerisimasi na te aumaia le faamoemoe ola, e na te aumaia ia le filemu, e na te aumaia le olioli i le tagata, a o ia mea uma e lautua i le alofa. Tasi tatou pese, ioe, la tatou tatou pese lea. Ia, tatou te vivii ai i le Atua, ia ma amatalia ai le tatou tautua o lenei afiafi. A usi maia lau faafofoga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Faafetai le Atua, Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Matou te vivii fai ae o matou loto ia te oe, auā ua e le tuulafoai lo matou ola mai lava ia Ianuari, le soua, le vanuvanu ma le maugā o le ala na matou savavali mai ai. Viia oe auā o lea ua matou oo mai i le toe masina o lenei tausaga. Po o le a lava le taimi e valaau ai lo matou ola, matou te o atu lava ma le agaga fiafia tele ma le faafetai ia te oe, auā e te le o tuulafoaiina i matou. Faafetai tele lo matou Atua. E ui foi i le fesuiaiga o le tau, ia ma mea tutupu i lo matou ola, a o lo o emoemo ai lava le olioli ma le matagofie o oe lo matou Atua. Faafetai tele i mea uma lava. Faafetai i e feagai ma feau ma galuega o fanau i le o atu ma le foi mai, isi o matou atunuu feagai ai fanau ma laugatogi faaiuga o le tausaga. O le tatalo Tama e, mafuta maia lou agaga i lenei aso. Taitai ma le tonu, tautala ma le tonu, faalogologo ma le tonu o matou tagata. Tuu atu mea uma lava ia te oe, viia lau afio. Faamagalo le tagata agasala i lou suafa Iesu. Amene. Ia, ea. Faafetai o upu o le pese, faafetai le Atua le Tama, faafetai le Alo, faafetai le Agaga Paia. Ioe. Ia, afai foi e maua e oe ma au le loto ma le agaga faafetai, e leai lava se mea e ala ai ona faafetai le tagata. E faafetai ina ua faia e le isi tagata se mea lelei ia te oe. Ou te faafetai ia te oe ina ua e fesoasoani mai ia te au. E te faafetaia foi le isi tagata ina ua fesoasoani atu lena tagata ia te oe, a o le ute o ia mea uma, pe a malu ifo le afiafi. Ioe. O le faleaoga tele lea na tatou aoao mai, ioe, i nai o tatou i nai outou tuaa ma ni o tatou matua mai totonu o, aemaise lava i tatou foi ie, we grew up from the village. Pei e afiafi loa e malu ae loa le afiafi, ta te faalogo atu ai i le paō mai o le logo, o le logo o le lotu afiafi a le faifeau. Ou te le o iloa i ai i lenei vaitau, ia, o le taimi lava, ia pe le tulia foi le logo, ioe, o le taimi lava e tagi ai le alisi, ia pei o le faailo lena a tatou Samoa i na ona po. O le taimi lava e faapena ua amata ona faofale aiga. O le faamoemoe, ia tatou iloa ia le tagata na tautoaluaina le ola a o malamalama le aso, ioe, a o feagai ma feau ma galuega. Ia ua le faapena le tele o, ioe, i lenei atunuu, o le atunuu feemoemoai lona matagofie, ua tau me'i ese foi la tatou. O le mea moni lava e le sese le tala lea e fai atu, ua tau oso ese foi la tatou ma le alafua lea. Ioe, ua pei ua alu atu ai lava tatou i le laina o le feemoemoai ma le feilafi, ia o lena. Ua tatou alu atu, ua tatou numia atu ai lava, ae tou te iloa e emoemo lava Simolisi ia, o galuega lelei na outou na tatou aooga mai ai i nai o outou tuaa ma ni o tatou matua. Lea la ua tatou omai i fafo nei, ia ma tauave lava si mea sia, ia manatua le taimi e faafetaia ai le alofa tele o le Atua na puipui ai oe ma au a o tatou i ai i le malamalama. Ioe, se le faia lava se faafiapoto o se isi i nei mea. Ae o lea ua maea le tatou pese lotu ma le tatou tatalo, ia lea sa ou tapenaina, ou te manatu e laugatasia ai foi i tatou uma. Pe a manatu lava le tagata ia oe lava ia te oe, aua te manatu mai fua ia te au, pe te aua foi te vaai foi i ou autafa, a e manatu ifo lava oe ia te oe ma le mea na faia e le Atua ia te oe lava ia, aua te manatu i lou tama, aua te manatu i lou tinā, aua te manatu i lou tuafafine, lou uso po o se isi lava tagata, ae mafaufau loloto oe lava ia te oe. o a'u lava ia te a'u. Pe na faapefea ona tuvae mai lau folauga ma lau folauga i lenei aso, ioe, o le tausaga. Tatou manatu onapo, e fai atu si a matou polokalame, ae pei e tau le lagona la e le afioga ia Taula, leaga o Taula lea na faia le a o au sa ou tu ai i masini ma computers. Pei na ou iloa le salue o le laulau, ioe, ma pei e tau paoo le potu foi pe ua tau, na ou iloa ai, o le mafuie le mea lea na matou faalogo i onapo. Te le i faalogo la i se tala nei le vaveao, ia pe na i ai ni, o lena le faalogo i totonu o le matou potu. Ae o ia mea, na tatou tilotilo loa lea i ai, e pei o le emo, pei o le emo faapea o le mata, le oo mai o le oti, le oo mai o faalavelave. Just like a blink of an eye. Just like that. Ioe, e pei lava e emo ae pupula atu ua, ioe. E maofa ai tatou i le galuega foafoa ma le galuega lelei a lo tatou Matai. Ioe, ae pei o lena, a i ai se isi e faaluaina lau tala, ioe, o le mafuie lava na ou faalogologo i ai i le taimi o le matou polokalame anapo. Ia pei ua ou taua si mea sia, Samoa e taua, lea ua e vaai mai tua i lau background, ia lea ua sui atu, au tama foi e toatolu le tu lea taumatau, ia ma le fetu taiala, lea pei o lea ua, ona o lea ua tatou i le vaitau o le a, le vaitau lenei o le a, o le vaitau o le oo mai. Na amata i le Aso Sa lea, le Aso Sa lea na tea nei, le Aso Sa muamua o le vaitau lenei, po o le season o le Advent, po o le Ativeni, Etiveni, ia po o le a lava lau faa-Samoa i ai, a o le Advent comes from the word, Latin word Adventus, o lona uiga, coming. Who is coming? Le uiga na o le upu, o le tapenaga, o le uiga atoa lea o le o le a foi, o le upu o le Advent, ia po o le Ativeni i lo tatou faa-Samoaina. Ioe, o le oo mai, o le tapenaga, o le pai mai o le Atua liutino tagata. E taua la le vaitau, o le Aso Sa la lea na tea nei, o le Aso Sa muamua, o le Aso Sa muamua o le Ativeni, o le Etiveni, ia, le faitau a le lalolagi. O le upu lava ia o le Advent, e sau le upu Latina Adventus, ioe, ia sue ane loa e oe, oe le upu Eperu, e sau ai le upu Adventus, manatua, o le gagana, pei o le original language lava tatou te o, ia tatou te o, ave lava oe ma au i le Tusi Paia. E amata mai lava i le gagana Eperu, liliu atu i le gagana Latina, liliu atu i le gagana Eleni, liliu, e oo mai i le Igilisi, a tilotilo la i le English language, tele ia o upu Igilisi e nono mai upu o gagana ia. E aitalafu mai upu o gagana, tai pei la o le upu lea o le Advent. Ioe. A o le tatou lava faasamoaina, lea na ou faasamoaina o le oo mai. A lea ua tatou faasamoaina le upu Advent o le Ativeni, ia po o le, ioe, i le faitau a nisi tagata. A o le faasamoa moni lava o le upu ia i le tatou gagana, o le oo mai. Ioe, taua ia, taua ia o, e pei na faamamafa i lau lauga ina ua ou alu ou te lauga i le felaugaaiga. Le pitautau a le tatou atunuu, po o le A, E, I, O, U, ioe, vaueli. O le mataulia, manatua foi, faatoa maua le tatou gagana tusitusi ina ua taunuu atu ia le talalelei. O lona uiga, from 1830 i luma mai, faatoa maua ai le mea e tau o le gagana tusitusi. A o le gagana tautala lava na tapena mai ai si o tatou atunuu mai lona amataga. Ioe. A o le taua la ia, na ou faamafala ia lea, Ae vaai la i le atamamai o toeaiina na fesoasoani i ai misionare i le liliuina o le Tusi Paia. Kenese, Esoto, Levitiko, Numera, Teutonome, tusi e 5 muamua. Ae vaai la i upu na, o upu nonō uma lava. Ioe, o le Kenese, e tatou faa-Samoa sao mai le Genesis. Esoto, Exodus, kau ke pei faapena, ia, ma faasolosolo mai i ai i le aiga Sa Levi, Levitiko, Numera, Number, Deuteronome. Lea tatou te nonoina upu. Ae a tatou o la faa-Samoa sao le upu Kenese, po o le upu Genesis, ia, o lona faa-Samoa, o le a lau faa-Samoa? O le amataga o mea uma. A tatou o la e tuu i luga o le title o le heading o le Tusi Paia, o lona uiga tusi mai lava le isi pito tau i le isi pito, mafaufauga o tuaa ma i latou, soona nono ai loa le upu. Nono mai loa le upu Kenese mai le upu Genesis. Esoto, ioe, e sau le upu exit. Ia, po o le Exodus na ua tatou tilotilo i ai, faa-Samoa sao, a tatou faa-Samoaina foi la le upu o le Esoto i lona faa-Samoa tonu e talafeagai ma upu o le tatou gagana, o le o ese mai. O le o ese mai o Aikupito, o Isaraelu, mai sauaga ma pule le saua a Aikupito. E foi le upu Esoto, exit, Exodus, e le o ese mai. Ia, a tatou fetagofi loa la e tuu, tagofi e tusi ai upu instead of Kenese, ae tuu i ai le amataga o mea uma. Ia pei e manaia pe a faapea amataga, a na o le amataga ia, o le Esoto, o ese mai. O le upu la lea o le Etiveni, lea pei ua tatou faa-Samoaina faapea, o le oo mai. It's coming. I lona faa-Peretania, tatou. O le a la le vaitau nei? O le vaitau o le a? O le vaitau o tapenaga. Tatou i le vaitau e tapena ai oe, tapena au, tapena tatou uma. Ioe, aisea? I le oo mai o le tagata lea. A ua fia afe tausaga talu ona oo mai. Ioe. A o le feau faifaipea, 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 o le a? Tapena, tapena. Tatou, tatou tapena mea o tatou laiti. A o le feau e sasa pea i taliga, e tā pea i le faalogo. Ioe. A o le feau e tatau ona tatou talai atu, tapena. A o le fesili tele lava la, o si mea tatou faatoa tapena i le taimi o le Kerisimasi. O si mea tatou faapea faatoa tapena tatou ina ua oo mai tatou i le vaitau ua faapea o le vaitau o le Etiveni. O le feau, o le fesili tele lava lena, e taua la vaitaimi nei, e faamanatu mai ia tatou, leai o le tapenaga a tatou e tapena mai ia Ianuari, Fepuari, Mati, Aperila, Me, Iuni, Iulai, Aokuso, Setema, Oketopa, Novema, Tesema, a i ai ma nisi masina, ioe, o le feau la o le tapenaga, e le se feau oso faalava. Ioe. O le upu faamanatu pea ia te oe ma au ma tatou uma, every single day of our lives, e feagai tatou ma tapenaga. O le aso 5 o le masina, lea ua ou vaai atu foi i 39 minute, e tea ai le itula e 5. Ia, pei o lena ua amata atu i le upu Advent. Le Aso Sa na tea nei, ia, o le uluai Aso Sa lea o le Adveni, ia, feagai ma lo tatou atunuu. Ae le na o Samoa foi la. Ioe. E faamanatu uma e isi atunuu o le lalolagi, mea e tau o le tagata kerisiano. Ia, ia, mo le tatou polokalame, ia o tatou malamalama. Ioe. Ia, lea, fai mai ia, fai mai Levi Toomalatai, Etiveni means ua ia i te i tatou le Atua. Ia, pei ia na tau sasi laitiiti ia, o le Emanuelu, Emmanuel, God with us. A Levi, ioe, tau faavasega te isi e nai mea na ia paleni, ioe, i le tatou faitau ma le tatou vaavaai, ia ma le olaga i aso uma. So Advent, O le hope, peace, joy and love. O le faamoemoe, o le filemu, o le olioli ma le alofa. Ae vaai la i isi ekalesia latou te faaaogaina mo mea o moligao, candles. O le candle, o le hope, o le candle, o le prophecy. Hope, peace, Bethlehem candle, o le moligao o Petelema. O le joy, the shepherds, e po o le moligao o le leoleo mamoe. Ia, ma le alofa, ma le love, o le moligao e o agelu. Taua ia nai mea ia, e lelei pe a ona tatou vaavaai i ai, e fesoasoani foi ia i tatou. Mea lea e pei e ese ai isi ituaiga mafaufauga ia e agai mai le taimi nei, fai mai pei ua latou condemn ina le Christmas, le Christmas. Ioe. Ae oo loa ina tatou faitau ma manino ma malamalama lelei i le Atua lea, ioe. E le se Atua foi lele na leai, o le Atua e ui mai i tagata, i mafaufauga o tagata. Na amata maia le lalolagi, le lagi ma le lalolagi, ioe. E le se Atua foi lele e faapea sau tauai mai mea i lalo ona tatou o lea e tufi taufao ma tau, leai. E ui mai i mafaufauga o tagata, o uluai tagata o le lalolagi lenei. Ioe, e tatau ona tatou, ae o isi ituaiga mafaufauga ia oi, e ta te popole lava, ioe, ta te tilotilo i ai, ma e ta te le fia finauina. Ta te le fia finauina. O le feau lava la o le Kerisimasi mo oe ma au, o le a se feau lelei mo oe ma au ma tatou uma? Ioe, o le a le Kerisimasi? Alofa, faamoemoe, ia, ma le olioli. O le feau lea e le mafai e se isi ona liliuina. Faamoemoe, olioli ma le alofa. Ioe. Ia, o upu ia na te faamatala mai ia te oe ma au ma tatou uma. Mea lea e taua o le Kerisimasi. Not so much o le mea o le feofoofoai o meaalofa, ia po o nisi lava ituaiga mea, leai. A tatou manino lelei ma malamalama i le feau o le Kerisimasi, tilotilo foi lea i manu ia i ou tua. Na ou talanoa i le upu lea o le manu lea o le kamela. O le manu e fai mai e na te lava, na te lavatia, na onosaia le fita ma le faigata o puapuaga o le toafa. O le manu lea i ou tua, lea i lou itu taumatau. O le manu e pei e foliga mai e faapalupe lana, ae o i ina la tatou te iloa ai. Tasi le mea tatou te iloa ai le creation. Le creation ai? Le creation a le na faia oe ma au. E talafeagai, o le toafa e le aoga i se solofanua. Ioe. E le aoga i se solofanua, e le aoga i se isi ia, ae pei o manu ia o le toafa, lea te tilotilo mai i ou tua. Le au makoi ia e toatolu. Ae tasi ia mea taua, tasi ia tagata na o saili, ae e le ni, they are not Jews, they are Gentiles, o tagata o nuu ese, ae ina ua maua le faaaliga, na o lava e saili. Ioe. Ia, pei o lea ou te i le amataga o lau tautua mo oe. Ia se i tau agai atu, se i e moomia foi e au ia le warm up, se i tau faamafanafana te isi ia lau talanoa atu, ina ia faigofie na sosolo lelei ia le talanoa ia ma le tuutuu atu, ia aua lava ia le sole e ese le faigata o oe alii Samoa. O oe o se atunuu e le faigofie, leitioa fai mai upu o le atunuu o Samoa, ioe, o le i'a e iviivia, e leai se poto, e leai se vave, e leaga e faigata tele outou. A o matou omai foi la e tautua outou, sole, e tatau ona tapena lelei. Ioe, aua na o si ota sasi atu lava i luga nei, ia, e uma le lalolagi o fai o tatala e tagata. Ioe, e ta te sasi atu loa i luga nei, po o le a se mea fai mai, o lo o toe onoono fai mai, leaga le fai, o le matua sifi o pepelo. O le matua sifi o le, ioe. Faapipii atu ai ma nisi, ioe, e uma ane le mea. Ioe, ua matai o ka mapamapala. O le mea la lena e E tailo i ai, ae mo le matou lava ituaiga o lo o faia tiute ia, sole aoga le mea o le tapena. E aoga mea o tapenaga. Ioe. E tatou te le tapena loa. A foi la le mea lea ou te fai atu, lea tatou te pepese o le vaitau lenei o tapenaga. O ai na fai atu ia outou o tapenaga le vaitau nei? Ioe. O le vaitau, yes, o le vaitau o le oo mai. O le a la le mea fai e oe i le oo mai? Tapena. Ae a fesili, o a au mea na fai i le masina na tea nei? Ioe. Moemoe, filemu, leai. Sa tapena foi tatou accordingly. O a mea o Novema, sa tapena i tatou. O Oketopa, na i ai foi mea na tapena ai tatou, se mau mea. Tatou ala ia Samoa, lotu tamaiti. O le, ioe. But e tasi lava le mea e ese ai i le mea lea. Le tapenaga o le aso nei, fai mai le se tapenaga, not so much a physical preparation, a o le tapenaga e faaleagaga lona faiga. O le tapena e salu ese ai le mea o le eleelea ma le palapala le toa i outou finagalo ma sou loto. Aisea? Fai mai o le faamoemoe o le Atua, o le Atua liutino tagata lea, e nofo ai totonu. E nofo ai le meaalofa lea. A sau nei la le meaalofa, o le matua dirty all over. Ioe, ia loto o tatou. Ioe. Ia. Ae malie la si mea sia. O nei mea uma na tatou ui mai ai i le amataga, ia, taatia leaga pei ua lata mai le amataga o le tausaga. Ae a toe talatala atu i tua ia pou o lou faleie e afua mai ina ua uma le faiga palota, faasolo, auoi tafiola e. O le matua uliuli pako'i ia o loko o tatou. Ioe. Ae faamoemoe faatoa tapena ia Tesema. Ioe. O si pei e, pei e malie. Lea foi la lau fai atu au ia oe, ae au fesili, Alii Tuilaepa, faafetai Lio Sua. O lea faatoa tapena nei ia taua nei le pe na e le i tapena. O a paupau o oe na fai le mai ia ia Ianuari, Fepuari, Mati, Aperila? O le fesili tele lena. Ioe. O le fesili tele lena mo, ma e tasi lea faleaoga mo tatou uma. Don't wait until the last minute. We don't have to wait until the last minute. E i ai taimi ou te nofonofo a ma ou mafaufau. Ka fio lae sole. Ka fio lae ia te au a ia. Ou te le matauina oe. Ka fio lae te u valaau mai le Atua ou te le i tapena. Faale-mafaufau o le loto i le mafaufau sili i le agaga. Leaga o le tapenaga lea e faamamafa i le masina nei, o le tapenaga faaleagaga. O le tele o isi mea, ia pei tatou te pisi i le tapenaga o mea o faiga, ioe, o mea o suegatupe a ekalesia, o suegatupe a mea nei o nuu ma afioaga, fai mai a latou siva foi ia ua, o le a ituaiga tama lea ua sau i luga o le channel ea po o le a le igoa o le online family night, online whatever. Ua pisi ai tagata. E pei e i ai lava le taimi ta te nofonofo ai ma toe vaavaai totoa i le lalolagi ma le ola. Sole, e pisi pisi tatou. Ae o i tonu lava, pei o le feau la lena e pei e unique ai le feau o le Kerisimasi. E tapena a tatou i masina uma o le tausaga. But the uniqueness here in the Christmas time, o lau tapenaga spiritually. Ioe. E pei o i e toe tatou te totoa ai le vaai i le masina. I ne i oso mai foi se isi faapea, se o le leai se aso 25 o i le Tusi Paia, So le le se mea tau o se Kerisimasi o le Tusi Paia, ua fia ni tagata ua faapena, se o e saili, o e suesue lelei. Ae aua le o fai mai le fai mai le Tusi Paia, fai mai le Tusi Paia, fai mai le Tusi Paia. Ia pei la o isi, o terms ia o upu nei, Advent, o isi mau mea uma, o tagata atamamai ave i ai e le Atua. Vaevae tonuina o taimi o itulā o lea season ma lea season, o lea vaitau ma lea vaitau. Ioe. Tatou te vevesi fua, o ai na tapena le kalena o lo o e sapi ai i le taimi nei? Lea foi la e omai lava isi ma fai mai e faapea ma faapea e toe foi i tua le kalena a Iutaia na tatou omai ai i le taimi o le Kenese. Ioe. E le faigofie. E le faigofie. A na faapea lea lava, o lau lava le challenge, a na o se Atua e saofai mai, ua leva ona saofai mai le tamaloa i lona nofoa vaevaeloloa ma faapea mai Samoa, Samoa, toe silasila totoa. Ioe. Toe silasila totoa i mea e atu ai. Ae le o le alu alu lava lea, oso ae lana tapuaiga, o faapea o faapea, e leai se mea tau o se Kerisimasi. Oso mai lea tapuaiga faapea, ioe, e vaivai mea na. Tatou toe tilotilo lelei, ioe, i le aluga o le tausaga. Ia, o lena la, o lea la tatou te vevesi i le kalena, a o lea ou te soso atu, o Patele na toe, o le tapenaina faalua o le kalena, lea e te soifua ma ou ola i le taimi lenei. Ioe. O le a la le mea e le vivii ai ma fiafia le tagata? O le a le mea e le pese ai ma vivii le tagata? E le ni mea na e afu ai, pe ni mea na tatou afu ai, na afu ai uluai tagata na latou tapenaina mea ia. Ae vaai foi la i le faitauga o le kalena lea, e amata mai i le zero, e zero. A tilotilo la i ai, o le kalena lea e te soifua ma ou ola ai, e fua uma i le Iesu ua oo mai. Taimi o le Kerisimasi. Ioe. Mea na alai na tatou tilotilo o le AD ma le BC, before Christ and after, ioe, pei o i ina e fua i ai le kalena, o le tapenaina o le kalena, lea e te sapi ma ou fiafia ai. Ia lena. Tatou faafetai. Ae aua ne i toe sau se isi ma faapea foi, ioe, e taua. A fesili foi la fai mai, ua faapisinisi ia Kerisimasi. Let me tell you one thing. Even the White Sunday, te iloa e tele le sao o le White Sunday i le economy, not only Samoa, but the whole world. Aisea? Leaga e i ai le taua o, we are not all, we are not all business people. E le o kākou ni tagata fai pisinisi. Ioe, e i ai lava tagata e i ai le latou talent lea. O i latou lena, without these people, e le taavale le ikonomia, le economy, le, ia, e le taavale ia lea, le tamaoaiga o le lalolagi. E lelei ni tatou vaavaai totoa i mea ia, leaga e pumoomoo loa le tatou vaai, na e oti ai isi mea a tatou. Ioe. O aoga o tagata fai pisinisi, o i latou e faataavaleina. Ioe. A o le a la le sao o le loto tamaiti? A lea ua tatou o alalaga fai mai ua sui i le aso paepae. Not so much o le aso sa paepae, but o le faaaogaina o meaalofa a i latou fai pisinisi ua faatau atu ai o laei, o lavalava, o seevae, o teuga o le loto tamaiti. E faapena foi la le Kerisimasi. E le gata o le feau faaleagaga o le Kerisimasi, a o le sao foi o le Kerisimasi i le economy, the whole world, i le faataavalega o le tamaoaiga o le lalolagi atoa, na e le tou te tilotilo i ai. Tatou te molimauina e oo loa i le Christmas season, o se vaitau pisi lea. E le na o Samoa, e pisi faasoloatoa le lalolagi, pe te faapaupau, pe te kerisiano, kau te pisi uma ia, e foi, leaga foi e matamata i latou foi le faapaupau ia matamata ma faatausaga mea o le Kerisimasi. Pe te lotu, pe te le lotu, kau te faatau lava se mea o le Kerisimasi. O le feau lena o le Kerisimasi, not only i totonu o lou lio faale-ekalesia faale-kerisiano, a o le vaaiga lautele i le lalolagi ma le manuia o tagata uma, e manuia ai le tagata lotu, e manuia ai le tagata le lotu, E manuia ai le tagata Mosalemi, e manuia ai i le a? I le faataavaleina lea o le tamaoaiga. E a? E manaia. Ae aua le faapumoomooina le tatou vaai ma tatou omai faapea, ioe, e leai se mea e tau o se Kerisimasi. E leai se aso 25 o le Tusi Paia. Ioe. O lau lava lea feau, tulei i aso Kerisimasi uma. Ou te soso atu i ai, ia ou te le popole i lou ita mai ia te au, ae taua ia si vaega sia. O le vaega e sosoo i ai lau tautua mo oe Samoa. E i ai nai tagata e maliliu ou te iloa lelei. Ioe. E pei ona ou fai atu, o le feau lava ia o le Kerisimasi, o le faamoemoe, o le alofa, olioli ma le filemu. Ioe. O le feau lena e le mafai ona suia e se tagata. E ala ai ona taua le vaitau lenei, pe oo mai le oti ia te oe ma au, e le aveesea le olioli ina ua ia te oe ma au ma i tatou uma le pepe o le Kerisimasi. Ae le faapea faatoa sau nei le pepe o le Kerisimasi lenei, leai, ua fia afe tausaga. Fia le tausaga lenei ua i ai? 2023. O le faiga, o le faiga la o le kalena lea tatou te i ai nei, o le matua foi lena o le oo mai o Iesu i le lalolagi. Base le kalena lea, base le kalena i le a? I le soifua o Keriso. Ia o lena, 2023 tausaga. Ua umi, fai si umi, fai si umi. Ia, pei o lena o se tala foi lele tatou te vaavaai totoa i ai, ina ia mafai ona aoga le feau o le Kerisimasi ia te oe ma au ma tatou uma. A o ufitia totonu o le lio faaleaiga, o oe o e faafogafoga mai ona o le valaau paia a le Atua. O le ua, le ua Tielu, a o e faafofoga mai, o se uo, o se paaga a lenei alaleo. Ua valaau le Atua i si ona faletua i taimi faigata o le tausaga. Ia le tina ia Laveai ma le nofo alo i Seattle, ou te le o mautinoa lelei po o fea le, ioe. A o e faafogafoga mai uso, ia, e manatua oulua ma le nofo alo ma le fanau, ia, i taimi faapenei, aemaise taimi ua tatou taua o taimi fiafia, ia peitai ua papai mai ai le valaau paia a le Atua. Ia, ae pei ona ou fai atu, e le gata ia Leua ma le nofo a alo, a o tauaiga ma i tatou uma lava o mafai ona faafogafoga mai. Ia, e le o i inei i le tatou tautua ma le auaunaga, ia se faamafanafanaga e atoa i ai lou mafanafana. Ioe. O le upu lava ia a le Tusi, amuia e faanoanoa aua e faamafanafanaina. A o ai e faamafanafanaina? E te mafanafana ia te au, e te mafanafana i lau faifeau, e te mafanafana i lau fanau. Ioe. E tasi lava le faamafanafanaga sili, na o le Atua lo tatou Atua. Na o le Atua Silisili Ese e mafanafana ai i tatou. Pese lea, lea o le a taina atu, e momoli atu ai alofaaga, le gata i le tina ia Laveai ia ma le tama ia Leua Tielu, ia ma le fanau, ia ma tatou uma lava. Te ua pau ia te au se gasesi ua faamanatu mai faamolemole pe a i ai se isi o ua ou le taua. Ae mo i tatou uma o lo o faafogafoga mai, ia, o lena se lagona. Tau lava ina agalelei le Atua e na te avatu le fiafiaga sili, le olioli i outou finagalo ma loto. O se mea lau faafofoga, pese lea o le Kerisimasi ia mo i tatou. Ia, o le pese o le Kerisimasi, ioe, avatu le soifua faanoanoa, aumai le pese fiafia, o pese ia i tatou loa le olioli ma le fiafia, se e malamalama uma lava taimi pogisa lea ua tatou taua, a oo mai le oti o le taimi pogisa, leai lea ua tatou liliuina, a oo mai le oti, ia o lo tatou manuia lea, o lo tatou fiafia lea pe a oo mai le valaau a le Atua ia te oe ua uma ona tapena le tagata lava ia. O le feau lena mo i tatou, ioe, a faapea o ai lena o lo o feagai ma taimi fita ma taimi faigata o le soifua ma le ola, ia o le feau lena mo i tatou uma. E i ai le talitonuga e malie le olaga. E i ai lava vaega malie o le olaga pe ta te ata ea pe ta te faapefea. Tasi la lea mea. A o talaitiiti mo tatalavou, foi lele pei o le taimi o lea e talutalu fou o le ola manatua, e ese foi lenei vaitau, i le tupulaga i lenei vaitau ua iPad, iPod, ioe, iPhone, ia se mau ai, ua taaalo, ua filifili saoloto le vaitau lenei. Ae le mafai la ona complain ai le tatou foi vaitau. Ioe. Pei o tatou lava ia o le tatou vaitau o le moli uila, fai le fasi maa, o le leitio e faalogologo, ioe, ia, ma le ualesi mosooi lava ia i le tatou vaitaimi. Ioe. Ma lota mafaufau sa i ai i lena taimi, ae sole, tasi lea mea na ou le fia vave oo i ai, o le a? Tala sao lea ou te fai atu. Pei ua ta nofo ta tilotilo i matua tausi o lota aiga, ioe, na ota i ai i lou taimi laitiiti ma le talavou. Se i ai lota mafaufau faapea, sole kafi o lae sole. Ae oo ina ka matua faapea, a. E masani lava ona ou faamatala mea ia. Ina ua matutua nai ou matua, ua tagata, ua fai ma tagata tausi. O si ou tinā ua oo i le tulaga foi lea ioe, e fai lava lana feau. Ioe. E le, pe fealuai lava e pei ua foliga faapena. Na ota nofo lava lea ma ota mafaufau, ma faapea, ka fefe sole. Ka fefea ke ua ua oo, o le a le vaitau o le olaga o ke oo i le tulaga lea. Ioe. Ma o foi ma lou tamā, tamā o lou tinā na ou ola ai. Ma o foi i le faatoaga. Ia lena, masani ai ona ou faamatala. O le toeaina e galue, e ta lana pea, e paepae le toeaina, ta lana sogai miti. Galue la le toeaina, e faasaniti lava o lona ie, punou lava lea o le toeaina, e alu faasoloatoa. Faatoa ta iloa ai foi i ina, ia nai toeaiina, e le i i ai ni mea o underwear ma ni ia mea faapea. Ioe, o le tala mai lou loto mama lea e faamatala atu. Ioe, ua masani ai ou mata i itutino sa o si ou tama. Ioe, te vaai atu la e tautau mai ana polo. Ioe, e tautau mai, pei la ua masani ai ou mata. Ua le se mea e fou. Ioe, a o tagata ua matutua o latou mafaufau. Ua vaai, lona uiga, a oo ina ota matua, pei toe faasolo ina pepe ota mafaufauga. Pei toe faasolo ina ota le mafaufau po o ai o popole mai, po o kea mai se isi ia te ita. Ae alu lava le galue ia, e le popole. E le tau oleole lau talanoa ia te oe i mea ia. Ioe. Lea foi e faalogologo mai le matou aiga. Faalogologo mai foi ou uso, ai faapea e le tatau ona ou talanoa faapea, ae aua. La aua faapea o mea e auro mea ia. E auro ia te au. Ina, lea foi e faalogologo mai nai ou tuafafine, o i latou na tausi lava, ioe, i le loomatua ma le toeaina. Ae na ou nofo lava ma ou mafaufau, ah, sole, se ta te le fia oo i ia mea, ta te le, you know, I hate to grow old that fast. Sole, ua ke ia ka vaai atu sole. Ua singasinga ea sia mea o le lauulu. Ua singasinga ea sia mea o le lauulu. Ioe. Ia taimi ka te kū atu i luga ua le, ioe. Pei o le mea foi lele, a ka moe e laku, o sau, pei faapena. No tailoa ai la ia lea, o le olaga lava ia, e faapena lona oo mai. Ioe. E i ai lava taimi faigata ma taimi o le ola e tatou te saafi ai, ta te musu, ta te vave oo i ai, ae le o oe ma au e faia le mea lea. O le natura lava o le soifua ma le ola, tatou te oo uma lava i le avea o tatou ma tagata matutua. Ae pei ona fai atu, o lou tagofa ma tagofa, o ta alu foi ta te aoga, ioe, ta vaavaai, o ta matamata, o lota moomooga, tai pei lava o le pese foi, nai ou moomooga pe a iu au aoga, ou te fia taalo. Ioe, faasolo mea ta te, nai ota moomooga. O le moomooga sili lava le tailo ia te oe, po o le a lou a o le moomooga lena ia te au, aua ne i ou vave tagata matua. Aisea? Leaga na vaai ou mata nai ou matua. Ioe. Tilotilo i ai ou mata. E le gata la i matua o matua, ioe. A o matua tausi nei o le matou aiga, lea ou te fai atu o matou a le aiga i le nuu atoa, i lou vaitaimi, 2, 4, 5, 5, 6 matua tausi. Ioe, o le loomatua igoa ia Faagalu, o Manisesa, o Seiuli, o Talavale, Lio ma Tauliai. Lea lea, 6. Ioe. Ae tou te iloa faasolosolo atu lava, faasolosolo atu ina maliliu ma maliliu ma maliliu. Ioe. Ua fou foi la lea nofoaiga e tulai mai, totonu o le lio faaleaiga. Ae le na o le matou aiga, aiga uma lava. Leaga o le a? O le natura lea o le, we are living in a sinful nature. O le a le faaiuga o le sinful nature? Kau te oo uma i le palapala, tatou te feoti uma lava. But o le natura o le Atua, o le a le natura o le Atua. God's nature is love. O le alofa lava ia. Ioe. A oo la ina tatou feoti, e aumai e le Atua le taua ia i tatou, o le a le mea e tau o le ola e faavavau. E le faatali le ola e faavavau ina ua tatou feoti, o le taimi lenei. O le alofa silisili lena o le Atua ia oe ma au ma tatou uma. O le taimi lenei, o lea ua tatou ola i le ola e faavavau. E once a tatou feoti ai, we done. Ua uma tatou ma le lalolagi nei. Foi le tino i le palapala, ae foi le ola i le mea e i ai le ola. E le toe faia la ni decision making i lalo o le tuugamau. E le toe faia ni mea i lalo o le tuugamau. O a isi mea e toe fai ua taoto, e te le toe faia ni decision making pe a pe le pasi a tatou. E le toe faia ni decision making a tatou i lalo, under 6 feet. Never. E le tala foi lele fai mai o le ola e faavavau i tala atu, ioe. A lea ou te fai atu, o le challenge le mo tatou uma, this is the time, this now. Ioe. Ae a la le taimi nei ia tatou? O a le taimi nei ia tatou? O a fua o loo fua mai i le mea tau o le ola, pe afai o lea tatou te ola i le ola e faavavau. Ioe. Oka oka e sole. Na figau mai a sole le tatou atunuu. Uma loa le faiga palota o le 21. Sole. Tafiolae sole. Na uma loa le palota o le lua. Le a mea na le tupu ai isi palota i tua atu? Le a mea na le faapena ai isi mau palemia i tua atu? Why now? A o lea fai mai o lea tatou te ola i le ola e faavavau. This is the time. Faafefea na faavasega mea ia o le soifua ma le ola? Afai o lea ua tatou talitonuina faa-mataupu silisili, e le toe faia se filifiliga a le tagata i lalo o le 6 futu. Ioe. Leai. Tatou te le toe filifili i le agaga o le Atua ma le agaga oti ina ua tatou taooto ifo i le tuugamau o le taimi lenei, a o e soifua ma ou ola. Mea na e ala ai ona faamatala faamataupu silisili, e le toe faatali tatou i se isi taimi. This is the eternal life. Lea ua e soifua ma ou ola ai. A o a la mea ia e tulai mai i le taimi nei? Ina ua uma le faiga palota, a fuafua mai ia i ina seia oo mai i le taimi lenei. Aisea? So le loto fefete le tagata. Le a mea na le faapea ai i le vaitaimi o isi Palemia i tua atu? Aisea? Aisea mea na le faapea ai mai ina ua tutoatasi Samoa? A o lea ua tatou matamata silasila i ai, lea ua tatou vaavaai pe ua o ane ai ma ua oo i nuu ma afioaga, Afega ma Levi Saleimoa. Lea ua atagia mai i aisea? A o lea tatou te ola i le taimi, o le taimi o le ola e faavavau. Ae i ai la le mea malie ou te fia tulituliloa i i le mea lea. O le mea ou te fia tulituliloa i i le mea lea, pe a toe foi i tua i sologa Palemia o le atunuu o Samoa. Ioe. E uma loa e faiaina loa le Palemia i lona taimi, tapena mo le isi palota. Ioe, tapena mo le isi palota. O lona uiga, a ou tago la e mafaufau, o lona uiga, o Palemia ia i vaitaimi ia, o Palemia la ia e malamalama i le mea e tau o le ola e faavavau. Ioe. O lea ua e soifua i le ola e faavavau, toe tapena i le isi faiga palota. Leaga foi o le olaga lea tatou te ola ai Samoa, e le faapea avea loa oe ma kerisiano, na ona tatou nonofo lava ma faatalitali. Tatalo le taeao, tatalo le afiafi, tatalo le po, tatalo, e le e sese i sini. E le faapena le kerisiano moni. O le kerisiano e nofo ae galue pea. Tatou te galulue pea, e galulue pea, ioe. Ioe. Tatou te galulue pea. Tatou te le o tatou ni kerisiano nofonofo. Lea la pei e faapena le foliga o le toeaina lea. Ioe, ua le iloa e le toeaina nofonofo e faatali le isi 5 tausaga e toe alu ai le palota, toe oso ai i ina, vaai, e ese le manaia. E i ai le taimi, e i ai le taeao, ae vaai lea lava e faalavelave, faalavelave, e faalavelave pea. Aisea e faalavelave umi ai le toeaina lea? Aisea? Ua tu le tumuai i le fia tupu o Samoa. O le mea lena lea e tulai mai. Ioe. Ua tu le tumuai, tulou aiga ma afioaga ma mea sau ai. Ae leaga aisea? Ua aafia le atunuu atoa. Tu le tumuai o le tagata lenei le mea e tau o le fia fai ma tupu o Samoa e faalogo i ka fia lae pe ana faapea o i e i ai le faalupega foi lele i le matou nuu. Susu maia lau susuga le Malietoa ma lou nofoa vaevaeloloa e faalogo ia te oe Samoa, ka fefe pe ana faapea o faalupega ia o le tagata lea sole. Ioe. Ka fia o lae pe ana faapea o faalupega ia e fetaui ia Tuilaepa Sailele. Ioe. Ae te vaai ai i foliga o le tagata e ave i ai faalupega ia. E te vaai ai ai uiga filemu o le toeaina lea na maliu atu nei. Ioe. E i ai foi lava ona aiga e faapena, e le ni tagata e faasausili, e le ni tagata e leotetele, e le o ni tagata e sii soo. Ioe. E uiga na o le tupu. So se, so se tagata e ai uiga faatupu, e le sii soo, e le iloa i ni mea e fai. Ioe. A o le tagata e fia papai i mea ia, ia lea la tatou te iloa. O le ua ae lava tala le gafa, le ua ae tala le gafa, le ua ae tala le gafa. E afua i se ana talatala gafa le tagata, e fia pai i mea ia. Ioe. O lea la, o le feau lava mo le Kerisimasi ia te oe Tuilaepa, o le a ou le toe agai lava i se isi, o le a ou agai sao lava i le toeaina lea. Aisea? O isi uma tagata la i autafa, mo teu fugalaau. Mo teu fugalaau e teuteu ai autafa o le toeaina lea. Limoni, o le isi na teu fugalaau. O Fonotoe, o le isi teu fugalaau. O teu fugalaau uma, vaai foi lea ua tatou le toe faalogo i se leo o le HRPP. Matua fifilemu uma lava. Leai ma se isi o toe maona i luga se leo. Ioe, pau lava ia. Na o le toalua lea. E ui foi la ia Rimoni, avatu le teu fugalaau. Pei o se teu fugalaau e tu mai luga o se lau. Na, na o ni teu fugalaau e mai e teuteu ai autafa o Tuilaepa. A ia outou silafia, leai lava se isi se i pu ane se gutu ma faapea ane, se ua lailai le atunuu. Lea foi la alu atu lenei tausaga. Ioe. O le a le mea e le faauma ai ia mea alii Tuilaepa? Tatou o e tapena le isi 2 tausaga, le toe 2 tausaga i totoe. Alu le tagata ia, alu au. O a mea a Limoni o fai i lona itumalo? Agusa foi sole Faleata 3. E leai foi ni leo o ia itumalo e faapea atu i o latou sui sole. Se alii pe a se i tatou filemu ia, o lea ua oo mai le Kerisimasi. E a pe a se i ua lava ia ia mea o le a fai, saga fai, fai, fai tau i fea? Ioe. O le mea sili lea ona le lelei. Ioe. O le mea sili lea na faanoanoa ai, Samoa, o le igoa o lau polokalame, e fasa le vale, e i ai le taimi e sao ai. Ioe. O Tuilaepa foi la, o le tagata poto, o le matua poto lava, ae le o se tagata atamai. O Tuilaepa e le o se tagata atamai. He's a smart, very smart man. When we come to the figures, when we come to the, ioe, i le potu aoga, e poto. E le fesiligia le poto. When we come to the mathematics, ioe, he's a master. E poto. ae oti i le atamai. E le se tagata atamai. Ana o se tagata atamai Tuilaepa, ua leva ona uma mea ia. Ua leva ona faapea atu, ia vaai foi la le fai mai, Fiame, le faigamalo lena le. E fia, ua ova mai le 500% le lagolago a le tamaloa. Ioe. O sao lena upu. Tasi lena upu pepelo. Ua fia ni pepelo. Ioe. Fiame, le Malo lena le. Ma la matou lagolago atu 500%, po o le 200, po o le 300, e le 100%, e sili atu. O le a la le faleaoga lea e vaai ai tatou? O le a le faleaoga Samoa lea e vaai ai tatou? Ae tatou te oo loa i le natura o mea o le soifuaga ma le ola, e le tatau foi la ona tatou feita ia Tuilaepa ma i latou o lo o lagolagoina Tuilaepa. Our job is just to remind them. Lea la e ala ai ona fai atu lau polokalame. O lau galuega e faamanatu pea. Tuilaepa, o lau faamanatu ia te oe, ua tatau ona e faasee tuagalu. Faatali e le o toe mamao le isi 2 tausaga. Ana e poto, ana e atamai faale-Atua faapena, ua leva ona e faasee tuagalu ina ua uma le faiga palota. Ioe. Le mea lena ua le, a e tatou o lelei e saili upu ia ou te fai atu, e ese le poto, e ese le atamai. Ae vaai nei i le upu lea o le atamai ma le mea na sau ma fau ai le upu o le atamai. Ua e vaai i le mea foi lele e te tilotilo mamao atu ai i se vaa e sau mamao, e te faapea le tala, pei lava se vaa le mea lea ua ataata mai. Ua ataata mai, the image ua foliga mai o le ata mai. O Samoa la anamua, e le i i ai ni faleaoga. E le i i ai ni faleaoga, faatoa maua le faleaoga ina ua taunuu le talalelei ma fausia loa faleaoga o falesa ia ma le P tautau, A, E, I, O, U, F, G, L, M, N, P, S, T, V, H, K, R. Ioe. Sa ou fesili foi, o le a le uiga o additional letters ia agai i le tatou hekaro? Le uiga tonu lava lena o hekaro mo upu aitalafu. So o se upu Samoa e te vaai i le ro, e le se upu Samoa moni. Ua nono aitalafu e tatou. E pei e faapena, o le upu la atamai, e faapena lona fausaga. E manatua foi o upu nei e le ni upu faapea na pau mai le lagi. Leai, na fau. Na fau upu o le gagana. Ioe. O le upu la atamai, pe a tilotilo foi la i le poto ma le atamai, ia lena. O le ata atamai, o le mea lena e aoga ai tuaa o oe Samoa ma ni ou matua mai anamua anamua lava. O le a? O le image, o le ata o le Atua. O le ata mai o le Atua na faleaoga ai tuaa ma matua o Samoa. Mea na lea na ou uiga faaeseese ai upu e lua. E le tutusa lona fuaitua. O le poto a ia, mafai ona tatou avea o le meaalofa mai le Atua. Ae te vaai outou tamaiti, e oo foi la i le tupulaga, ua fia ni tupulaga popoto, faailoga popoto, e leai loa se atamai, mea na e oti ai mea ioe, a le Malo. Tele le au popoto, tele le au fai faailoga, leai ni tagata atamamai. Leaga o le tagata atamai, o le upu atamai e associate ma le upu faamaoni. E fausasaga le mea o le tagata poto i le tatou atunuu. E te fiu e sue se tagata atamai ma se tagata faamaoni. A o le lui lea mo le tatou faigamalo. Ioe. Le lui lea mo le tatou Vaega Faaupufai o lo o tulai mai i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, ia tumu faatumulia outou i le atamai faale-Atua. O le atamai lena e manuia ai a outou faaiuga fai. E le fia suemea ai se faipule. Ioe. E te le i alu atu filifilia oe e se itumalo e te alu atu e te sue ai ni au mea. O le upu e masani ai, tatou te le fagogota mo lo tatou lava laualo. Ioe. E te le i alu te fagota mo oe lava ma lou aiga, na e fagota mo Samoa na tuua oe i le maasalafa lena. E le faapea tele na ou tala e alu atu, le pa atu foi au tala i le tatou faigamalo. Aisea? So le sao le alofa, e moni le alofa ia te oe Samoa. Ioe. O lena. Tatou toe foi lava le i tua i le 21 pei o lea la u tulitulia matagau ia lau mataupu o le aso. A oo mai i le taimi nei, e le o mafai, le o mafai ona lilo i lalo le tagata ua fia tupu, le tagata ua fia palemia, o le tagata ua fai ma, e fia fai ma taitai o Samoa, le tagata ua fia nofo i le nofoa e faalogo i ai Samoa. A o tatou o e faamatala auiliili, e le toe tau e oo lava i le tamaiti e le i mau le suluga o le ie, e malamalama lelei i mea o lo o tulai mai ma vevesi ai lo tatou atunuu. Ma tatou faapea ane, o le gasegase o Malo. Gasegase, nofonofo lava gasegase. A o ai e gasegase ai? Ioe. O ai e gasegase ai? Ou te tau le foi lena upu o le gasegase a Malo. E ala, e pei o le oki a le loomatua foi lele, sole, tou te o kakaa kakaa tou omai mamai, tou te o e sue mai, sole. Ioe, ou te manatua lava si ou tina i ia aso. E alu atu loa le tina uta faagaulua mai fai mai, oi, o le a foi le mea ua tupu? Ia, pe ta te taletale mai, o le upu lava lea. Ia ua, sole, tou te o lava e sue mai. E le sau le mai, tusa o le uiga o le upu a le loomatua, ua le sau le mai e sue ka ita, ae ta alu sue le mai. E malie i le faalogo, ae le sese upu a nai toeaiina ma nai loomatutua. Faapea uma la le mea lea. E faapea uma le mea lea. Sailele, please. Ioe. Faafofoga ia i matou o lo o tuualalo atu. A ua le mafai e le Palemia o Samoa ma le Kapeneta ona foia ni outou faafitauli feagai ma le mea ia o lo o taua o gasegase o Malo, ae a pe a e vaai mai i le lautelega o le atunuu? Ua lailai le atunuu, ioe, ua mataga Samoa. Ia, e afua mai fea? O fea la o sao ai le upu lea? E afua mai mauga, ea, o sao i ina le upu. E afua mai mauga manuia, ea, oki le mea a tatou. E afua mai fea? E afua mai ia outou luga. Ae a outou talanoa mai nei i le alofa o le Atua, ae sole, e amata i le Atua, e faaiu i le Atua, anusa foi se Atua alii. Ioe. A lea lava e ataata lafoga lau tala lea lava e fai atu. A na o se Atua e saofai mai ma nofo mai, ua leva ona tatou faalogo atu i se tala. Ioe. Ua leva ona tatou faalogo atu i se tala. Ioe. Ae leaga o le Atua lava ia e operate from that whisper, voice whispering to our ears. That's how God operates in our lives. Ioe. Ae pe ana o se Atua e saofai mai ma fetalai mai ia oe ma au, tafio lae sole. Tafio lae sole. O le a le mea ua faapea umi ai le mea a outou alii Samoa? Le mafai e oe alii Tuilaepa ma le tou vaega na tou o tou te malolo. Ah, ka fai atu ai foi. Pe ana faapea se Atua, aua o le Atua, ou te talitonu, a ote le Atua sole, le a tatou te vaai i Tusi Paia, e i ai le taimi e toasa ai le Atua. Tafio lae la pe ana faapea o lea e nofo mai le tatou taimi. Ua faapea umi o le a oe alii Tuilaepa. A ua faifaimalie o le a outou alii fast ma mea. O lena ua aoaoina outou o le a le mea ua le lafo ai loa tagata, a ua alu atu ua soli tulafono togi i le falepuipui. E lelei le togi i le falepuipui leaga o au e i ai le ki ma le tatala o le ola ma le oti. E lelei le ave i le falepuipui e aoaoina mai nai lo lou tago atu fasioki. If he can deal straight to you and me. Yeah. A na o se Atua e deal straight mai ma oe ma au ma tatou uma. E tatou faalogo ioe. Leaga e i ai foi le taimi e toasa ai le Atua sole. E ui ina teletele gese lona alofa, a fua foi ni nei alofa. Se vaai la savali i le 3, 4, 5 tausaga, fai le isi faiga palota, o fai lava le amio sese ma le amio faavalevalea i. O le a le manatu o outou? Se Samoa tou te uu faapea i outou lima. Se Samoa e tou te omai na ona outou omai e pule outou fai atu oso oso. Oso i, oso i o, oso i fea. E le se Samoa na o oe ma lou aiga. Ioe. Faafetai i nei mea ua tatou oo mai i pulega ma le talalelei ua faatalalelei e tagata. Alu atu ma le temokalasi, democracy. Ua tuu faavasega ai mea. Ae ana oo mai i taimi o pulu salalau le ola o tama, e le o faapena le soifua ma le ola o tatou. O le a la le mea tatou te le faafetai ai i le Atua o avanoa lelei. Ae aumai avanoa sole ae solipala e tatou sole. E le mafai na se i e filemu alii Limoni. E le mafai na se i outou filemu outou ia lagolagoina. Wait until the right time for you guys. A o le mea outou lea e mafai, o le pau lava le tou mea lea e taumafai, faaleaga, e faaleaga, e faaleaga. Tou te fiu e faamatala isi a outou tala ina ia, uso, lea lava e fai atu. Tou te fiu e faalanu a outou tala ia lanu paepae ma uliuli pako'i. Ioe. Tou te fiu e faalalanu o matou e mai faamalamalama. O a paupau a tae tou te mai faamalamalama. Ioe. O a kou paupau e tou te mai faamalamalama Samoa i le a? Na o le tau faavalea, tau faaleaga mea na e tou te faia. Ioe. Faalologo lelei mai la. Le lau tago e ta atu sina tamai le mea le Facebook langa le. Sina tamai kilipi a lea. Su tago e ta atu. Ae faalogologo lelei. Le leitio le Australia. Fika faalogologo nei si tamai mea ia pue lelei mai. Faamolemole. Toso mai le tamaitiiti lea na maliu ia Tuaau, e tau toso mai totonu ia aveese ai le faufauga lea, a pei e agai loa i le aua la ou te iloa le tagata na maliu ai ia Tuaau. La e iloa lau vaega lea. O lea foi ou te iloa. O lea foi ou te iloa, o la la ou te iloa le tagata na maliu ai Tuaau. Ioe. O lea foi ou te iloa. Faalogo. Afai ua iloa e le tamaitiiti lea i Ausetalia le mea lea, o le a le mea le taoga i Samoa e tau i Samoa? Afai ua ona iloa le tagata na oti ai tuaau, a lea ua, ua tautino. Lea ua tautino, afai ua, lea foi ua ou iloa. Leaga ke, le a le mea le taoga ai loa i Samoa? Le a le mea le taoga ai loa e alu e tau i leoleo le tagata lea ua na iloa? A mea o saga faifai umi ai ia ituaiga tau faavalea ma tau faaleaga faapenei? O a mea a tatou Samoa e maua i mea ia? Ioe. A ua tatau foi, tatau foi le faigamalo, le Loia Sili na fai se faiga i mea ia. Aisea? E gaoi, e fasioti tagata, ia le faigamalo, le tamaitai Palemia. Vai o upu ia, O upu ia ana e lafoa i atunuu nei i lona faa-Peretania, ua e kofu ai i le mea o le a? I ituaiga, ioe. Ioe. Talofa e sole. Talofa e. Ua le iloga se mea e aapa i ai. O la le toe agai i se isi. Na ua agai sao i le toeaina lea. Aisea? Leaga e tatou te o fua i Sasae ma Sisifo, sese le mea tatou te oso i ai. Oso sao i le mata o le afi. Ioe. E maumau fua le taimi. Ioe. Ma tautaua ai fua Limoni ia. He's nothing. But o le tatou talanoa soo ia Limoni, na pei lava lea se tagata aloaia. Ae le aloaia. Ioe. E leai se mea la tatou talanoa foi i ai, tatou faatalikatalia mea ia o mea lea i ai. Ae pau lava lea o le tagata tatou te, o le a? O i o lo o i ai le atilo. Tou te iloa foi le mea o le mai sua. Ke silafia outou le mau pei i le mea o le mai sua ia te oe po o le silailagi po o le a. Te vaai ai i latou e fofoina le mai lea i aso ia. Sita mai naifi ia ma ai faapea a. Na ta alu atu loa lea fai mai le loomatua po o le toeaina e fofo fai mai, faatalanoa ta ita ae tilotilo i se isi mea, ka keke'i ia le maigi kosi a, ae oso mai loa i fafo le fatu. O le fatu lena e sau loa i fafo le mea lena e tau e tatou o le atilo. O le atilo lena e once e exit ai le ma le tino o tatou, na e vaai loa lea lea ua maui ifo lava le mai ma pe malie. O i ina foi la, tatau ona agai i ai ia le tatou talanoa ma mea uma tatou te agai i ai. O ai? O le toeaina lea. Ave i ai se tatou upu, ioe, e le tau faamaliea. Pau lava le tala fai, e vaai, ua ova le le mafaufau o tatou. Ua ova lou le alofa ia Samoa. O le tele lava e fai ai ana saunoaga, e faifai. Ioe. E sau lava o ia na faia le mea lea. O au na faia le mea lea. O au na usufono i i, o au na... Ioe. Lea la na sau loa, respect. Because Fiame is a woman full of respect. Lea la na talanoa ai Fiame, ioe, ma pei e siisii ai i luga i le mea foi lea na fai talu ai nei Samoa. A ua oso ai luga, ma oso ai luga, ma, ioe, ma fai mai o le faamatala mai lea mea, o ia na faia le mea lea, o ia na faia le mea lea, o ia na finauina le mea, ta le 3 le vaveao, ae faatoa uma le fono na sau ai o mai i fauta i ai. Sole, ua ta fia alu i le fale taele, sole. Ioe. Ua ta fia alu i le fale taele. Ioe. La taulagi ni a, o a ni toe aoga o paupau pe afai o lea, a lea ua lailai le atunuu. E afua i fea ia faiga? Ioe. Tamaitiiti la lea na e faalogologo mai i le upu lea na avatu nei. Lea ua fai mai na ia iloaina. Tou te vaai foi i le ulugalii lea. E ala ona faapea talanoa a le ulugalii lea. O le tamaloa lea. Ioe. E fafaga e le toeaina lea le ulugalii, ioe, lea le iloa ni mea nei. Te vaai ae oo nei ina e tago e tuu i fesili i lea mea ma lea mea faapolokiki pe le faapolokiki, e alu alu lava gugu. Aisea? E limit e le iloa. Ae ala ona loto tetele mai faapea, ma omai faapea, ia, e fai o Tuilaepa, ia le latou polofesa na e ke vaai atu na ua sao tupe. Tasi lena mea, te vaai na ua sao tupe nai toeaiina ma nai loomatutua na ua fesili mai ai. Ua fesili mai i ai ia le ulugalii lea e sao tupe atu. Ioe, e fai meaalofa ai i le tagata lea tau, lea e faalagi e latou polofesa. A o a ana paupau o fafagaina ai, na o le faasese mafaufau, faaleaga mafaufau ma finagalo o loomatutua ma toeaiina o le atunuu. A o lea o le a totogi tupe. O le a la le mafaufau o tatou i mea ia? Afai o lea leaga o lea foi ou te saili tupe au ia mo le uso ia Lio. O le leoleo na tulai, ioe. A saili tupe la tama fanau a lou nuu sole, se le na o le faalogologo, lea ua ave, lea ua agalelei le toatele o tagata, ia ua uma ona ou fesootai atu, tama fanau a le tatou nuu Sapalii, mo i tatou uma i Niu Sila ma Ausetalia, e alu la outou tupe i Ausetalia, i Niu Sila, ia e totogi ai le KC palagi. O le loia i Samoa, o au ma tatou uma, ia ma fans foi a le siufofoga o le taeao fou, lea na ou fai atu ai. E lafo, e aua ne i lafoa mai se tupe ia te au, pau le mea e aumai ia te au, just send me how much your donation. That's it for my acknowledgement. Masalo o se taimi o le vaiaso fou ma te talanoa atu ai ma le susuga ia Lio, ia ma acknowledge ai la fai uma anga note ma au note e faafetaia ai le Samoa agalelei, Samoa. Mea la e tau o le agalelei ma le alofa i tagata. Aisea? Leaga foi o lea na leaga lona faia. E le i lelei le faateaina, suspend without pay. Ia, Ruta Olamoe, Ruta Olamoe from Australia. For Lio Faataumalama Auava, ia, faafetai tele lava. Pei ona ou fai atu, ia, lea ua foai le $150 Ausetalia, maua ai le 255 40 tala, ia, mo le susuga ia Lio. Ituaiga mea, ituaiga tagata ia, aisea? Leaga o tagata o lea e tautuaina le Malo, a o le mea lea o le tou o sau tupe e totogi ai le tagata taufaavalea ma le tagata taufaaleaga, faapefea ona fai ia mea? Ioe. Faafetai tele Ruta, pei ona ou fai atu ma i tatou uma ia ua uma ona ou faaleoina atu, se taimi o lenei vaiaso po o le vaiaso fou, pe a maea lelei ia o le tatou, o le susuga i, o le tofa ia Lio, faimalaga i Niu Sila i le Aso Toonai o le a sau nei. I mo nai aso po o 4, 5 aso, ia, e fesootai ai ma le KC ma le loia i Niu Sila. Ioe, ia tatou nei i Niu Sila, o pei o le tonu lea na matou faia ma nisi o tuafafine i Ausetalia, tuu mai Samoa ia matou i nei Amerika, ona o le value o le tupe Amerika, ioe, a toe lafo atu i Niu Sila, lafo atu i Ausetalia, e tele ai mau feuiaiga. Peitai, o le alu sao i matou i nei Amerika i Niu Sila, e tele lona value mo Samoa, ioe, e faigofie ai ona faataunuuina faamoemoe e pei ona taunuuina. Mo i tatou uma ia ua uma ona foai, lea ua ia te au le lisi, ia ma le foi ua faamaumau mai le lisi a le susuga i le leoleo po o le malu o le Malo mai Samoa, ia faataunuuina ia pe a ma talanoa atu i luga nei i se taimi o le vaiaso lenei po o le vaiaso fou. Ou te musu te faalavelave ina ne i ina ne i i ai ni mea foi e fia talanoa mai ai lana susuga, ia, ae a o le i faia ia le faamasinoga, ona toe aafia ai laia lea. Ia, pei o le mafuaaga tonu lena ia le tatou atunuu e, ae mo oe o lea ua e foai, na ua e silafia o lea ua i aao. Tasi lea mea, ioe, na valaau mai ia nai ou tuafafine mai i Ausetalia, ou fai atu, ia, lelei, ae ou te le taofia se tupe. Ave sao lava le tupe i lima o Lio, faitalia Lio, pau le mea ou te moomia o le amount of money that you are going to send. That's all I need from you. Faamolemole, le a le taimi e lafo ai lau tupe, ia, o le igoa, o le suafa, o Lio Faataumalama Auava. O le suafa lena pe a e manatu e Western Union e i ai se tupe, $50, 100, ia, e le, e te le aafia ai, ia, mo se fesoasoani, ia, ona e lua loia a si alii, ia, pei o lena lea, ia, totogi ai loia. A o le mea lea na sautupe ai le leitio lea i Ausetalia e totogi ai ia le professor, ia faamatala ane oe, pe faafefea na fai ia ituaiga faiga. Ia, Tasi fia. 645 o le 7 7 7 ia. Toeitiiti lava oo mai le tatou Malo muamua. Ta le tatou pese lea, a uma le tatou pese lea, ia ona agai atu lea le tatou tala fou mai Samoa. Ua pupula tele mai Pele o le faailoga e alea o lona fio mai. E lalolagi e te fesili e ia te ai O te tautino atu ua iloa lava nai ai Lona whanau mai O mai e talisapai Whaamamai a lou loto e afio ai. Pe o le aroea ta te whai mea alofa ai. Ko le pulumuro o lau tali e leai. A o le pulu lipano Uso ua le taitai Ua o lou ola atoa e mana'o ai. O le fale o manu O le nofo alii Faatusa o le loto Ua afio ai le alii Amuia se agaga O soifua i pea lava Le pepe o le Kerisimasi e oo le gataaga. Le lalolagi e te fesili e ia te ai O te tautino atu ua iloa lava mai ai Lona whanau mai O mai e talisapai Whaamamai a lou loto e afio ai Whaamamai a lou loto e afio ai. tapuaiga o le Kerisimasi, pei ona outou faalogologo mai i ai, pei ona outou faafofoga mai i ai, ia o si alii o pei lava ou te iloa o le afioaga o Vaiala, mai le afioaga o Vaiala, ia si alii ma si ona faletua pese, lea na lagiina atu nei ia tasi o viiviiga o le Kerisimasi. Mo i tatou uma ia na fesili mai i le numera o le suafa Lio, Lio Faataumalama, o le first name o Lio, La I O, mo i tatou fesili mai, o le second name o le Faataumalama, ia ma le last name o Auava. E tolu igoa faamolemole. A faapea e te lafoa i le Western Union, e le moomia se telefoni. Ioe, pau le mea o le o lou faailoa mai ia te au le aofai o le tupe na e lafoa, ia ona ou faafesootai lea i, pe lafo mai foi le lisiti ia te au, ia ona ou tago lea e lafo i ai, ia mo le silafia e le toatele o i tatou. E le o ua uma ona pei o se talanoaga lea ma se reliable source, one of the reliable source from Samoa. E lea la pei e faailoa mai ai lea ua molimau ua sau foi tatou tala mai Samoa, ia ua toe faasolomuli e le loia po o le KC mai Niu Sila ia le faatonuga lea na aumai malosi ia a le Komesina ia mo le faateaina within 10 days. Lea la ua talia foi la e le Komesina. Pau le mea lea e le o maua i le talanoaga mulimuli lava nei ma Samoa ae le i agai mai nei, e le i faia mautu se taimi o le hearing. A o le faamasinoga ia lea o le a pesu le faamasinoga, o lea la ua ave i le faamasino, i le faamasinoga, ia o lea la o le a agai i ai, ae le i iloa la se aso. Pau lena ua faafaigata foi ona afai ma te talanoa, o lona uiga e ma te talanoa i isi mea, ia ae le maua tonu ai le auga ma le faamoemoe e mafua ai ona talanoa, ona e i ai lava faaeteetega i taimi o le faamasinoga. Ae mo le taimi nei, e le i ai ia se, e le i ai se a foi se tulaga faapena ua faamautuina se aso e fai ai le hearing, ia ma sosoo atu ai ma le faamasinoga. E i ai lava nai mea e tolu ou te talitonu, ou te fesili lava i ai, le isi au fesili ou te fesili i ai i le susuga i le malu o le Malo, po o a ni ona lagona, ina ua fesootai atu le Minisita, ae la e na te iloa lelei lava, e le o sana Minisita. O e agai faapena lau fesili i ai i se taimi o le amata. Po o a ni ona lagona i le taimi before and after. O le a foi la ni lagona ina ua i ai le tulai mai ua faapea atu ia le alii leoleo, le Komesina o Leoleo, ua faamalolo oe ona ua e faia le faaiuga, ua e faia le suesuega e aunoa ma lou oo mai, ui mai i le mea tatau ona e ui muamua ai. Na mea uma, seia uma lelei faamasinoga, ia ona tatou, ona manino ai laia lea o le... Ae pei e faapena se lagona i lau lava la faitau faale-mafaufau. O lona uiga, e mafai e Lio ona fai le suesuega, e le o, I don't think e mafai e si tamaitai lea na la, leaga pei i lalo ae lana rank. A o le rank na i ai ia Lio, ou te talitonu ma le mautinoa, e mafai e le ranking lena ona fai sailiga, ona fai ia mo mea ia ua taua e tatou o le private investigation. So tasi lena mea ou te talitonu lava, ioe, ae pei ou te fesili au, mo ou toe tali i au fesili. Pei ou te fesili, afai o a ni ou faalogona i le taimi na valaau ai oe e te faia le faamoemoe lea. And yet, o lea ua alu atu le tama ma foi, alu atu le tama ma le talia, alu atu le tama ma tuli mai e leoleo. O lona uiga, e tatau lana vaai ia, e le o, o, la, o, it's only an assumption. na o lea ou te assume ina, ae le faapea o se mea ua mea ua ae manatua foi o lau lava polokalame e fasa le vale, ae i ai le taimi e sao ai. E i ai la le mea foi lea tatou te tilotilo i ai, e mafai e le inspector lea, e le gata o lona faatinoina i lalo o lana rank ia le suesuega, ae i ai lana vaai, e le faapea e tuli o ia o le tagata na valaau atu e le o lana Minisita. Ae muamua vaai o lana tautoga ia faia mea uma ma le faamaoni ma le alofa i tagata o le atunuu. Afai la ua tau atu le a foi, ia se valaau, pei o lea o le a tatou talanoa faalauaitele. Afai la ua tau atu se vaai, o lona uiga, e tatau ona vaavaai, o le faatautoga o au, ia tilotilo i le lautelega o tagata, muamua. Lona lua, e moi lava e le se Minisita o Leoleo, ae mafai ona tatou tilotilo i ai, o le Minisita o le Kapeneta, o le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai, ioe, ia ma le tele o mea, o le tagata foi ua leva lana tautua, ia ma le lona tolu, i lau lea vaavaai ma lau tilotilo, o le involvement o le Minisita i le plot to kill. O i la, lea o le a tele atu ai lau talanoa i le afiafi lenei. O le a? O le plot to kill. Pei o lea ta te talanoa atu i le atunuu foi lele e malolosi le Tulafono, aemaise lava i mea ia tau threat, po o mea tau faamatau. Ioe. E faalua ona ou talanoa i le mataupu lea. O le mea muamua, o lea na e le i mamao tele atu lava le isi foi plot to kill. Ma le isi mea Samoa, ua le fou ia Samoa le taupulepule fasioti le tagata ma ua oti foi le Minisita. Ioe. Ioe. E le fou ia Samoa ma e ua faateteleina, ua faatupulaia le afuaga le mea o le taupulepule ia fasioti le tagata. Ma e ua oti le tagata. A o si mea la sia, e le i taupulepulea se fasioti o le alo lea o le atunuu. A na faapea e a foi, e alu lava le tagata lea e turn in ia, e le se first degree murder la i lau tilotilo. Ae pei o lea ua tele le mea ua aafia ai, o le mea sili ona faigata le atunuu e. Ma ua le iloga se mea e vevesi ai le atunuu. Ua le iloga se mea e afua mai luga, vevesi i luga, vevesi i lalo mai, vevesi oa i tupulaga ua, ioe. Ma ua agai ina solitulafono ai isi. Ona o le a? Ona o le vesiga lava lea. A o le mea sili ona ta, ou te le iloa pe faapefea ona, po o a ni reaction a le tagata lea na oti ai le tamaitiiti lea i le taimi nei, a o vevesi le atunuu. O a ni ona reaction? O a ni ona faalogona? O a ni lagona i lea tagata a o lea e matamata mai? Sole, matua le toa le atunuu sole. How do you feel How do you feel when you know you are the one, you were the one who did it? And he ran away from the scene. O a ni faalogona? O a ni lagona o oe lea te faalogologo mai, lea te matamata mai i lau polokalame i le taimi lenei? How do you feel when you kill somebody and you left the scene? How? O a faalogona o tatou Samoa? O a ni outou faalogona, o a ni ou faalogona, a ou matamata mai talofa e ia Samoa sole. O a ni lagona as a human being, as a man. Ae tatou pisapisa foi ae le ua ae o se teine po o se fafine po o se tinā na maliu ai. O a ni faalogona faa le tagata soifua o ia te oe. E leai se mea e tau o se guilty conscience a o lea e te faalogologo mai ma e, ma e matamata mai, e le gata o au, o isi mau, o isi ma, a o lea e vevesi, ua te vaai ua i luga o le ea, ua i luga o nusipepa, o le social media. Ioe. Ia, faafetai. Faafetai o lea ua manaia o lea ua oo mai le tatou Malo. Ia, tatou agai atu i ai, ia faaauau foi lea o le tatou auaunaga i se taimi o muamua. Ia, e i ai le agaga fiafia ma le agaga faafetai i le Atua. Ioe, se tetele lava pesega ae matua e le o ina ua pai mai ia lau seula, ia, ma o le ta auaunaga masani i aso lua tasi. Faafetai tele mo le taimi faaavanoaina, ia, ma lenei laolao matagofie ua mafai ona maua, ia, aua lava ia le tautuaina o le faafofogaaga a le tatou atunuu. A ua manatu, ia, lafo atu ia i lena ituvai, i lena itulagi, ia, ta te seelua i sau faatalofa i le faafofogaaga a le tatou atunuu. Ma le faaaloalo. Paeu le tausiga lelei a le Tapaau i le Lagi i le tatou folauga Tuilaepa aemaise le faafofogaaga a Samoa. Sa tatou silasila i ai i le amataga o lenei tausaga pe tua ma ni a, ia o lea ua tatou toai taunuu i le masina mulimuli 2023 le folauga sa tuuina mai e le Atua ia lo tatou atunuu, ia aemaise foi le tapuaiga a Samoa i so o se itulagi o lenei paneta. Tatou faafetai faatasi aua na le seanoa lana puipuiga saogalemu, ia po o penei ua lutia i ua la tatou folauga, a o lea ua tatou mapu lava i Fagalele i lona agalelei faifaipea. Faatalofa atu ai i le agaga maualalo ma le agaga faagaeetia, ona o lea ua tatou toe feiloai foi i luma o nuu ae le o tua o nuu. Ia, alaala maia tatou talatalanoa aua foi nisi o mau e tatau ona tatou laasia ma faailoa foi i le mamalu o le faafofogaaga a Samoa i lenei itula aoauli, ia po o le itula afiafi foi i le toe itulagi. Talofa Tuilaepa, faatalofa atu Samoa. Ia, talofa i lau Afioga i le aotusitusi o le tatou Aiga Faaupufai, Saleaula, ia, i lau fetalaiga Vaa. Ia, o lea ua vaiaso muamua nei, o le Aso Sa lea na tea atu nei, o le Aso Sa muamua o le Etiveni feagai ma nei foi vaitau o lo o tatou o i ai. O a ni tapenaga, o le a se tala o le tau ma tapenaga a le tatou atunuu i lenei vaitau o le Kerisimasi? Ma le faaaloalo. Ia, manatua foi o le ua leva lava ona tatou faaaogagase ona e le gata i le faamai sa taia ai tatou, ia aemaise foi nisi o matagi ma le toe tau faataitai ia le tulaga foi lea o le omai o vaalele ma le toe foi atu, ia ae le gata foi lea o taumafa e toe soosoo ona sa motusia i le tulaga o le folauga o vaa lalo e lau mai aemaise foi vaalele. Ae foliga mai lea ua amata ona toe tamoemoe ia le tatou atunuu i ona atinae. E le gata la i le autafafao mai i le gata i tatou lava autafafao masani, ia e faapea foi ia le lalolagi ua amata ona lolofi mai. Manaia foi taaloga o le Pasefika lea sa outou maimoa mai ai. Ia ua avea foi lea ma faalauiloa lelei ona o le tulaga maoae ua ausia le tatou atunuu e pei ona molimauina le tele o tatou pine aulo, ia ma felataia ma Ausetalia o le konitineta. Ia pei o tasi ia auala o le tele o le faalauiloa, ae silisili ai foi le faalauiloa o Samoa o lo o nopiai mai ma afifio ma papaaao i tafa eseese o lenei lalolagi, o lo o outou maatogi lena e le gata i le tamaoaiga o le atunuu lautele, a o faalavelave uma lava ma manaoga tupito o aiga taitasi, o ekalesia, o afioaga, ia, e gapatia lava ma olooloia lo outou mamalu. O tulaga la na maoae i lenei foi tausaga, i le vaavaai i le tumutumu o malae vaalele i le taimi nei, pei foi ona outou silasila mai, ia lea foi sa matou feiloai ma le afioga ia Suepasi Toma, malaga mai ia i Utah aua o ia le Taitaifono o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, i totonu foi o le Setete Lauiloa o le gata o lo o faamalumalu ai le Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata ai, a o fai foi ma sulufaiga o le tele o le mamalu o Samoa o agai atu ai pei foliga mai o se Setete e toafilemu. Lea la ua matou mafuta foi nei. O le tulaga lea i le malae vaalele ua a tuai ona toe tuu lou suafa i totonu i tausaili, ailoga e toe maua se avanoa i lenei taimi i Ausetalia latou ia ma Niu Sila, talosia ia Amerika ma Hawaii, ae o le matua pisi faasoloatoa. O le tau i le taimi nei, Tuilaepa, tou silasila o le matagofie le malu o le agi o le fisaga i lenei foi aso, le aso Lulu lenei a tatou, o le aso Lua lenei a outou, o lo o susulu mai le la ae le malosi tele, a o lo o tauave pea e le matagofie o le fisaga agiagi malie mai, ia ma le mosooi ia e siomia ai lo matou pitonuu, le manaia o le manogi. A e le ni fagu sausau, a o fagu sausau a le Atua lea e faamanogi atili ai le ea e tafatafa maota ma laoa o Samoa. Ia manatua foi o le taimi lenei i le lupe ma o lea la e matua fua le mosooi, o le matua matagofie o fugalaau eseese o lo o i ai. Tulaga na o le tau o Samoa, e foliga mai o se tasi e tu laueleele i le tatou malae vaalele, e matua faafiafiaina ona o le lauusiusi i le silasila mai foi i le lanu meamata, o le lanu lauava, a o le lanu moana foi o le tatou talafatai, ia faatasi ai ma le matagofie o le teuteuina. Matalasi le tulaga ua i ai Samoa i le taimi nei, lau Susuga Tuilaepa, ma le faafofogaaga a Samoa i so o se tafa o le lalolagi. Malo faafetai. 25 cases o le COVID-19 lea foi ua ou faalogologo ua taua mai le tatou atunuu. O le a se tulaga o i ai, o faapopoleina le atunuu aemaise le vaitau o le Kerisimasi? Ia, le tulaga tonu lava la lea lea ua e saunoa ai, ona ua matua agai mai le tele o tagata mai fafo, aemaise lava ia atunuu lea e i ai outou i Amerika, Ausetalia, Niu Sila, ia faapena ma Amerika Samoa. Tulaga la lea e le maalofia aua e le mafai ona taofia tagata ua folau mai. Ia seiloga foi e toe fai se Tulafono maumausali faava o Malo i le feoai, ia faatoa mafai lea ona toe tapunia se tasi e maua ai se Koviti o lo o malaga mai fafo. A o le taimi nei, o le 25, ua foliga mai o se numera e le tele pe a fua i le taimi muamua. Taimi muamua a tau mai e 10 matua fefefe tagata ona e fou foi ia lea ituaiga faamai. Ae o le taimi nei, ia o lea ua outou silafia ua i ai ia auala e mafai ona matinei ai le faamai e ala lea i le faavaivaia i fualaau foi ia lea ua aumai faapitoa e taumamafa ma puipui ai. Ia, na lava e le i faamalosia le faiga o puni fofoga, ia e le gata i lea o le va i le pe a o atu i faleoloa, faletupe, ia ma fale faleaoga, ona o le taimi foi nei i le tele o laugatogi, ia e le o faamalosia lava le vaega lena. Ae o lau vaai i ai, e le o popole tele tagata masalo ona sa tupu muamua, sa i ai le popolega, ae sa i ai le auala e togafiti ai. O le taimi nei, ia o lea ua tatou mautinoa ua i ai ia fualaau ua tuuina mai foi e fomai e faaitiitia ai le gasegase lea. E pei o le tulaga lena e le o i ai tele se malosiaga o faasalalauga a le Matagaluega o Soifua Maloloina e pei ona outou matauina 25 o i latou ua lavevea i le faamai. Malo, faafetai. Ia, ou te talitonu e le o se virus, e le o se variants malosi lena o lo o i ai i le taimi nei. Ia, ae pei o le faaeteetega lava e afua ai ona taumafai atu. O le siitia o faigafaiva i lo tatou atunuu. O talitonu foi la ua i ai ni mo mea o ni equipments, ia ma ni mea foi ia mo vaafagota. A o lea na aliali mai nei i Salafai le vaafagota mai i Fagasa Sataua, 2 aso o tafea. Ae pei tasi lena faalogologo atu i le molimau e le i atoa ia na mea faailo i luga o le vaa. O le a se finagalo o lau fetalaiga Saleupule? Ese le fautua ave soo i luga o televise, ia aemaise foi o leitio faalogologo, A o fono foi e lapataia ai pea ma aoaoina e le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva, ia faapea foi le naunautai o itumalo ma le Malo ina ia malupuipuia ia le ogasami. E le gata la a o le malupuipuia foi o le aufagota, ia ma tulaga o le faaoloaina pe o le faaauupegaina o latou sa folau. Ae o le tulaga lea pei foliga mai faatoa to lava le pulou i Nuatimu i lau susuga Tuilaepa. Faatoa toe manatua lava ua galo le faailoilo, ua leai se tapasa, ae ua o le tulaga foi lea afai o se mea o se masaniga ona o latou tautai o le vasa, ona faaitiitia lea o le faatauaina o lapataiga. Ae faafetai i le Atua aua o se tasi lea o aiga lauiloa le fagotaina o ogasami ia, e le gata i le siu o Salafai i le tatou aiga lea na tou faafofoga mai faaiu ia Crichton, ia ma le tulaga o tagata lauiloa i le fagota, ma ua iloga foi i Samoa, aemaise faletalimalo ma i latou o lo o taumafaina ia le i'a lea na tautaua o le palumalau ma le palusina. I latou la nei e matua tamaoaiga le silafia i ogasami faapitoa e fagota ai le i'a taugata lea o le i Samoa i le taimi nei. Le palumalau e mumu, o le palusina pei e tau paepae sinasina, e le taugofie. Ae o le aiga lea, ua matua iloga lava i faletalimalo i Apia nei lo latou sao i le tuuina mai o i'a silisili ona lelei. O le a la le tau e faatauina atu ai? E lolofi i ai tagata e faatau ona e lelei le aano o i'a nei. Ia lea la e, ua ala ona ou faamatalaina atu, ona ia e silafia ai, e le fou le, ia le aufaifaiva lea i luga o le sami. O le latou vaisu le sami. Ae e ui lava ina poto le tautai, e i ai lava le taimi sese ai lana atu. E i ai lava le taimi, lea la ua e taua, ae faafetai i le Atua i le tapasaina mai o i latou e ui ina loaloa i le lua o aso, ae maligi loimata i le olioli ma le fiafia, ia pei ona outou faafofoga mai i pesepesega ma le agaga faafetai ua mafai ona toe taunuu mai ai. Manatua foi, o le afioaga tonu lava lea e le mamao ese ma le upu foi lea e masani ona tatou talatalanoa ai pe a matagia ia ia i tatou e ui lava e siisii foi le tau, ia, e lutia i Puava, ae i ai lava le taimi e mapu i Fagalele. Ia le pitonuu tonu lava la lea, lea la ua tatou vaai atu i ai. Faafetai i le Atua, lea lava na toe aumai ma momoli mai latou i le afioaga o lo o tapuaia e le gata i faafeagaiga ma ekalesia o aiga, ia e faapea le afioaga atoa ma nisi o le itumalo. Faafetai Saleaula, o le a se faleaoga lelei o lau fetalaiga Saleaula po o lau afioga i le au tusitusi, ia pe tasi lea vaega o lau matafaioi e le gata o faatoaga, ia a o le gataifale foi. Ia aumai se tala faamalosi i le aufaifaiva a o faalogologo le tatou atunuu i le taimi nei. O se lesona sili ona faigofie lenei lesona. O le faigofie ona o vaafagota uma lava i le talafatai o Samoa atoa, ua uma ona aoaoina le aufaifaiva i auala latou te tapenaina ai lo latou lava sa a o le i o ese. E le gata ina ia i ai faailoilo ia, ia i ai moli, lava meaai, ia i ai taumafa, ia faapea foi ia vaiinu, ia ae faapea foi le moomooga foi lea ia o faatasi, aua le vavamamao isi ma isi, aua e le iloa mea tutupu i le ala, le iloa mea tutupu i le vasa, ia ma le tulaga lea o le amanaia o le lapataiga a le tatou Matagaluega o le aufaifaiva, ia aemaise ia le tatou gataifale, e moomia ia i latou ona manatua, aua o se mea noa lava le agi mai o se savili tele, se matagi, ia pe sau foi ia se tsunami, ia ma afaina ai ma pogisa ma le iloa mai ai ia afioaga po o mauga foi o Samoa. Ia o la e i ai ia nai vaega ia e mafai ai ona tapasaina i latou, e i ai foi telefoni e tatau ona ave e faafesootai ia ma vaega uma, aemaise ofu faaola, vaega ia o lea o lo o faia aoaoga e le utuva ona taamilo ia le Matagaluega mo le faalauiloa, ia aemaise foi ia le tatou Matagaluega i totonu o la e i ai le latou Ofisa Ulu i Salelologa. O tulaga ia e lapatai atu ai foi ia au tautai, e ui lava na lava tapena lo outou sa ma lo outou silafia, a ia manatua o lo o tatalogo atu pea Masefau, e aua lava ne i e manatu faatauvaa i se fautuaga a se aupito iti, ia po o se fautuaga foi i se tasi ona e le o alu le vasa, ona faapea lea e leai se aoga. Leai o nisi o i latou e moi lava e le o folau, ae o lana i ai aoaoga faapitoa na suesueina ai, ia ma latou aumai ma tufa mai ia i tatou, e moomia ona tatou amanaia le tatalogo atu a le tatou Matagaluega, ia faapea foi ia tatou sosaiete le aufaifaatoaga ma le aufaifaiva. Malo, faafetai mo le upu faalaeiau. Saleaula, ia e taua tele le faafofoga ia ma le faalogologo aemaise lava i latou o le tatou atunuu o lo o faia le faiva o le gataifale. O ala nei lau tau faalogologo atu pe sao lau tau faalogologo o lea na tapena ai le solo tetee agai i Isaraelu ia ma Palesitina. Po o le sao lea faamolemole? Te faamalulu atu Tuilaepa, ou te le i maua se avanoa e talatalanoa atu ia i latou na ou te le o iloa foi la pe na oo i lenei aso ona sa i ai nai matou fono na fai ananei na sa pisi ai foi, ia ma ou te le o mautinoa pe na oo pe leai. Ia, lelei, faafetai. I le isi vaega taua o le ta faamolemole, o lea ua pei lava o lea e faimalaga uma le Palemia ma le Sui Palemia, ae pei lava o Valasi lea ua tau faalogologo atu na o lo o tu i le foe o le atunuu i le taimi nei. Ia, o a ni iugafono ma ni mea o lo o tapena i ai le tatou aiga mo le taimi nei? Ia, e moni lelei lau saunoaga ona o le tele o Minisita o lo o i fafo i latou, e le gata foi la i le Palemia ma le Sui Palemia, e faapea foi ia le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva i le Susuga ia Laaulialemalietoa, ia faapena foi le Afioga ia Faualo, ia o le Afioga ia Toesulusulu, ia faapena foi Toelupe, o le matua toatele o tatou Minisita o lo o malaga ona o taimi tonu nei e tau faamaeaea ai a latou fonotaga, ia ma omai foi ma ni faalumaga e saili manuia ia aua le atinaeina o Samoa. O le tulai mai o le Afioga ia Valasi, talafeagai se tasi o sui matua o lo o i totonu o le tatou aiga o le Faatuatua le Atua Samoa ua tasi, ae tainane le Palemene e le fou foi ia te ia ia tulaga faapenei ona ua leva ona i ai i totonu o le Palemene. Ae e pei o le tulaga lena ona o lea foi ua toai taunuu mai le tatou aumasii lea na malaga atu i Solomona, ia tasi foi na vaega, a o nei ia o lo o usuia ai le fono a le tatou Kapeneta ina ia faatino foi o latou tiute tauave, ia atonu o le isi itula ma le afa 2 itula, ia o le a maea le fono ona iloa ai foi nisi vaega mo le faaleleia atili o atinae o Samoa. Ae o le tulaga lea ou te fia talanoa atu ai pe a faapea ua talafeagai ma lou finagalo. Saunoa ia. O le tulaga sii maualuga o taaloga i totonu o Samoa, e ala lea i taaloga a le Pasefika, lea ua ofi mai ai Ausetalia ma Niu Sila e pei ona outou silasila mai ai. E Ausetalia la ma Niu Sila, e i ai taaloga e agai mai e tauva ai, tai pei la o fusuaga. Ona o i e maua ai lo latou avanoa o le faitotoa e ulu atu ai i totonu o le Olympeka pe afai e manumalo le pine auro. Lea la na maua ai le tatou tama na manumalo le pine auro, ae tele o tama Ausetalia lea ua ui atu ai i le vaitotoa lea. Ia, lea la e faaaoga ai le siisii o siisii mea mamafa lea, e faaaoga i ai ia le ia fusuaga, ia e faapena foi ia taaloga afeleti pei o tuuga tamoe ma mea faapena, ae le o taaloga uma. Ae silasila la i le faatulagaina o pine, na outou silasila mai, la ua matua mamao ai i luma ia New Caledonia. Ia, faapena ma Ausetalia, ia tuaia Ausetalia ia ona o latou ia pei o le Oceania lea alai na fesoasoani mai i ma Tahiti. O Tahiti la ma New Caledonia, mo le silafia o Samoa, o atunuu o Falani, o le tele lava o tama taaalo ma tamaitai taaalo, o tagata o la e koleni ma la e nonofo foi ma maua avanoa e omai e sui ia Tahiti ma New Caledonia e omai ai, i latou, ia vaai le lua lena. Ona uma loa le lua lena, e sosoo atu loa ma Samoa. A o au la malolosi e 500 le au taaalo lea na tuuina mai a le au lea Papua New Guinea, aua o le latou faitau aofai toeitiiti faaluaina Niu Sila, toatele. Ae la e sili ai Samoa ia Papua New Guinea. O Fiti, e toatele lana au taaalo ae sili ai foi Samoa. O le mitamitaga la na, ona o le mafuaaga, pe a e silasila mai i le au siisii, toatele o tatou pine auro e maua i le siisii. O i ai se tama Samoa e sau mai Australia ma Niu Sila e sui Samoa i le ausiisii? Leai ma se tasi. Tama fanau na foafoa atu lava i laufanua o Samoa. O le a le eseesega? O le eseesega lenei. Lea na ta talanoa foi i le isi taimi. O le faiaoga ulu le afioga ia Tuaopepe Asiata Terry Wong. O ia lea na ia tapenaina le lotoifale na ia talitonu. O le manumalo a Samoa, o la e lava le tomai o tama ma teine a Samoa e maua ai pine auro. E pau lava le mafuaaga e ala ai ona le au le tumutumu. O le vaega muamua, o le le alu atu o latou mafaufau i le taaloga. Lua, le lava le koleni ona o le tele o feau e agai ai i aiga. Tolu, o le le tapenaina o le mafaufau ina ia galulue faatasi faiaoga ma le au taaalo, ia ma toe ma i ai ni latou sini tusitusia e tauivi i le aso ma le aso, ma ia faatulaga lelei le latou koleni, tolu aso, tolu taimi e koleni ai, faatulaga le taumafa ma le inu, ia faatulaga foi faatalatalanoa ma vaega faapena, ma faamasani lava i le uamea ma tulaga faapena. Ia lea ua tatou matauina, numera tasi le tatou ausiisii i lo se isi ausiisii. Aumai lava pine a tama ma teine, e tasi tagata e tolu ona pine, a faapea la e pine, e fa tagata e taitolu latou pine, 12 pine. O le matua manuia o ia taumafaiga. A o le filosofia la lea ua vaai atu i ai le faigamalo, ua vaai atu ai foi pulega o taaloga a le SASNOC, e tatau ona latou kopiina ia fuafuaga tuutuumamao a lenei tamalii. Ta te le viivii atu ia lenei tamalii. Ae na te silafia, e le o se taimi muamua lea ua ausia e lea aiga le tulaga maualuga. Ae o le tapenaina o le tagata, e tapena i lona atoa. O lona uiga lau faamatalaga, pe o le siisii, pe o le fusu, ia po o le lakapi liki, iuni, o le taitoafitu, o le faatavale polo, o le taalo i le tenisi, o le volleyball, o le basketball, ma isi tulaga. A oo mai auala ia fai mai ai ia le tamalii lea o Tuaopepe, o lona uiga tatou te fealumi lava ma Niu Sila ma Ausetalia i so o se taaloga. O le tala fiafia la lena o lea ua fai ma faleaoga nei ia avea ma se manuia a taeao ma lua, ia aemaise isi tupulaga fai mai, ona o lea ua taimuaina e nisi e talitonu e faaaoga lava tama fanau a Samoa o lo o i ai i le eleele o Samoa. Afai e i ai nisi fesoasoani e aumai, ia ou te iloa o se mea lelei le galulue faatasi. A o lea ua ia tauina mai ia i tatou, e leai se mea tatou te tau apaapa ai pe afai e lelei tapenaina o le lotoifale o Samoa. O se tala fiafia nai taaloga lea ua uma atu, maua nei pine auro e 34, tele pine apamea ma pine siliva. Ia faafetai e laitiiti le vaega a au na o, a ua tele pine auro, ua tele tufa tatou tu faatasiga o le Pasefika atoa. Manatua sa fai o le taaloga a le Pasefika i Saute. Ia o lea ua aveese le Pasefika i Saute, a la ua fai o le taaloga a le Pasefika, ona o lea ua i ai ma Australia ma Niu Sila. Malo, manaia, e moni lelei le saunoaga le fetalaiga Vaa. Ma o se tala faafiafia foi na i le atunuu. Ia pei e fou, aemaise lava Tahiti ma Niu Kaletonia. O lea lava la ua e taua, ia, o isi tagata e 4 tausaga o koleni mai Falani. Ia, o lava atunuu, ia o lea lava e, aemaise lava le ausiisii. O le a le tulaga o le aufaipele, le pei na o le ausiisii lea ua ou atu, o le a le tulaga o i ai le aufaipele a tatou? Tulaga tonu lava lea na ou talanoa atu ai i le uiga i le auala lea na fai ai e le tamalii lea o Tuaopepe Asiata Terry Wowo. O le aufusu, nana e silasila mai i le pine auro o tama lea o Ato Faoagana. Lea la avea foi la ia ma sui o tatou i totonu o Olympeka. Ia, leaga, manatua foi tasi lea alo Samoa e koleni i Ausetalia, ma e koleni i aso uma, aso uma, aso uma, o le tala foi na si ona tuaa, o lea ua 8 tausaga o lo o koleni a le fusu ia lenei tamalii po o lenei alo o le tatou atunuu. Ua ia faia foi la se faataimuaga. E le o matua malosi tele le faipele i Samoa a Tuilaepa. E le o malosi tele. E moomia ona toe faasosoo ia i ni fale, i ni aufusu mai Salafai pei o le mea masani ai, fusu ma Tumua nei, ia pe ave nisi aufusu e fai mai Aleipata, o tua i Siumu ma faapena foi Aana, ia faasolo i le Itu o Tane, alu atu i Asau, alu ane i Faasaleleaga, aua e i ai le black and white, faasolo atu i o i Salega, alu ane i le pito lea i le siuofanua i o le Alataua, ia aemaise foi Palauli. O le tulaga lena e tatau foi ona latou apoina le auala o lo o saunoa mai ai ia le faiaoga ia Tuaopepe. Afai o le auala lea e fai ai e pei ona fai e Siisii, o le a le pine ona maua, o manatua foi o Samoa e tele ni pine auro i le fuafuaga. Ae talu lava ona feeseeseai ia le tele o po o ai e pulea ia tulaga o lea maea fusu ma lea maea fusu. Ia o lea e taumafai ia nisi o tamalii tuufaatasi, ia talosia ia e uma lea ua aoaoina se lesona i lenei tausaga e ala i le aumasii o le fusuaga. Ia tatou te le mele ia le tautiga o i latou, ae o se lesona le toe atiae faatasi, o le tutū faatasi, galulue faatasi, pulupululima faatasi, ina ia maua se aumasii e tasi, ae omai foi, e omai foi e manuia. O so o se nuu lava, so o se afioaga, so o se au foi e sii a nuu potopoto, e manuia foi lona taunuuga. Ia o le mea lena o lea tatou te moomoo ai e pei ona faia e le afioga ia Tuaopepe le faataitaiga, faapena foi isi taaloga. O lea la e masii nei le taeao foi e malaga ai le afioga ia Tuaopepe ma le toafa o tatou au taaalo siisii e saili avanoa i le Olimipeka. Lea la lea agai atu faatoa toe foi mai la po o le aso 2 ea pe a, la la e tapena ai foi le latou au na e o atu foi siisii. O vaai, e le uma le tauva o i latou e siisii, siisii, siisii. E le gata la o maua ia avanoa e tauva atu i tua atu o Samoa, e le gata e tauva i totonu i le Pasefika, o le Commonwealth, a o lea foi e i ai avanoa e tauva ai latou i le lalolagi, le World Champ. So o le manaia la o siisii, o lea ua tatala faitotoa e ui atu ai ia latou tagata taaalo, alo fanau Samoa taaalo ai, ona o lea ua vaai mai le, ia le lalolagi atoa, o lea numera 1 i totonu o le Pasefika, o lea foi e oo i le taaloga taupulega a Peretania, o lea foi e maua e latou le malosi, e maua ai pine auro, pine siliva, pine apamea. O le auala la lea e fai, there's a pathway e ui atu ai, i seia oo atu i le Olimipeka. O faataitaiga lelei na lau Susuga Tuilaepa, e tatau ona kopi pe mulimulitai ai so o se taaloga i totonu o Samoa. Malo, faafetai. Se taimi tatou e omai ia lea. Se o lea foi toe sau le tala, toe maliu foi se tasi mai i le aufaigaluega faavaitaimi. E sao lea tala. Ia, o le tulaga faanoanoa lena lau Susuga Tuilaepa, moe manu ae atimala e atiae, alafai mala e atiae. E po o le a le tulaga tatou te aputiputi ai, ia o se faanoanoaga lena, ona e le mafai ona asa le fili foi ma le tiapolo i ana faiga. Ae avatu le faamaisega i nai aiga ma tulaga faapena, ia, ma ona e puipui lava le afioga foi i le Minisita e pei o lana ia le matafaioi, ia o ia foi o lo o ia tauavea ma faalogolomuaina le tatou atunuu, ia aemaise nai aiga ma tulaga faapena. Tatou tatalo ia i le Atua, ou te iloa o se taimi o luma po o a taeao, ia la faalauiloa faapitoa atu ia pei o le faafesili ai lau Susuga Tuilaepa. Ua lelei. Na ou faalogologo atu nei i a tatou tala i le aso, ia na ua faame'i ese mai, ia la tao ia i issues o lo o tulai mai ma vavao ai le lalolagi o Samoa i so o se tafa o lenei lalolagi. Lea ua pei e foliga mai ua faame'i ese e le Ofisa o Leoleo le mataupu lea o lo o feagai nei, lea ua faame'i atu agai i o i le tamaitai Loia Sili ma lona ofisa. O le a se tulaga o i ai le vaega lea Vaa faamolemole? Ia, manatua foi o lea sa ave le aveai a le tatou Palemia ma le Kapeneta i le Loia Sili e tapena lelei mai le lotoifale o le vaega lea. Ma ou te iloa o i ina e tatau ona mapu ai le faamoemoe lea lau Susuga Tuilaepa. Ia. E leai, o le faatumutumuga lena e tatau ona manino ai mata o le vai. Ma e alagatatau la i le Loia Sili ona faia se suesuega maumausali faatasi ma i latou o lo o latou galulue ina ia i ai le poto maoae faapitoa e mafai ai ona tini le faamoemoe. E le tatau ona toe tanumai le mataupu lea lau Susuga Tuilaepa. E le tatau. E oo loa i le Loia Sili, ua alagatatau i le Loia Sili ma lana Matagaluega ona fai e faataoto se fua, aumai se taiala, aumai se mau, e pei ona ona tuuina atu ai ia le faatonuga mai le Kapeneta ia ma le Afioga i le Palemia, ina ia tatau ona malamalama i lenei vaega. Ou te iloa e le talafeagai ona aumai se mau faapea ua tupunia ia lenei mataupu e le i mautinoa po o le a le mea ua tupu. Ua tatau la, ua tatau ona tuuatoa ai lo latou atamai maoae, silisili, ia ma latou faailoga eseese, ina ia manino mata o le vai. Aua ou te iloa Samoa e le toe mafai ona toe alo Samoa i ia mea, e tatau lava, la e tapuai Samoa ina ia mafai ona foia le faafitauli lea. A le foia nei, o lona uiga, so o se mea faapea e tupu, o le a le maua. Fai mai e le lava molimau, tupu, fai mai e le o mafai suesue. A o ai e suesuea? E le o latou ea la e i ai le agavaa na ala ai foi ona fau nei Matagaluega ona o le latou fatuaiga tausi lea. O fea o i ai ia le maioio, transparent lelei o ia mea? E tatau ona i ai nisi e fesili mai i le atunuu. Na tou te naunau mai e tou silafia le mea moni, tainane lava e aumai o se tala tatou te le, e le o lea tatou te, na tatou moemiti ai, ae aumai o le tala lena ua tau le suesuega. A ia aumai se tala, aumai se tala, aua faapea mai e le lava ni molimau. O le a le lava ni molimau, o le a lou finagalo? O lona uiga matua vaivai nei tagata, tulou lava. Ia, faafetai. E tatau ona aumai se mau, o lea ua maua mai, ua uma suesuega, o le mea lea na tupu. O le mea lena lea e fia faafofoga ai Samoa, la e tapuai. E moni lelei, moni lelei. Ioe, ona o lea foi na faalogologo le atunuu ananei i le saunoaga a le Afioga i le Minisita o lo o tu mai le foe e taitai le atunuu. E leai ma se mea o nei mea ua oo atu i le Kapeneta. Leai ma se tala o, ioe, o leoleo o o i le Ofisa o le Loia Sili, e le i maua atu se tala i le... O le a se tala o mai i ina i le tatou vaega faamolemole? Ia manatua foi la o le tulaga o le galuega tonu lava lea lea ta te naunau atu ai, ua tatau ma talafeagai lelei i le Afioga i le Loia Sili ma lana Matagaluega o lo o i ai le poto faapitoa i suesuega faapitoa, pe afai ua latou te le ausia, o la e tele a latou fesootaiga faigapaaga a Samoa ma Ausetalia ma Niu Sila, ia pe totonu foi i Amerika, ina ia aumai se aao fesoasoani laveai ua gasea foi ma ua le ausia e a latou metotia, ae aumai aapa atu loa lea i tama matutua lea tou te galulue le FBI, ia ma le ma i latou uma o lo o lava tapena, pe 2 tausaga pe 3 tausaga o sue, ae sau lava le tali e maua lelei. Faafefea ona maua? E amata mai le, a faapea o le 500 tagata la na maua, sau ua 300 totoe mai le 200, sau sau lava ua na o le 10 tagata la e totoe, sue le 10 lena, ae maua ane, e toalua tagata lea na faia. A vaai, ua tele foi ia case ta te matamata ma fai tatala atu i ina i le tou atunuu. Ia o le matua matagofie, ta fia vaai se faapena o sau se ata o le mea lea na tupu ia Tuau Samoa, a maua lou mautinoa, fai loa se tatou ata tifaga, ai se tautaua o le ata tifaga. Ioe, o le mea sili na matuia o le faafofoga a le atunuu, ia aemaise foi matou e aitaumalele le faalogo. O lea ua aoaoina uma le atunuu e a ua le mafaia loa e leoleo, e i ai le mea e tau o le private prosecution, e latou te faatinoina le vaega lea. Agai sao loa le private prosecution agai i le faamasinoga. O le a le mea ua tuai ai ona faataunuu ia faiga? Ia, lau Susuga Tuilaepa, e le o au lou malosi ou te tali ai lau fesili, ona o i ina o lo o i ai le Minisita, ia o lo o i ai foi le Palemia, ma o le Kapeneta o i latou tonu lea fofo alameaina le vaega lea. Ma ou te iloa, a maua se avanoa e te lua talanoa ai ma Afioga i le Minisita, o le a latou faailoa atu le malosiaga lea e nofo ai le mataupu lea, lau Susuga Tuilaepa. Ia, faafetai. Ma lau ta talanoa ia faasamsamanoa le ta talanoa. O le a sou finagalo? Ua lailai le atunuu. Ua ila le atunuu. Ioe, a o lenei lava pei e faalogologo ma faifai mea e pei e fai vaai atu le atunuu ona o le a se tulaga o maumaututu le vaai a le tatou Malo o lo o tulai mai foi i le taimi nei i le case lea. O le a se tulaga o i ai? Ia pei lava lea na ta talanoa o le galuega tele lea na fai, lea na pasia le mau lea o le ave i o i le Afioga i le Loia Sili. O le naunautaiga lena o le Malo, ona o le aao lena, o le lima malosi lena o le Malo e mafai ai ona fai e latou suesuega lea ta te talanoa ai. Ia ma a faapea e le ausia e latou, ia ua tatau ona fai le private investigation e tatalo atu ai i ina. Ma o la e i ai le mataupu e talafeagai lelei ia latou na suesue. Ae tatou tatalo ia, masalo e le o toe umi ae valaau mai loa i latou, omaia o le tulaga lea ua i ai le tatou case, ia ua tatau ona faailoa ia Samoa. O le te olo i le tulaga tonu lena, aua o lea ua uma ona fai ai le mau a le tatou Kapeneta. Ia, faafetai. Ou te talitonu foi e augata ia le tali mai pe a tagai pea i issues ia. Ia, ae pei ona o i lea e taulai ai le vaai a le tatou atunuu, ona pei o le e le o tulai lelei mai le, e le o nofo lelei. O afea le o lo o faamoemoe e taunuu atu ai i fanua le faigamalaga a le Tamaitai Palemia? O le aso 13 lea na logo mai, taunuu mai ai le Afioga i le Tamaitai Palemia, aso 9 e lea e taunuu mai ai ia Susuga i le Laaulialemalietoa, o le Susuga ia Olo lea ua alu ese mai le tou atunuu, ia lea ua taua ua agai atu e fai foi lana siaki i Niu Sila, ia toe agai mai ai. O lona uiga o le tele lava o Minisita e taunuu mai i le vaiaso lea a sau faapena foi ma le Afioga i le Tamaitai Palemia. O le Afioga i le Sui Palemia ona sa matou fono faatasi i le aso Lua i le aoauli. Ou te iloa lea e le i leva ona alu ese atu le Sui Palemia, a o i latou ia le Palemia ma tele o Minisita, ia ou te iloa o le vaiaso fou o le a toatele i latou o le a galulue faatasi i Samoa nei, ia ma atonu o i ina foi o le a maua ai nisi faamatalaga maumausali e le gata i latou aumalaga na masii atu, ia aemaise foi nisi o fesili tetele e pei o lea na e fesili mai ai i le case a Tuuau. Salaula, ia, o a ni aiaiga, o lea ou te faalogologo atu sa e saofai i ni fonotaga, po o ni fonotaga faale-Vaega Faaupufai, po o le a, o a ni aiaiga o ia fono mo le silafia e le atunuu? O le fono lea na matou i ai ma le Sui Palemia, o le fono mo le taumafaiga ina ia agai uma i tua tupe o le miliona, o le tatou miliona foi lea poloketi mo tatou itumalo, ae e faamatala atu pea ma le agaga maualalo, o lo o i ai pea itumalo e lua o lo o toa, ona la e le o le tatou komiti po o le tatou Matagaluega, ae pei ua foliga mai ua i ai ni feeseeseaiga i totonu o itumalo ia. Seiloga lava la e a uli lelei nai maanuminumi ia, ia taumafai e le Malo ona faamatuu atu ia le 425 e pei o taiala masani, ia pei e augatata e ave ona e au le tauola, au le fagota o le vaega sa fai i lea pitonuu ma lea itumalo, o vaega foi na e tatau i itumalo ia e lua, ona latou aloaia ia le faatalaula atu a le tatou Komiti Faafoe, faatasi ai ia ma le Komiti Galulue ina ia faafaigofie ona sosolo i taiala e pei ona malilieina e le gata i le Malo ae faapea foi itumalo taitasi mo le saogalemu o le miliona. O le miliona tala e le se tamai tupe Tuilaepa, ae a sipa le lamaga, ia e ono gase ai fua nai latou e lea lava e taputapuai mai ona o le faatamala o i latou o lo o lotea upu o le poloketi i totonu o itumalo. E toe lua la, afai e toe lua, a ua 49 itumalo ia ua latou tai miliona. 49. 49. Lua itumalo lea lava e le i matala mai lava, ia, e manao e faamatuu atu, ae pule latou i auala e faatino ai, ia fai atu loa le komiti, leai, tatou galulue faatasi e pei foi ona faamatuu i isi itumalo uma e 49, o le auala lava e tasi, tatou galulue, ia matou onosai mai, ma taumafai ia mulimulitai ia taiala ma faiga faavae o le tatou poloketi, ona e le pei o gata i lenei foi miliona, lea foi la sau le tausaga fou, ia ma avatu ai foi le isi miliona, ia ogatasi ia itumalo uma, e aua le ese le isi, ese le isi. Ia pei o le tulaga lena o lo o faaletonu ai lava nai itumalo ia. Faafetai lau Afioga i le Au Tusitusi, aua ou te talitonu, e matala loa i i le taumafai mai o itumalo ia e lua, faitioina loa le faigamalo e le 49 o isi itumalo ia ua matua. A o le a sou finagalo? O le a lava le mea ua faaalualuo ai faapea, ua uma foi faapea foi ita ua uma ona fai feutagaiga, ua uma ona fai faaleleiga, o le a savavali lava i le taiala ua uma ona avatu ni taiala uma ai isi itumalo. A o le a lava le mea ua faapea ai le faaalualuo faamolemole? O le o le itumalo i Faasaleleaga numera 5, o le ese o le lipoti e aumai, ese mea la e faatino. O le uiga la o lau faamatalaga, ua latou olegia ia le Malo. E le talia la e le tatou Komiti Faafoe ia tulaga faapea. E tatau ona maioio, transparent. E tatau ona maioio o le mea na fai e le itumalo ua maea atu e 49, e tatau foi ona fai e le itumalo e lua lea e totoe. Ia, ona aumai laia lea, ia ae sau le tala, o la foi ua toe apili e le aiga le fanua e le mafai ona ui, ia e le mafai la ona oo i ai le Malo e tatala ona o la e solitulafono. Ia, ma le tulaga lena o le ese o le komiti na fai mai o la ua i ai, ese foi le komiti lea ua faavae, ese le komiti fou lea ua... O le fenumiai ia. O mea la ia a le manino lelei, ia e augata foi la le Malo e talia e tatau ona faalogo mai ma usitaia le mea e tatau ona fai. A o le tatalo lava, ia tatou galulue faatasi. Aua o le a afaina ai fua le maaveave le fua, talutalu ai nai tagata toaitiiti o lo o latou saili lanu ina ia faia e i latou tonu, ae la e lafoai le itumalo atoa. O le tulaga lena o la e pei e augata ai le Komiti ina ia faamatuu mea ia. Malo, Joli. Ka fefe alii. I ni nai tamai tagata toalaiti ua latou tosoa le faamoemoe o le atunuu atoa. O tasi le mea e le logo lelei le faafofoga a Samoa, nonofo solo atu, ese mai le atunuu. E le i le matou faalogologo. Ioe, e afua ia ona o te se tala ma se ona o tulaga faapea. Vaa e malie le tala na ou faalogologo ai i le leitio foi lea. Ua uma le vevesi fai mai ua oge Samoa. A o lea la ua vevesi mai le isi alii foi sia tusitala o Atanoa. Fai mai o le mea lena ua tupu i Samoa, ua pala le fuata, pala le ua tele mea mata, ua taugata le alaisa e le fia ai tagata i alaisa. Se ua ta le iloa pe ta te ata se po o le a le mea la le tulaga o ituaiga tala. Ia tulaga tonu lava lea lea na ta talanoa ai ina ua avatu le logo mativa ua oge Samoa, lea na ta faasoa ai foi a, ia lea la ua oo mai foi la lea taimi ua tele, a o lea foi ua ita fai mai ua leai se galuega a le Malo e lau ai mea i fafo a. E le tulaga tonu lava lea, lea na ta talanoa ai. O lona uiga, o nei tagata, na o le vaavaai masei ia, e masae loa le ofu, toe, ia ae vaai mai o le ofu fou, ia ua toe, mai e fia, fia mauoa, a la sa masae le ofu lea aso, a. O le uiga o tama nei, o le pau lava lea o le latou mea lipoti na o mea sese, mea sese, mea sese, mea sese. Ia, ae faafetai, a pala meaai viia le Atua i lana foai, aua e tau mai ai le tamaoaiga lea i Samoa. Ia ma o la lava e, la e matala le faitotoa e lau ai tatou oloa i fafo. E ala foi ona taugata le talo ia outou, e le o tele le talo e avatu. O lona uiga, e la e maua avanoa e avatu ai, a o le isi foi tagata, se mananao lava latou e faatau i luma o le polokiko o latou talo Tuilaepa. E o isi foi taimi, e o atu ai nai tagata foi lea e faatau mai le latou talo e fai chips, a mai tou te valea, e pule lava matou matou talo a faatau ai, pule matou, a o la e tele galuega, o le o, o le sue talo ia o nai o vaega ia e faia chips. O le matuai tele o pisinisi tetele lea ua ua toatele le aufai chips, ma ua mautinoa ua lelei le maketi e avatu i fafo. A, ia tasi na auala, o le ulu ia, ia o le mea o le tagata e fiafia i le fai le chips ulu, la foi ua tele na faatau i fale e fai ai chips ia na mea. Ou te le iloa la po o gafea tonu, ae iloga e i ai se galuega a lenei tagata o Atanoa ia le ae le alu e fai sona maumaga e taumamafa ai lona aiga. O le mea ou te fai atu ai, na e nonofo, na e nofo latalata nei ia outou, a o le sifi o taufaeaga i le Malo le mea lea e i ai. O le matua taufaeaga o ia tagata i le Malo. Ia, la, la. Ou ata tele ai. O le fai, ua fesili atu nei le oge, a o lea ua fai mai, o le matua pala o le fuaka le mea lea e i ai. Ae pau o le mea ua ala ai ona pala, e le fia ai ulu, e le fia ai talo tagata, e fia ai le alaisa, a ua taugata le alaisa. Se i. E sao lelei lava. Ia, e sau loa faapea na o lota fia aka i ai aua o latou lava le finau, a pala ua ita, a oge ua ita. O le Ia, soia ia, aiga, aiga fanau ni ka feika nei tagata. A. Ioe, Na i ai le taimi na talanoaina ai ia tama fanau a le tatou atunuu e ausia le mea o le pine auro i taaloga. E le a maua se vaegatupe a le Malo e tuuina atu i ai. O le South Pacific Games po o le na o le Olympics lava le e agai i ai le mea na o le tupe e a foi e foai mo i latou e ausia le tulaga o pine auro. Pei o le tatou taaloga o le Olympeka lea na sa i ai folafolaga a le Malo lea na uma atu, ia talosia nei ia, aua lea foi ua fotuai mai foi le tatou faigamalo, lea ua le gata ua tatou tele tatou pine auro i le taaloga a le Pasefika, i ai foi pine auro mai le Oceania. Ia ae faapea foi lea o le a alo atu tatou i le taaloga lea o le Olympeka lea e fai nei foi i le tausaga fou. Ia talosia ia manatua foi i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta, ua tatau foi ona i ai ni taui mo i latou, ia aemaise foi tatou taitoafitu lea foi sa maua latou faamanuiaga ina ua siamupini mai le 2010 ea lea na maua ai nai latou fasifanua ma mea faapena. Ia, o le moomooga lena, aua ou te iloa tasi lena mea ou te iloa e lotea nei e le Afioga ia Laumatiamanu, o ia lea o lea e Minisita i taaloga, ia ma atonu o tasi lea foi lea vaega o le a tulai mai le Minisita fou lea, ia ma momoli atu se auivi lelei e faatino ai ia taui mo i latou o lo o tauivi i taaloga e suia Samoa. E le gata foi la, ia aemaise foi nai tama lea na siamupini mai le Toa Samoa, o le matua matautia o i Tulua, lea Tulua mai le Toa Samoa. O ai lava le tagata e tauavea le fuaa Samoa e tatau lava ona maua se faamanuiaga faapea i ia vaega. O le mea tatau ona fai. Ia, manaia. Ona o lau, te iloa lea ua ta latalata foi i le taimi, ona o lau afioga i le Aao Tusitusi, o lau matafaioi feagai ma le tatou Vaega Faaupufai, ia ua toe tapena, aua lea ua toe, ua 3 tausaga, lea ua savali i le 2 tausaga toe agai i le Vaega Faaupufai, ioe, i le faiga palota i le isi, pei o lea ua vavao ma vevesi le isi, o lea ou te faalogologo atu, alii ua ta le toe faalogo toe ia Fonotoe ma le latou vaega, o i ai lava se vaega le HRPP pe. Ia, tatou tatalo ia po o le a le tulaga i ai, te i ua oo atu i le taimi e fai ai le faiga palota, ia o la foi ua toe toatele mai le latou vaega, a o le taimi nei, ia o lea lava e naunautai ina ia taofiofi mau ia iumaea le tatou vaega, ia ma faaopoopo mai pea ia lava tapena ia tatou apefoe mo le faiga palota o le 2026, e le o toe mamao le 26, latalata tele mai ma lea foi e tapena, ou te iloa pe taunuu mai foi le Afioga i le Tamaitai Palemia, ua tatau foi ona i ai se fono tele a le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e toe tapena ma toe vaavaai pe o le a le tulaga ua i ai apefoe i lenei taimi. Ia, e faatili foi mo le ae aua e le o toe mamao, ia e tau le faamoemoe. Tai. Ia, Saleaula, o lau fesili mulimuli. Ia, Saleaula faamolemole. Ia, o si Sui Minisita, lea ua malaga le Minisita po o Saina ea na Minisita o Leoleo ma ana Komesina. A o lea, o le a le tulaga ua i ai Fepuleai i le taimi nei? Ua le a se faamolemole lau. O le afioga ia Fepuleai ua le toe avea o ia Minisita Lagolago o Leoleo ma Falepuipui, ia faapea foi le Toefuataina. Lea lava ua avea o ia o le faipule o le Maota, ia ma o lona tofiga lena la i ai i le taimi nei, a o lea ua logo mai lava e le afioga ia Fepuleai, o lea ua aveese ia lona tofi Minisita Lagolago. Ia, se i oo foi i se isi taimi po o le a le taimi e toe talatalanoa ai ia i latou, ia po o le a le tulaga tonu o le a i ai lana ia auaunaga. O le taimi nei, ia o ia lava o le faipule mai le tatou itumalo Salega 1. Ia, ou te talitonu, ia, ua tagai mai le siui o le ta. Le avanoa o i ai se isi mataupu e le i pai ai le ta talanoaga mo le silafia e le atunuu faamolemole, Saleaula. Leai, o vaega uma ia lea sa fuafuaina ta te oo i ai, ia faafetai foi mo le ta faatalanoaga lau Susuga Tuilaepa. Ia, malo faafetai. Ae lelei ia pe a ta faauma ia i le ta koko ma fua faaeleeleaga o lo o lelei lava le ta koko i nei. Ioe. Ae lelei le ta faauma i lena, ia ma pei o lau matafaioi lena, ia mo le faafofoga mai le atunuu, ia ma ta faatofa ai. Ma le faaaloalo. Faafetai. O le aso ananafi na matalanoa ai foi ma le afioga ia Leota le Strickland mai i Seattle i Washington. Ia na foi ua taunuu ia na ia pusa koko pe maua le 200 mo le tupu o nai koko na i na i le pitonuu na. Ia o ai foi se isi o latalata i le afioga ia Leota. Ia manatua ane si toeaina lena e lau fai mai ua malulu tele outou, ua leva na ia fia taumafa se koko Samoa mo. Ia na la ua taunuu i tou laufanua. Ia, a o ai foi nisi o latalata ane i nai uta, o na lava i ai ia i latou i faleoloa lena Samoa e faatau ai le tatou koko, ia faapena foi ia Tuilaepa fesootai ane ai. Ae momoli atu ia alofaaga mo lau susuga Tuilaepa, ia aemaise foi faletua, faapea foi nofo a alo ma ekalesia uma i faafeagaiga taulagi o lo o tatou tatalo ia maia se manuia mo Samoa e le gata i Samoa nei, e faapea foi ia le tou nopiai ai i so o se tafa o le lalolagi. Talosia ia i le Atua e mamao foi ni matagi ma ni louloua, a o fai malologa mai le toatele o le tatou atunuu, e le gata mo feiloaiga a aiga lava latou toe tuufaatasiga reunion, faapea foi suafa matai, ia o le tapena mai faaipoipoga, ia o nisi foi o lo o mai i ona ua tuua le Malo pe usufono, o a lava vaega, ia po o le filifilia foi i avea lenei taimi e fai ni faaulufalega o malumalu po o ni umusaga o aiga, tatou tuu i le Atua le faamoemoe, faapena foi ia lena itulagi, e maua le tou soifua lelei, aua le tautuaina o le Malo o Amerika, aemaise foi le tou silasila mai i le atinaeina o si tatou Malo i Samoa nei. Mo le itula nei, matou te faapea atu, ia, o le a se matou tala ua le tautamalii i la outou faafofogaaga, ia malu ave i fai, malu ave i fale, faamagalo le tagata lava ia, ne i mea ane ua matou tau apaapa, ia ma avea ma auala e mafuifui ai o matou tauau, ae tatou toe feiloai foi i taimi o luma. Mai Samoa nei, tofa, soifua. Ia, ia te au foi le ava ma le faaaloalo i lou taimi faaavanoaina, ia ma laolao lelei. Te iloa e tele ia lou tuatuagia, ia e le gata o feau faaleaiga, faale-Malo, ia lea lava ua faalaolao lou taimi ma lenei avanoa, ia aua lava le tatou tua faifaipea, ia mo si o tatou atunuu o Samoa. Ia, a le toe feiloai i lena vaiaso, ia, ou te talitonu lava e maua se avanoa i le vaiaso fou, ia, ma agai atu ai i le faaiuga o lenei tausaga. Ae mo le taimi nei, alofa tele atu i le faletua ma le nofo a alo. Ia, ou te iloa ailoga toe totoe se rental i le, ua alu uma rentals o le. Ioe, faafetai mo lau faasalalauga. Ua leai, leai ma se taavale e tasi o totoe. Ua alu ese, omai foi le au Amerika lea na omai i le vaiaso na tea nei. Ia e fa taavale la na o ma latou ia, faatoa o atu i le aso 8 ea, alu atu lava i le taimi nei tau i le aso 8. Sili ma le masina o la e o ai le au Amerika lea e tafafao mai nei. Ua leai se mea o totoe i le taimi nei lau susuga Tuilaepa. Ia, malo, o oe le isi tagata na ua oloa luuluu i lenei vaitau. Ae ua lelei, o le a tatou e talanoa foi i lena vaiaso fou, alofa tele atu i le faletua ma le nofo alo. Faafetai. Soifua ma ia manuia. Soifua. Ua toe 7 minute ta le itula e 8, ta le itula e 8, ia o le taimi lena e taunuu mai ai le tatou Malo lona lua, ia le tina ia Tupai Machera St. Levy. Lea la ua vaai atu i le tatou taimi toe 7 nai minute, ia ona manatu se i vasai foi lau faafofogaaga i se tatou pese lea, ia ma avatu ai tatou tala fou, ua uma tatou tala fou, ia o fetaui ma le oo mai o le tatou Malo lona lua. Usi mai lau faafofoga. Usolela susulu mai ma o manatua ai Lau Samoa le nuu o te nofo ai Pe faapefea na galo atu oi le vaai Samoa o le penina o te fiafia i ai Usolela susulu mai ma o manatua ai Lau Samoa le nuu o te nofo ai Pe Faapefea na galo atu oe i le vaai. Samoa o le penina ou te fiafia i ai. Lagi mai se matagi e momoli atu ai. Hoʻu alofa i laʻu Samoa matalasi. Lagi mai se matagi e momoli atu ai. Hoʻu alofa i laʻu Samoa matalasi. O aolelea faasolosolo lafo ia ona paolo. Lona sami iila pe asulugia e le masina. Pe faapefea na galo atu oe ia ita. Samoa o le penina oe o le vasa Pasifika. Lagi mai se matagi e momoli atu ai. Hoʻu alofa i laʻu Samoa matalasi. Lagi mai se matagi e momoli atu ai. Hoʻu alofa i laʻu Samoa matalasi. Matagofie le afiafi pe a savalivali. Lona lalelei ma foliga e felanuai. Pe faapefea na galo atu o lou igoa. Samoa o le penina oe o le vasa loloa. Lagi mai se matagi e momoli atu ai. Hoʻu alofa i laʻu Samoa matalasi. Lagi mai se matagi e momoli atu ai. Hoʻu alofa i laʻu Samoa matalasi. Lagi mai se matagi e momoli atu ai. Hoʻu alofa i laʻu Samoa matalasi. Lagi mai se matagi e momoli atu ai. Hoʻu alofa i laʻu Samoa matalasi. Hoʻu alofa i laʻu Samoa matalasi. Hoʻu alofa i laʻu Samoa matalasi. Ia, o faafiafiaga o Aofiloi, o le alii o le sa Roni ma le sa Ilalio Tuanai, ia, ma le pese lena pei ona outou faafogafoga mai ai. A lea ua taunuu mai le tatou malo lona lua, ia o lea o le a tuu atu i ai le avanoa. Ia, manaia lou pale, Tupai, Faafetai. O lenei afiafi, ia, toeitiiti lava e a lau pale tusa ma le pale tuitui o Iesu alii. Ia, e i ai le talitonuga o lea foi ua aumai e le Atua lenei avanoa lelei. Ou te talitonu foi sa feagai oe ma feau ma galuega masani, ia o lea lava ua faaavanoa lenei aso, ia e le faigofie le galuega a taumafai e tapui, ia ma auauna le faafofogaaga a Samoa o lo o faafogafoga. Ia, avatu ia lenei avanoa, ia se i e faapai mai le tatou atunuu, ia ma amata ai le tatou tour o lenei afiafi. Ia, faafetai Tuilaepa, faafetai le avanoa. Ia, ua faapea foi ona tatou toe fesilafai i lenei vaiaso i le auaunaga siufofoga taeao fou, ia ma si ou nei foi vaivai. Ia e faatalofa atu i le mamalu o le atunuu, po o fea se tafa o le kelope o e maua mai lenei auaunaga, ia talofa ma soifua maua. Ia, talitonu Samoa o lea foi ua magai mai le vaega lea o le tautua. Ia, fatu, ia o lea faatoa uma atu nei le failautusi o le tatou Vaega Faaupufai. Ia, e tau i ai foi le lagona foi lele i au fesili e fai i si i le afioga i le Ao Tusitusi, ia ona e i ai lava le faaeteetega, ona o lona foi nofoai mai o ia o le Ao Tusitusi e vae ma lima i ai le tatou Vaega Faaupufai. Ia ae a alo atu loa la maua ma Tupai, ia pe i ai le saolotoga foi lea e agai i ai le ma talanoa i mataupu, aemaise mataupu ogaoga faapea. Ioe. O le manatu autu lava, ina ia mafai ona fai faleaoga i lau faafofogaaga Samoa i nei mau issues o lo o faapea ona aafia ai lau faafofogaaga i so o se tafa, i so o se vaega, ia lea la o le a agai i ai le ma tautua i lenei vaega o le afiafi. Tupai, ia, ta amata ia i le foi ua ta faalogo ua i ai le isi tagata maliu mai i galuega faavaitaimi. Po o outou ea po o Niu Sila po o Ausetalia lea e toe tulai mai foi, a o le drunk driver lava sole. O Ausetalia lava i Victoria, le mea foi sa tupu ai foi le faalavelave muamua. E ese le faigata o lenei tulaga ona o lea tama e faapea e toalima ni alo. Ia talofa le tinā ma le fanau o lo o faapea ona fetagisi mai i Samoa i le lē toe i ai o se mafutaga ma le tamā. Ia, ae o le a talitali mai le taimi e taunuu atu ai lona sa i Samoa ma lona tino maliu. Ia, e avatu ai foi ni faamaisega o le ta pokalami i le tinā ma le aiga aemaise le fanau. O le mea sili na ootia ai lagona Tupai, ona e le i mamao atu nei le faalavelave matuia fa, le faapea o le aso 20 ea o Tesema e taunuu ai tino maliu i Samoa. Ioe, e pei o le tulaga faigata lena, e le i taunuu ia tino maliu o nai taulelea ia e toafa faatoa uma atu, ia a o lea foi ua toe tupu mai. Sa i ai le lagona o se aoga tele lea mo tatou tagata Samoa, o i latou o lea ua lautogia e omai i fafo i galuega faavaitaimi. O se faleaoga sili lea na taua ia latou le tulaga lea ua tulai mai. Ia a o le paga lea, lea foi e maua o luga o le ava malosi lea foi ua tupu ai le faalavelave lea. A o le sitete foi lava lea, po o le sili lea na tupu ai. Ioe, o Victoria. Victoria, sorry. Ia, te le iloa po o a mafuaaga o nei mea, ia po o le a foi sona tulaga o le a tulai mai ai i le vaavaai ai a le Malo. Ia, aua ou te iloa ana faapea o lea e nonofo ai i Samoa i le taimi nei, o lo o maua pea feiloaiga ma nai fanau ma taitoalua. Ioe, sa i ai ni se taimi sa matou talatalanoa ai foi ma nisi foi mai Samoa, o nisi foi o tau aiga mai Samoa. Sa fesili atu lea i ai, o le a se tou vaai i ai i le tulaga i le taimi nei i Samoa i le tele o le auvaega malolosi, le taulelea malolosi ua agai i fafo. Ia, o le tala a si tama matua lea, o a aunaga tupe a o le a faaitiitia ai aiga ma le mautonu ai le tamaoaiga o aiga i Samoa. Ia, o le tulaga lea la a o atu nei tilotilo e lasi le vaai i mea faatosina i ia atunuu. Ia, o lena la lea sui faafuaseia ai loa le ituaiga olaga o le a vaavaai atu, manava isi tagata la ua o e fai le happy hour, aumai le fag, aumai le fag pia, ia ua faataitai ai. Ia o le tulaga nei, e le faapea foi ana faapea se tulaga foi ale, o la e o atu o lo o tali mai ni ekalesia, atonu e faamalosia ai le tulaga foi ale o le mafutaga ma tagata o le ekalesia, ia pe o a ni pokalame foi age a le ekalesia e o i ai i afiafi, po o ni taaloga foi e tau ina faapasi ai o latou taimi. Ia ae paga lea, ia o isi foi tulaga e misia o latou aiga a, a pe la avea le misia o latou aiga, ia o le a drown ai la le feeling lena i luga o le ava malosi, ia ona oo ai foi lea i isi tulaga. Malo faafetai Tupai, ta afe ane ou te le iloa po ua e maua se faamatalaga o le aso na ou matamata i le ET Live. Na la e na interview mai ET Live o nei e faataunuuina ai le solo tetee foi lea pei e faaagaaga i mo Isaraelu ia ma Palesitina. Ta agai i isi mea sia, ta lona lua i ai le ta talanoaga. Ua e maua i ai se tala i le vaega lea? Ia, maua i ai le tala o lo o faafoeina ni i tamaitai loia. Tamaitai loia. Ioe, o latou ia o lo o latou faafoeina le march lea faapea ceasefire. Ia, e tele lava le fia faailoa atu. Ia, la ua i luga o le upega tafailagi ma i luga ia suafa o i latou o lo o latou taumafaia. Ia, aua o lea sa latou fesiligia ai foi le faigamalo. Manatua foi le isi ta polokalame po o Oketopa, lea na ou faailoa atu ai, o lea na fai le vote a nuu a le United Nation, the General Assembly a le United Nation, lea sa fai ai la le vote agai i le tulaga lea ia Isaraelu ma Palestina. E le i ai la se vote a Samoa. Lea sa fesiligia pe aisea na absent ai ia le vote a Samoa. Ia oo mai le taimi nei e le i ai se faalauiloa mai po o le mea e le i join in ia le tatou ambassador la i New York pe na e le mailoa e oo mai le taimi nei e le o sau se faailoa mai. Ia, e te manatua foi Tupai e pei e tau i ai sina pei e tau i ai sina fesootaiga, se va fesootai a Samoa ma Isaraelu i le taimi nei, ona o le feoaiga lea, lea ua le o toe i ai se visa feoai a tatou tagata. Ia, ou te le iloa pe tasi lena mafuaaga. Ae pei o lata tilotilo foi lele, le mau mea o lo o tulai mai le tatou atunuu. Ua leva ona tatau ona alu ai ni solo tetee. Ua leva ona tatau ona faatinoina ma faailoa i le tatou atunuu mea ia e le o tulaga lelei. Ae pei o lea ua apaapa i fea foi, agai i Isaraelu e nimo, nimo pe tatou te le vaai atu. O le a sou finagalo? Moni saunoaga, a tele ni mataupu i totonu o tatou loto i fale i Samoa, sa tatau na ave i ai le faamuamua lea o ni solo tetee ina ia mafai ai ona soalaupule po o a nisi tulaga. Ia ae moni o le solo tetee lea ua faatulai mai nei, o le solo tetee mo Palesitina ina ia taofia le taua o lo o i ai nei i le va o Palesitina ma Isaraelu. E fia e va i maila vanu moana sausau le tatou va ma lea atunuu, a o lenei e i ai mea totino e tatau ona tapena i le tatou loto i fale, ae le i ai la se tasi ne faapea ona na tulai e amatamea faamaite. O lona uiga i se isi vaega e tatau ona prioritize lelei a tatou, po o fea tonu le mea faamuamua, o fea le mea faalona lua, ia aua a tuu la o lea ta te faalogologo i le mafuaaga foi na loka ai siulugalii foi sia, ona ua pei ua tau maanu ae ia se tulaga faapea, se solo tetee i le mo le Ofisa Leoleo, pei o tasi lena fuaga lea na ou tau faalogologo i ai. Ea, o le a sou finagalo i lea vaega? O lena tonu lava, a pe ua pei o le tulaga lena lea e mafua ai ua fealoalofa'i solo ia tuuaiga agai ia Vaa ma Mei Ling, a ae pei o le tulaga lena ina ua la tapenaina ona e i ai se isi mai fafo ua faasoa atu ua tatau ona fai se solo tetee. It's a peaceful protest agai i le tulaga lea ua le o i ai se faatuatuaga ma ua le malu ia alii mamalu o le Malo e tusa ai foi ma ala o le Tulafono. E pei o i ina la lea na mafua ai loa le pueina o Vaa ma Mei Ling. Ia lea ua tulai mai, o lo o ogaoga lava isi mataupu, isi lava tele o mataupu i totonu o le lotoifale. Ia a lea ua aapa i mea e matuai mavao le tele mamao le va o tatou ma Isaraelu. Ae se i tapena muamua totonu o tatou lotoifale, aua e le oo lava se taua faapea ia Samoa, a o lo o i ai mea e tatau ona tapena i totonu o Samoa, ina ia maua ai foi se filemu nofo lelei o le atunuu. Pei e tasi lena mea e ala ai ona tausaili po o ai tonu le tagata o lo o i tua o le mea lea. Aua e moni lava na e tau mai o tamaitai loia, ae tatau lava ona i ai se isi e pei e taula i ai ia le faamoemoe atoa lea. Aua e mafai foi ona tilotilo ae, e ese foi le mea e fuafua mai ma le amataga o lea savali ma lea solo tetee. Ia, aua o lea faapea e 800 i latou sa saini le petition ina ia faia le solo tetee lea. 800? Ia, pe 800 ni tagata ua uma na saini lima. Ia, o le isi mafuaaga sa latou fesiligia pe aisea le mea ua ala ai ona absent le vote a Samoa ia le aso 26 o Oketopa lea na fai ai le fono lea a atunuu o le United Nation, le misi ai la le vote a Samoa i i. Ia, o le tulaga lena, ia, o le matafaioi lena a le Afioga i le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta, aemaise o lana Matagaluega le Va i Fafo. Ia, sa ou faalogologo nei i le le foi la sa ou fesili nei. O le fono le Kapeneta ae faapea ia Valasi o lo o tulai mai le foe vaaia le Malo i le taimi nei. E le i oo atu se tala o mea o lo o vevesi nei ma issues ia ta talanoa ai, ma le faamasinoga ia ma le maliu o le alo o le atunuu ituau, le i oo atu se mea i le Kapeneta. O le a sou finagalo, o le a sau tau vaavaai i le afuaga o nei mea? O le tulaga la lena o lea e fesiligia, a. Afai o le tulaga lea e le i taunuu atu se faamaoniaga po o se tusi tusitusia foi e aloaia i le Kapeneta, ia, na ta fesili laia, o le fesili la lea e fesili ifo, le tele o lenei mau gasu, tulai mai Limoni, fai mai lea ma la, ua fai mai le Komesina, ua fai mai le Minisita, ua fai mai le foi le Loia Sili and all this. Ae e le o i ai se mea ua aloaia mai le Kapeneta po o le Minisita o Leoleo, or pe aumai foi lava e le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia o lena ua saunoa ia le o lo o tu nei i le foe a o toesea le Tamaitai Palemia, ia o i ina e aumai sao ai le faamaoniaga, aua o la ua aumai sao e le tagata o lo o tu i le foe, le Afioga ia Valasi. Ia, o lea foi la pei ua foliga manatua foi le o le pei o le tuuaiga lea i ai e la avatu leoleo mai fafo. Peitai o lea ua tatou faalogologo pe toe sau le Ofisa o le Loia Sili o le a handle lava e leoleo o Samoa. A lea foi la na toe sau nei ou faalogologo foi i se tasi o tamaitai tusitala mai Samoa. E ui lava na ua i fafo tala ma le mautinoa, ae pei o lea faapea mai le tala a Valasi o lo o tulai mai le foe, leai e faataunuuina mea uma na alagaina e le Sui Palemia ia po o le Afioga ia Tuala i le amataga. Ua tau i ai sou silafia i le vaega lea? Ou te toe foi lava la i tua i nisi o ta faatalatalanoaga pe ua ma le 2 i le 3 vaiaso Tuilaepa. Lea ou te fai atu pea o au lou taofi, ou te tamau lava au ia i le faaiuga na fai e le Afioga i le Sui Palemia at the time, lea na ave ai le laveai po o se tusi agai i le Loia Sili i le mea e tatau ona fai. Ia, o lea foi na maua faamaoniaga, sa i ai le fesootaiga mai o le Loia Sili mai Samoa, ae na i le Pacific, o le section lea a leoleo e aumai uma i ai ia fesootai mai ai pe a manaomia ni fesoasoani i atunuu o le Pasefika. Ia, o le taimi nei, o lo o talia, o lo o talia lava na, ona i le tele o taimi, o lea e tele ina i fafo le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia atonu o le tulaga lea e le o mafai ai na tuu mai se tumaoti se tali po o fea ua fai i ai, a o le a le tulaga i ai. O au ia, ou te le toe, e le maimaua le taimi le tele o le lapisi o tala, e faaigoa loa tala a tamaiti mo tala tusi oti. Ia tala uma nei feaveai, na mai lea o le feteenaiga, pei e foliga mai loa i ai se tagata i tua o lo o faatupuina nei tala, ina ia fai ai se feteenaiga i le va o mafaufau o tagata o le atunuu. Ia, ua e mafai foi ona tatou tilotilo o le a foi le tala foi lele o le plot to kill le na tasi lava lena mataupu e tatau lava ona tagai i ai Tupai. O le mataupu lea le plot to kill lea na i ai, e tatau na, o le mea sili na matuia, o lea ua agiga i le ea, ua i luga o le ea ma i luga o upega tafailagi ma mea uma, leai ma se leoleo e pala e alu e vaai. No, no one, not even one cop, policeman to go approach Laauli. Po o fea lava, po o Olo, po o ai, e saili, mataulia o le threat le mea, o le tau faamatau le mea, e oo mai le taimi nei, leai ma se mea o nono ua fesiligia e se leoleo ia Laauli po o ai, ae na tupu loa le mea ia Tuilaepa ma le mea. Pei o le a le igoa le taufailaga o leoleo saili, ia lea ua maua le result ka loka tagata. A o lea leai ma se mea o le mea. Le a se finagalo? Toe foi lava la i tua lau tala lea na fai muamua foi lava. E ese le manaia o le tulaga lea ua tulai mai i le suesuega o le mataupu lea i le afioga ia Lio. Manatua pea na ou fai atu foi i ta fatalanoaga talu ai, e tele ia o se aoaoga, o se mea o le a aliae mai pe a uma le case o Lio. Ua manatua, o lea e i ai le plot to kill, ia o lea e i ai uma i totonu o suesuega ia sa faia e le afioga ia Lio, lea o le a faitau i ai nei le case lenei. O mea matuia sa tatau ona ave i ai le priority a le Matagaluega a Leoleo. A o le a le mea ua oo i ai? O i lea e lapelapea ai foi la le auaunaga a alii mamalu o le Malo. Ia aemaise, ia le Komesina, o le Sui Komesina, o le Minisita, e tele lava se aoga o le mea o le a tulai mai. E moni lava la, ia e oo foi i le au tusitala, e le i faapea ua e faalogo atu ua i ai se tusitala ua alu ua interview aloaia mai le afioga i le Laauliamalietoa, pe faamaonia nei mea. E leai, vagana lava lea ua interview mai e le afioga a le TV a le EFKS. Ia, ma outou nei fai atua. A o se upu i tusitala lava ia i Samoa, o le mea o lo o tupu ai le faafitauli, faapea ua i ai se tusitala ua alu e interview aloaia mai le afioga i le Laauli ma fesiligia sao lava ina ia aumai sao i luma o le atunuu. Leai ma se mea o tulai mai. Ia, e pei ona fai atu, tatou tulimatai le taimi o le taualumaga o le foi le Police Tribunal o le case o le afioga ia Lio, ia o i ina la tatou iloa ai le tele o le mea o le a aliae. Ia, o Lio lena e faimalaga atu i ina i le Aso Toonai ia te outou i Niu Sila, ia mo ni aso pe 4 pe 5, ia ou te talitonu o lo atu e talanoaina lana loia i ina. Ae ou te i ai lou talitonuga e manuia le case o Lio. I lau lea tilotilo ma lau vaai, ou te le i talanoa i se tagata, ae pei o lea ta te talanoa i o taua lava mafaufauga. Mo le afai la ae maua se avanoa e manuia le case o Lio, tatau foi la ona taoto mai se ata tele e mo isi mauga gaosa lea o lo o i ai i le taimi nei. Moni lau saunoaga Tuilaepa. E pei foi ona ta talanoa masani, e le o taua ni loia, e le o taua ni faamasino. Ia ae e tilotilo i ai i le auala, le alafua ia na faataatia e le Komesina, e na ona tuu mai o le 10 aso e tali atu ai le afioga a Lio ma se tasi foi o tamaitai malu o le Malo. E le i atoa le 10 aso ae toe sau ma le faasalalauga ua terminate. Ioe. Ia, o lo o i ai ala o le Tulafono e lapelapea ai le faaiuga ua fai e le Komesina. Ia, atonu o le a le finagalo o le Atua, ou te talitonu foi au ia e manuia le manuia le case o le afioga ia Liu. O i foi la, a manuia le faamasinoga ma taualumaga o le case ia Liu, o i la e fai ai le faaiuga, ua tatau ona fai ai se faaiuga a le Malo, le Kapeneta, agai i le Komesina o Leoleo. Ia. Ia, pei o vaega uma ia Tupai e le o tulaga lelei i le faalogologo a le tatou atunuu, ma pei ua gaepu ai le nonofo filemu. Ia, e lelei lava tatou o lea tatou te i fafo, a o Samoa lava ia, a o le mea malie, sole e le iloa e tagata la e i Samoa le mea lea e tulai. O le toatele o tagata ia ta te talanoa atu ai i Samoa, o la e ola fiafia lava latou. Latou te le o i ai ni latou mafaufauga foi lea e anoanoa e pei o la ua tuulafoai lava i taitai o le Malo e faitalia latou ma handle uma ia mea uma. Ae le o Manatua foi Tuilaepa, manatua foi le taimi o le tatou mafutaga i le SSIG, a? E lalaga e tatou le mea i le 2017 ma le 2018. Ioe. I le tulaga lea na tulai mai ai le faafitauli i fanua tau Samoa. Matuai le manino o tatou tagata i Samoa i le faaletonu lea le tatou te talanoa atu ai. Faatoa iloa ifo lava e tagata ina ua maua tala ua pasia faatopetope Tulafono, a. Ia e faapena foi la le mea lea e tulai mai. O le toatele o nai tagata i Samoa, o lo o ua avea le poloketi lea o le miliona lea ua tulai mai ma mea, ua matuai safi tagata galulue fiafia e atinae ia latou atinae aua le lumanai ma le lelei o latou aiga. Ae galo ai, e le o alu mai le mafaufau i le tulaga lea e tulai mai i le mataupu lea ia Sam ia ma le aafiaga foi o le afioga ia Lio. I le e malie le, e pei e foliga mai e malie Tupai. Ah. Ou te le iloa ia oe po o le a sou finagalo i ai. Ae ua ou manatu e, po o le a se taimi lata mai e ua tatau ai loa ona tuu ia mea. Ah. Ae, ia, o le a sou iloa, e ono taofia i se taimi lata mai ia mea o lo o tulai mai? O lou au lava talitonuga Tuilaepa, e fai loa le Police Tribunal o le case o Lio, tele loa mea la aliae mai, tele ai foi faaiuga o le a faia ma faaiuga o le a suia. Lea Ae ae tilotilo le toe foi la le pe le faasalalauga lea na fai e le afioga i le Komesina, ua ia consider. But o le fesili, what is there to consider? There's nothing to consider. You have no choice but e koe reinstate ia Lio because leaga e le i ai se le se fair justice mo Lio. Pei na o le ta polokalame talu ai na ta talanoa foi pe a ka taumafai e connect uma dots mea nei, mai ia le taimi o le faiga palota, mai ia i le agai atu i lalo o le faleie lea na fai ai le faatautoga, seia oo lava i le taimi lea na o atu ai le faapea o le a faamanatu ai le a foi le tau o le aso. Le aso pogisa. Ia le aso pogisa. A o tatou tilotilo nei ma taumafai e connect uma lava dots o mea ia, na tatou iloa ai loa lea o nei lava mea uma, o mea na faufau. Ae taga'i Tuilaepa, na ou matamata na send mai e le tagata ia te au le se kilipi o se faalauiloa a le afioga ia Asiata, ae le tautai ae, a. Ae e tilotilo lelei ai, pe ua aoga lo ta mata, ua ou matamata faatolu ai i le aso, a. O i ina la ua fai ai ma lau au faaiuga i lou tilotilo, a. I le taimi na amata ai ua fai le faatautoga a le faleie ma e pei e pau lea o le afioga le leoleo inspector po o se tagata ua lautomia i le Matagaluega Malu o Malo, e pe o la e tu malosi mai ina ia uphold le Tulafono i tele o le tele foi o taimi sa taumafai atu ai Tuilaepa ma lana vaega latou te kolosia le malae i Tiafau. Ia ua oo atu i le fale fono ua mananao e ave le laveai e sau i fafo le Fofoga Fetalai and all this. E na o le afioga ia Lio sa tu mai. Ae tagai foi ai i faatalatalanoaga lea na toe aumai, pue mai, na o le afioga ia Lio o lo o faapea ona talitalia maia Tuilaepa, o Fonotoe, Fuimaono. O Fuimaono, o Lealailepule. Na o tu, a o lo o tutū ai i autafa ia Auapaau. Ma le sui Ia aua foi o le taimi lena e le i appoint ina as a Komesina. A o lo o tutū ai lava i autafa ia Auapaau ia ma le ma Mona Lisa lea sa fai ma sui Komesina i le taimi o Aiken Kyle a, ma isi leoleo. O lo o tutū ai lava latou, leai se isi e i ai se leo. Ona e a? Pau lea o le tagata e te vaai atu i ai, o lo o tu malosi lava i le ala o le Tulafono. Pe ona foi na saunoa ia le afioga ia Lio, e fai alofa atu. Sa tou i ai foi i totonu i le itu lenei, sa faapea foi ona matou faia le Tulafono tusa ai. O le taimi lenei, ia e le mafai, le mafai lava, matou te follow le Tulafono ua aumai le fanoga o le Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mea lena e fai. Ia ua outou faafofoga uma i foi lafoga sa talafo, e sa fai ai le le mafaufau, ia sa faatoatoa mai lava le Afioga ia Lio. E pei o i ina tonu lava le e avatu ai le talatalanoaga Tupai, ta te tilotilo i ai i mea ia e vaai ai i le taumafai e fesootai uma mea ia. Ia, ona oo mai laia lea i le taimi nei, ma le filifilia o le Komesina ma le Sui Komesina, a lea they were on both sides o le susuga i Tofa ia Lio. So lea la ua oo mai le taimi nei, o lona uiga, pe a tatou fetagofi e tau, e foliga mai la pei lava o lea e i ai le tagata lea i tua o mea uma lava nei, la te taupulepuleina. A sou finagalo. E moni le saunoaga, a. O foi fai mai le upu e asa le faiva e le asa le masalo, a. Tatou nofo ma tilotilo ina ua faasalalau le avanoa o se sui komesina, ia, tau manino atu lava, e le i i ai sou mafaufau e maua e le afioga ia Auapaau, a, ona o le tulaga la lenei, e i ai e sa apalai ai le avanoa, o e sa sui komesina muamua, ma e o lo o i ai ia faailoga tauoloa, a, o loia and all this. Sa i ai le talitonuga atonu o tagata nei e manaomia, e manaomia se tagata e lava lona tomai i ala o le Tulafono e faatautaia le Komesina o Leoleo. Ua manatua o le Tulafono lava ia e patino i lima o le mamalu o le Malo. Ae peitai ua faateia ina ua tulai mai ia le afioga ia Auapaau. Ia, o Auapaau sa i le ofisa o le taimi o le Nafanua i luga o le vaa. Ia ae le o le tulaga lea i mea tau Tulafono. A, ia ne i te i ua tuuaiina, a o le tulaga na i ai, sa faapea sa tatau ona lava le tofa ma le tulaga i le filifilia o se tagata agavaa, aemaise lava se tagata e lava lona tomai i ala o Tulafono. Ia pei foi la le tulaga lea ua tulai mai, lea la ua faasalaina ma faamalolo le tumau le afioga ia Lio, ae foliga mai e lava le malamalama o le afioga ia Lio i ala o Tulafono i le faatautaia o lana galuega. A, ia, i lo le mea lea, te i ua faamalolo, aumai charges ma mea, o lo o i ai le agavaa ia ia e mafai ai ona faia suesuega tusa ai foi ma le tulaga o lona tulaga tofi as a inspector. E foliga mai la, pe foliga e lava le malamalama o le afioga ia Lio. O le fesili la le fesili ai, o lava ea la se malamalamaaga o le Komesina o Leoleo e fai ai ana faaiuga? E o le mea tonu lava lea, lea la ua faasao atu e le KC. Lea ua tuusao atu lava e le KC i ai le faatonuga e remove lau termination because e ono afaina ai ia i ala o Tulafono a le Police Tribunal. E le o se foliga matamumuli e foi lena o le tatou atunuu, aemaise lava le tatou Departments of Police. e le ono matamumuli ai tatou ona o lea e pei o le o atu papalagi ma faasao ia mea ia i le tatou, e pei e tasi lena faanoanoaga. Lea e pei e o atu lava loia papalagi, o atu faamasino papalagi ma tulai mai e le, a o tagata aoaoina lelei tagata o le tatou atunuu. Le a sou silafia? E moni sau manatu Laepa, e le mea la lea lea pei ona ou fai atu, o i o te fesiligia ai, i le lava ma le tele o le malamalama o le eseesega o le malamalama o le Afioga ia Lio ma le malamalama o le Afioga i le Komesina. O le fesili la e fesili ai, o lava ea se malamalama o le Komesina i ana faaiuga, a o vaega o le Tulafono ua ona faia ai nei faaiuga? Ua tau mai ai la i i, e le o sao, e le o lava sona malamalama i i. Aua, ia o le mataga lea ua faatonu sao atu lava e le loia a le keisi a Lio le tulaga section, le vaega o le Tulafono o le Police Tribunal o lo o afaina ai lana faaiuga lea ua fai. Ia, e tailo i ai a Tupai, ou te le iloa po o le a tonu lava le tulaga o nei mea. Aua o lea foi e fai mai isi tagata, pei o lea na filifilia lava le kapeteni o le vaa, ona e i ai ana galuega na alu atu e faamoemoe fai. O lea foi la e i ai le manatu foi lele, e i ai le loia, se leoleo e i ai ona tusi loia, sa alu ai na maua, na ave lana application, lea foi na ta talanoa muamua ai. E pei foi, e oo foi la i le tofa ia Lio, e tele le agavaa o Lio e agai ai i le foi, i le Komesina, ae pei o lea na le filifilia, ae na piki sao mai lava. Ia pei o lea ta te taumafai lava e talanoa i le mea foi lea ua tuufaatasi le paso, ina ia mafai ona malamalama le tatou atunuu. Michael Afamasaga Sonalole. Ia, ailoga e toe fia foi mai lena alo o le atunuu pe a toe filifilia se se Ae ou te iloaina o le tulaga la ua i ai nei le Afioga ia Afamasaga o se tulaga fiafia, se tulaga lelei la ua i ai nei ia. Ae ou te iloaina foi, ia o ala foi o mea o mea o Tulafono la e i ai le Ofisa o le Ofisa o Fanua ma Suafa. A. Ia ae pei o le tulaga being ua leva na i ai na ia i le Ofisa o Leoleo, ia faapea na maua ai lana sikolasipi e aotauina ai i le tulaga o le Tulafono o le Loia. Ia sa i ai, e naunau lava ia e galue i le Ofisa o le, ia ae ou te lagona o le taimi lenei o lo o fiafia le Afioga ia Afamasaga i lona tulaga ua i ai nei. Ia ae talitonu, pei ona ou fai atu, o lou lava talitonu Tuilaepa, o le maua o le tali o le tulaga o le case ia Lio, o le tali lena le tele o le faafitauli la e tulai mai Samoa. E moni lau tala? Moni la lau tala lea. E maua loa le tali o le case o Lio, o i ina la e fesiligia ai loa. Ma o i ina foi, ou te iloaina o i ina o le a tatau ai loa ona fai ai nisi faaiuga fou a le Kapeneta ma le Faigamalo. E i ai le mea lea ou te, leaga lea sa ou talanoa atu ai i le amataga o lau polokalame nei. Pei e o lou mafaufau e le aoga tatou talanoa solo i isi tagata. Ma fai ma pei ai e ni tagata tautaua na tagata ina ua talanoa i ai ma ave i ai le focus a le a so o se polokalame. Ia tai pei foi la o Limoni latou, ou te le fia talanoa ia Limoni. Ou te le fia talanoa leaga e tasi lava le tagata o lea ou te tilotilo i ai, ma o le afuaga atoa lena o mea uma. Ma tai i ai se mafaufauga foi lele e approach lautele ai le toeaina, afai e alofa ia Samoa, e mafai ona na faasituagalu e malolo se i tapena i le isi toe 2 tausaga i totoe pe a faapea e maua le malosi e faaauau ai i Vaega Faaupufai o le Malo o Samoa. E i ai se mea foi lea tatou te mafai e approach lautele ai le toeaina, ioe, e malie ia ua faasituagalu ae tuu mai le Malo se i faamaea lana uluai 5 tausaga. Tuilaepa, o le tali puupuu lava. E le o faapea o le a le tulaga o le a o ai tagata e approach faalauaitele. E le o se Kapeneta, e le o se Palemene a ia ma lona aiga. Simple as that. E le pei o se tamaitiiti o le a faamalie, ia avatu lau lole lea ia e malie. Leai, o le Kapeneta a Samoa, o le Palemene a Samoa. La siliga ua fai i lagi le folauga a le afioga Matailiga, Alapati Matailiga. O ia lea sa fautuaina. Ia ua siliga i ia foi, i afioga a Katinale ma tele o faifeau sa ave le fautuaga e le o talisapaia. O i ina la lea tatou te tilotilo loa i ai, ia au lava ia, ia, e le avea e le Atua ni mafaufauga lelei i se tagata e faasausili, se tagata e faamaualuga, faufaualuga. E tatou te fiu lava la pe aumai ni faifeau, pe aumai le tupu o Petania e ave se fautuaga, afai lava e le mafai ona faamama lona loto, e le mafai ona faamaualalo lona loto, ina ia tuu le faigamalo, ua malo le faigamalo, ua tusilima Samoa i le afioga i le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta. Faigofie le mataupu. O le a mea o le a tau faamalie ai ina ia tuu mai le faigamalo? E leai, e le o se faigamalo a ia, e le o se faigamalo a lona aiga. O le faigamalo o le filifiliga a Samoa e ui ina o i ai i totonu tagata i le Palemene. Ia, e moni, e sao. But o lea ua tatou tilotilo uma, ua uma ituaiga approach. Ia, o lea la tatou te vaai, we can look into a different approach. Something. Ia, e moni, ua tatou, pei foi lele ua vaavaai atu le atunuu, ua hopeless, ua leai se isi, e oo foi ia i tagata la e galulue mai ma ia, e leai lava se isi o tuualalo i ai. E leai lava se isi o tuualalo i ai. Ae pei o... Tailo pe na e mauaga se tala. Ae tagai i le taimi nei, ua na o Tuilaepa, ia Limogi, Tuilaepa, Limogi. E te le o toe vaaia nisi sui o le HRPP, po o interview mai, po o le, ia o le tala, tala le laau mosooi, faapea, o lo o i ai isi o lo o taupulepule toe fai se latou pati i totonu lava o le HRPP. Ia o le tulaga na i ai. Aua afai o le tulaga nei e le mafai na, e le mafai na tuualalo ia le afioga ia Tuilaepa i nisi foi o ni tuualalo po o ni fautuaga a le latou vaega faiupufai. Ia o le tulaga la lea e oo i ai. O le a taape, ia ua o ai loa isi e faatulai mai se isi pati fou. Ioe Tupai, e fau, la e fau ma soloi i luga mo mea o fake pages. La foi e mai e le gata o vaega a le FAST, lea foi e taua mai, lea ou te matamata i ai mea na, ae ou te le talitonuina se mea o mea na, seia vagana ua vaai tino i ai ma sau. A la e fau ai luga o le masalosaloga, le faapea la ua faufau mai le isi vaega faaupufai tonu, ae leai ma se iota e tasi ou te talitonuina ai na faamatalaga. E pei o le taua talanoa lea ta te talanoa ai, ina ia mafai ona aoaoina le mafaufau o le tagata Samoa i mea e afuaga o mea uma. Aua po o fea lava e agai ai le tatou talanoa Tupai, e tasi pē lava le mea le puna, e pei lava o le mea o le vai. E fia magavai o le vai, ae tasi lava lona puna, e tasi lava le mea e puna mai ai le vai. E pei o le mafuaaga lena na ou tau talanoa atu ai, o le a sou mafaufau i se mea foi lele e mafai ona approach ai, toe approach ai le tamaloa lea. Ia, pe ave loa i se mea e faaaunuu ai, pe ave e faamalolo lelei ai, e a? Ia, e sau lava lona taui i se taimi, a. E le faia e tatou se taui, e tuu mai ai i luga le taimi. Le taimi ua atofaina e le Atua, ia e sau ai lava le taui o le tagata ia ma ana amio fai. Ia, lelei. O lona uiga la Tupai, e i ai se isi vaega taua o i ina i ou luma e agai i ai le ta talanoa? O le tulaga lea i le... Oi, i Tupai, e le isi mea na ou tau i ai, na ou faalogologo ai nei. O lea ua pei ua toe foliga ua toe faalalolalo le alii o Limoni ia Vui. Ah. Ia ou tali loa le pei foi le o tagata a talanoa mai nei toeitiiti o ulu ia mauga ma solo mai mauga ma, a o lea la ua tautino Vui ua toe faatoese atu ma toe faalalolalo atu ia te ia la i le vaega lea po le mo lou silafia, o le a sou finagalo? Moni, o le tala a Vui lea faapea, o lo o taumafai faapea ia taofi aua ne i avea e Vui le mataupu i le Palemene, i le Fofoga Fetalai. Ia pei ona saunoa Vui, o e tatau lava ona uia ala o le Tulafono. Ia o le taimi lenei, la ua alu niniva ai loa le ulu o Limoni i le taimi lenei. Ua ala ona manatua foi, na matuai sausau i luga o le faiga polokalame ma le au fili ia i Ausetalia, mamafa lana sausau ma tuuaiga ma faamata'u na tuu mai ia Vui. Ia a lea faapea e fetaui tutu ai i totonu o le Ofisa o le Ofisa o le Palemia. Lea la na tauanau ai Vui se i o i lalo e fai se la tala. Ia o le tulaga na i ai. La ua tuusao lea na faamanino mai lava e Vui i le la talanoaga ma Asiata, ua tuusao i ai lelei ae e le mafai ona tuua ala o le Tulafono. Ia, la ua faamanino mai e Vui, lea foi na aumai sao lava e le afioga ia Vui. Ua i ai nisi ua faitio atu ia Vui ma faapea ai ua togi tupe Vui, ua le alu ai e ave le mataupu and all this. Ae o lo o faamanino mai e Vui, ua uma ona faatulaga le tusi agai i le Fofoga Fetalai. A o le taimi lenei, e lua auala o lo o filifili Vui i le pe ave le mataupu i le Matagaluega le Komesina a Leoleo, ae fai mai Vui, tilotilo atu i le tulaga o le faaletonu lea e i ai le gasegase i le Ofisa o le Matagaluega o Leoleo, e pau le mea, o le alu la o ia e fai se private prosecution, which is e appoint ai sana loia, e ave sao la i le faamasinoga le case. I le tulaga la lena lea e filifili ai nei ia Vui i mea ia e lua, po o le ave i le Ofisa o le ave i le Komesina o Leoleo lana mataupu, pe ave loa e fai le private prosecution, ae appoint se loia e faatautaia lana case. Tupai, se i ou fesili atu lava i le vaega lea, leaga o lea pei e tau tiga laiti au mata i tagata lea e fai mai ana comments, Paniani. E le o i ai se faamoemoe o le ta polokalame foi lele o au, ua leva ona fetogi i luga, togi i lalo, faaleaga au e le leitio lea mai Ausetalia. Ma e le se mea fou la ia te au. Ae le faapea la e faaleaga loa ta ita, o ta vaivai ai loa e tautala i le mea tonu mo le malamalamaaga o Samoa. Ioe. Ae leaga la o lea e faapea mai le uso tatau ona ou fai alofa ia te oe, leaga o lea e pei o lea e foliga mai o lea e faaleaga mai ma oe. Ia, afai e te fefe i le faaleaga lea, ia e sili lava la ona tuu le ta talanoaga. Sou finagalo. E leai se mea o i ai Tuilaepa. E le o faapea o ta taumafai e faaleaga ni tagata. O lea e te faasoa mai, e fesili mai, avatu se manatu. Ia, o le tulaga na i ai. Ae afai o le tulaga na o na e tau faaleaga, i le a le itu e le, e feitai e mumusu e fai ni manatu o tagata i mea o lo o faaletonu. E pei o lea ua agai mai ia te au sa le tatau ona involve oe i mea ia ona lea pei ua faaleaga mai oe e le la leitio. Ioe. O ata ita ia, oi sole, ua le iloga le mea e faaleaga ai mataga, ioe. Ia ae ta te le vaivai ai leaga e le sao. E pepelo mea la e na o le pau lava le mea o le tau faaleaga. A o lea ta te talanoa sao lava i issues ina ia mafai ai ona overcome problems faafitauli ia, ina ia malamalama tagata o le tatou atunuu. Ia, o lou lava la lea talitonuga, pei o le mea lena na ou fesili ai Tupai ia oe i le solo tetee lea na fai nei i Samoa. I alualu foi le solo tetee lea, ma anu ae se taimi, e ese lona fuaitua, e ese lona afuafua maiga. Pei e foliga mai se tala manaia foi lele e ave tetee ai i tamaiti ma tagata feoti ma ia, ae alualu foi ma anu ae, e ese le maf, pei o le mea lena na ala ai ona ou fesili atu po o e tau lava sou silafia i le solo tetee lea. Ia, e pau lava lou iloa i le solo tetee lea ona faapea sa taumafai e tuufaatasia se ina ia taofia ia le solo tetee mo se peace protest petition ina ia taofia ia le taua i Palesitina ma aua o le pei o le autu lea sa latou fesiligia e le o i ai se leo o Samoa. e fesiligia pe aisea na le i ai ai se leo o Samoa i le voting le sa fai. Ia pei o le tulaga lena na e mafua ai, ia ae ou te le o malamalama tele i le tulaga, pau le mea o lea na faailoa mai o ni loia la o lo o latou taumafaia le tulaga lea. Ia, ia, ia. Tupai. Ia. Atoa le 2 vaiaso. Tatou te le i faalogo atu lava o onoono ae se tala o le apili. Le apili foi lea a le Fofoga Fetalai. Ou te lagona atonu ae le o se taimi o le faaiuga o le vaiaso lenei po o le vaiaso fou. Talosia. Ia. Faamata o le a sou finagalo, o le a sou, e i ai se suiga o le vevesi o lo o vevesi ai nei pe a sau ia le tatou apili e tulai mai e lagolagoina, toe lagolagoina e le Faamasinoga le manatu o le Fofoga Fetalai. O le a sou finagalo? Ua pei o popolega lava na le o lo o tulai mai a Tuilaepa, ona pe a o le sasi lava lea na sasi mai nei le Faamasinoga, a, ia o lea la ua ave le Fofoga Fetalai i le tulaga apili, o lo o i ai ia Loia Sili ia latou te toe iloilo. E le o se mataupu laitiiti la le mataupu lenei, aua o le a toe iloilo uma lava le ala o le Tulafono i le taimi na faatoa faavae ai le Tulafono i le faalava i le Tafatolu lenei. Ia manatua foi, o lea sa fai i le Gagana Samoa, ia e aumai foi la le translations ina ia faafaigofie galuega a alii faamasino. Ou te laga e le o se mea faigofie. Ou te laga pe a mo se 2 i le 3 vaiaso faatoa maua mai se tali, aua e toe saili uma i tua. Se tala na ou mauaina faapea e toe saili uma i tua ia le taimi na faavae ai le tusia o le Tulafono, a o a uma ia faaliliuga ina ia sao le auala e fai ai lana faaiuga. Malo, malo, faafetai. Se pei e alu lava lata, e tele lava o taimi Tupai. Ta te talanoa, talanoa, ae pei e faatala, faatalaia i lota mafaufau le oi o le atunuu. Ioe, not really oi but ua le mautonu le atunuu. Ua pei foi lele ua fai vaega o le vaega lelei ma le vaega leaga. Ae e leai lava se isi o nofo ai le fofo o faafitauli nei. Tatou te tuu foi i le Atua, a pei lava o lou lea talitonuga, a na o se Atua e saofai mai, ua leva ona faatonu mai tatou. Ioe, e sao, tatou te faalagolago ma tuu i le Atua, ae o tatou ua tuu ia tatou mafaufau ola, faaaoga lelei le mafaufau. E tasi lava le mea lea ou te tuu atua pe te lagolagoina sou taofi Tupai. Ua tatau ona fai se faiga ia Tuilaepa. Ua tatau ona po o le a se approach e approach ai Tuilaepa i se approach lelei, ioe, faasee-tuagalu, fifilemu, tapena mo ia po o le a se faiga i ai. O le a sou finagalo? E maumau fua le taimi tatou te talanoa i isi tagata. A o i toatasi o lo o puna ai le mata o le vai. Ia, o lou au lava lea taofi Tuilaepa. Ia o lou foi lava finagalo o lena lava ia te oe. A ia au ia, ua siliga i e ua fai i lagi ia nisi o taitai o Ekalesia sa latou faapea foi ona tuualalo ma fautuaina Tuilaepa, ia e le i ai, le i ai se suiga. A o lea la ua tulai mai, ou te talitonu lava au ia, e i ai le taimi o le Atua na te aumaia le tali i le tulaga lea. Ae ou te iloaina foi, ia, e le o tuumamaina foi i lona ia foi itumalo, atonu foi i isi taimi po o faafofoga mai le itumalo i tele o tuualalo o lo o avatu i ai. Ia, ae ou te lagona lava e le o se mea e mafai e se isi, a ua loto malie lava ia e faamaualalo lona loto ia ma maua le loto faamagalo, ia tuufilemu faigamalo. Tuufilemu faigamalo se i uma le latou taimi. Aua ou te talitonu, o le a faapea o le a le finagalo o le Atua e toe fai le faiga palota i le 2026, ae toe tulai mai le faigamalo, ia o i ina la e tatau ai loa ona iloa le tali, ua tusilima Samoa, ua mananao Samoa i se suiga. Ia, e i ai le taofi Tupai seivagana o i ai se isi mataupu o i ou mafaufau. Ta o ia se mea fiafia ia o ta loto, ua lava ia mea e soso ai le mafaufau ma o se tala fiafia, o le tulaga lea la ua faapea mai ua mafai ona faataugofieina ia le aumai o tatou tagata i fafo mo mea o medical treatments, lea ua faafaigofieina, o lea la a ave e le kamupani lea o le SSI, o le Samoa Surety Insurance Company, o lea ua fai faipaaga ma le Medivisor a Initia. Lea la la a ave sao ai o tatou tagata agai i le itulagi lea for medical, which is o se tulaga lelei. O la ua mafai ona maua le insurance e faipaaga faatasi ai laia ina ia faafaigofie ma vave na ave o tatou tagata i fafo mo medical treatments. Manaia. Ia o se tala manaia mo le faafofoga a le tatou atunuu a. Ioe. E tala fiafia foi lele mo le... A lea na ou faalogologo nei Tupai, toatele o Minisita o lo o i fafo. E le o nofoia latou, a o lea lava e faatino fonotaga a le Kapeneta. Lea e agai ia le Minisita o Leoleo ma Ma le Komesina la i Saina. O le a tonu lava le uiga o le faigamalaga lena. O pau le mea lea ou te iloa o le faimalaga i Saina, ae ou te le i maua tonu la, ua ou fiu e saili po o le a tonu le, po o i ai se mea i totonu o le o le Kapeneta e iloa ai le toesea o le Minisita o Leoleo, Komesina, o Komesina ea ma ni Sui Komesina se toalua o lo o malaga. Ia, o le Afioga i le Tamaitai Palemia, faapea foi le Minisita o Toesulusulu. Ae leaga manaia ia o le manaia le part a Toesulusulu lea sa fofogaina i le Aso Gafua, lea sa fai lana tautalaga i le Aso Gafua, faapea mai, "Stop feeding the beast." Meaning, le ua tatau ona phased out le fossil fuels lea and transition to a new renewal clean energy. Aemaise manatua foi, o tatou nuu o le Pasefika lea e tele na afaina i le climate change. Manatua le agreement lea na fai i Paris, a lea la le taimi nei la i o i Dubai, o lo o i ai la le fonotaga na tele o atunuu, 70+ atunuu o le lalolagi o lo o tuufaatasia ai le fonotaga lea o le climate change, le COP28. O lea la ou te ata, e sao na ou faalogologo foi, o lea la e involve atu ai ma le failautusi o i nei Amerika, le taupulega ia Amerika, ia ma le tatou Palemia, o ai foi isi Palemia e lua na i ai, toafa. O Niue, e tele atunuu o le Pasefika o lo o aafia ai. Ou te ata la, ona e tasi nei issues e le faigofie ia Amerika ma atunuu tetele o le lalolagi. Na ona talanoa i le a foi, i le suiga o le tau. Ae laga la o le mea lea e tulei mai e le tatou atunuu laiti o le Pasefika, o le a foi, o mo le kasa oona. Ia, a tatou o loa i le kasa oona, e oki ai refineries, e oki ai le koale, ma mea ia e eli ai le a. So e le faigo, e le lelei le vaai a Amerika. Mea na alai na oso atu ma leo Elon Musk. Taumafai lana taavale lea ua on le taimi nei e le alu i se kesi, e le alu i se a. Ona o vaega uma na o le... A o le finauga tele foi na o lea ia Amerika latou. O le a tapuni nei la mea e faafefea le tamaoaiga o lenei atunuu. E le faigofie issues ia a. Ae mo le, ia po o le a sau silasila foi lele i ai mai se isi angle, ia mo le faafofoga a le tatou atunuu. E manaia le tulaga o lo o tautalagia ai foi le Afioga Tamaitai Palemia, ia aemaise le Minisita lea o le MNRE, o ia lea o lo o feagai ma le lotoifale o tatou i Samoa. A manaia lana folasaga lea e aumai ai, ona ua tele atunuu o le Pasefika o lo o afaina i kasa oona ma mea o le climate change. Ua tatau ona i ai le suiga. Aua na i ai isi, faapea e toatele pe maua ea le 60+ atunuu latou te lagolagoina. Latou te lagolagoina, which is, it's a good sign mo tatou. Aua o lea foi la e faapea mai, o i foi e toe talanoaina ai le tele o le o le funding e aumai mo atunuu ua i ai le tele le afaina. Ia, e manuia ai foi la ia tatou i Samoa. Manaia sina mea pe a tupu a. Ioe. A o le mea faigata lena i atunuu, aemaise atunuu tetele, e i ai lenei atunuu o Amerika, o Saina, ia, aua e faigata i le latou tamaoaiga, ia pe faamoemoe i mea ia o factories o, a, o, Ioe. o ia, mea uma faapena. Ia, e i se isi tala faafiafia loto i ina? O le tulaga o le Minista, le Ministry of Sports, a le Minista o Taaloga ma Aganuu. O ai foi le igoa Minista fou, o ai foi? O Lautiamanu, Ringo Purcell. Ia, i. O lea la ua talanoaina faapea, o lea faatali la ua lea na faatalanoaina le afioga ia Leatinuu, ioe, ua i ai le, i ai le, le, a foi le ioega i se i ni tupe, tupe e faatupeina ia nisi o alo o le atunuu e o i taaloga e maua mai ni latou medals, a. Ia, ia. Ae o lea la e faatali se i avatu se proposal a le Minista, Minista fou o taaloga, ia na i ai lea o le talanoaina lea i le Kapeneta le faatulagaina pe fia le tau o le tupe o le a ave ma le tagata e maua le pine auro, ae o le a le pe i ai se tulaga tau tupe e ave mo coaches o lo o latou faatautaia ia tulaga. O se tala fiafia, ua manatua lea faapea le tausaga ea lea po o le tausaga atu i tua, lea na award ai le 20,000 ia Don Opeloge, lea na ona ausia le gold medal le lua i le Commonwealth. Ia, ae ave le 10,000 mo le coach le afioga ia Toao Pepe. O le taimi la lenei, ia, e tilotilo i ai, 30+ ia pine auro a Samoa le i le afo le South Pacific Games le na uma nei. Ia, tulaga la na, la la faatali se i fono le Kapeneta po ua avatu se proposal a le Minista, le afioga ia Lautiamanu, ia ona iloa ai lea o se tulaga tupe o le a faavae mo alo o le atunuu o lo o latou ausia foi ia ituaiga tulaga i taaloga. A. Tupai pei o le fesoasoani mai le tatou au faafofoga e 130 atunuu lagolagoina ia le faamoemoe lea na a o lo o faimalaga atu ai le tamaitai pei uma o le i Dubai a. La i Dubai, yes. Ia. La i Dubai faatoa uma ea le fono i le aso, pe uma faatoa uma i le aso 12, le aso 2 o le vaiaso fou. Umi na, umi na faaopeopea si tamaitai Palemia i faigamalaga. Ioe. Ia, o le saili malo a Tupai, e le faigofie ia le saili malo ia a le tatou faigamalo o lo o i ai i le taimi nei. O lea la e faamoemoe o le, o le, o le faaiuga o le tausaga, o le, tau, o le, o le masina pito i pisi o le tausaga, a o lea ua taufai malaga uma ai le au le Palemia ma le Sui Palemia ma nisi o Minisita. A o le e faamoemoe o se taimi o le vaiaso fou ea po o le vaiaso ona tua le e usu ai le fono mulimuli o lenei tausaga. Pei o le vaiaso fou. Vaiaso fou, a. Leai, vaiaso atu ona tua. O uiga la e faamoemoe ia oo atu i le usugafono po o le fono mulimuli lea o lenei tausaga, ua i inei uma, a oi ua i Samoa uma ia le. Ia, aua ou te iloaga o le fono tele lea o le climate change o lo o i ai le afioga i le Tamaitai Palemia faapea Toeolesulusulu ma ni, e faatoa maea le fono lena i le aso 12. Ia manatua la, ia, they travel, e le faigofie, e umi ia taimi o latou folauga. Ia, ou te iloaga faatoa taunuu po o le aso 15, 16, a o le aso 20 o le isi vaiaso le fono. O le Minisita tetele o Galuega, Minisita o Galuega tetele a le Malo sa i nei, i po o le vaiaso ea lea na tea nei, le weekend, ia ou te maua atu la le tala ua alu ese atu mai nei. Ae pei o faigamalaga uma ia o lea o lo o aafia ai le vasega Minisita, ia aua lava le sailigamalo o le tatou atunuu. Aua o lea foi ua felelei mai tala, o lea e tafafao ia le Kapeneta, a alu ai tupe a le Malo, tafafao i te, se faauta i ai. Ia, ae malo lava, malo le sailimalo, ia malo le mo le feutagaiga aua lava se lumanai o le tatou atunuu. E i ai se isi tala fiafia, Tupai? O se le sa saunoa le afioga le Minisita o Tina ma Tamaitai ma le afioga ia Mulipola. i le faatauaina o le International Day for Persons with Disability. O le manaia lea ua aumai manino ai le afo le data statistically le aofaiga o tagata i totonu o Samoa o lo o i ai afaina manaoga faapitoa o le tino a i latou ia e maua disability. It's close to 5,000. Manaia ua maua ioe. Ia ae faafetai foi i le faigamalo ina ua tulai mai lea na i ai le penefiti faapitoa mo e i ai manaoga faapitoa o tino. Mana faafetai na ua i ai lena fesoasoani i nai aiga. Aua e faapea mai e amata atu e just over 5 years old. Ia tagata la e afaina. Ia, faafetai, ua maua lena, la ua maua le data, ua maua le tuaofaiga, a, lea sa faailoga faapitoa i le vaiaso lea. Ia, atonu foi e i ai se taimi maua mai nisi fesoasoani faamanuia mo i latou. Tupai tatou e pai tasi lava i le mea lea leaga o fea lava mea e fai i ai le ta talanoaga, o le $1 miliona poloketi. Ma le vaega lea tau daylight saving. Manatua foi le ina ua tulai mai le vaega lea na vevesi lava le o atu sui le daylight saving. O i ai la ni, e toe faalogo i ni iuleo e tau mai ia tatou ua leaga le toe sui o Samoa i le taimi na masani ai. Taimi lenei ua toe toe fiafia tagata ina ua toe foi le taimi tuai. Aua o le mea sa i ai i le taimi lea na sui ai le daylight saving. Ia ua oo i le tulaga faale ua aumai fanau, o le popolega sa i ai mo mea o alo tamaitai a, ona aemaise la e i ai isi matua e nonofo i nuu i tua, ae e aooga aotauina le fanau i aoga i kolisi tetele i le taulaga. Ia ua oo i le tulaga ua usu popo mai le taeao, e le o se mea e masani ai. E i ai la le popolega aua e aumai tuu ia fanau nei i le taulaga e pue pasi e o i ai i uta i kolisi tetele ia e aoga ai. Ia ae pei o le tulaga lea e i ai, o lea ua toe fiafia tagata ua toe foi le taimi tuai, ua faafaigofie. Ua faafaigofie le tiute tauave o matua, ia, aemaise e faigaluega, ua omai faatasi ma fanau. Ia aua o le tulaga lea e i ai, e ala popo mai le taeao po, ia ona aumai lea e tuu tamaiti i aoga, ia o tagata faigaluega o le a vave alu, nofonofo, ia, e pau le afu e le tele na tupu ai faalavelave tau taavale, aua foi la lea e omai popo e le o lava le moe, ia faigaluega le aso atoa toe agai i tua. Ia, ae faafetai i lenei taimi, ua toe foi i tua le mea tuai, lea ua toe agatonu lava ma taatia tonu le tulaga sa i ai Samoa i aso ia. Ia, malo, faafetai. Ia vaai, tasi lena suiga tele na, na vevesi ai le atunuu. Ia lea la ua toe foi malie i le mea na i ai, malo faafetai. Ia, manatu Tupai o le a ta o loa i le ta seivagana o isi si mea. Ae ta te Leai, ta o ia le ta asia se ua. Lelei, faafetai. Ia. Ia. Leai, o le asia le vaiaso lea na tea nei Tuilaepa. Na i ai ni valaau sa valaau mai. Ia e tusa ai foi ma le ta polokalame faapea e mananao e inu le asia. Ia lea la na ave foi le tulaga masani po o le a le tulaga e manao ai, pe manao e join, pe manao e... Ia ae faapea mai e toatolu valaau na faapea mai, leai, aumai sao lava le website a le kamupani matou te o sao matou i le website a le kamupani e oka mai ai matou vai. Ia na faamalamalama atu foi i ai i nai tinā ma si tamā lea na valaau mai, e le faapena le faiga o le asia. O le asia, e te le mafai ona e alu e oka direct mai oe i o i le kamupani. E refer oe i sau sponsor. Ua leaga o le faiga lena a le kamupani, it's through sponsorship. Ia, ae fai mai leai e avatu pea, ia na ave pea i ai, na ave pea i ai. Ua o le, pei ona fai atu i le faataitaiga, o le tusa ua 2 tausaga talu ai, na i ai se tinā mai Wellington e la ua le taua le suafa, na valaau mai. O le tinā foi la o le Samoa, a. Ia, valaau mai na lelei faamalamalama mea uma, ae uma ea faapea mai, leai, ou te manao, aumai sao lava le numera kamupani, ou te le manao e oka e se isi au vai, ou te manao ou te alu sao lava au i le kamupani. Ia, na ave lava i ai. Pe va ua atoa le 5 i le 6 vaiaso le i toe valaau mai le tinā lea. So la la i ai lou talitonuga, ai o le la ua faamanuiaina ia lona manaoga. Ae te i ua valaau mai la po o le 5 vaiaso, ae faaali mai loa lona le fiafia i le tulaga lea. Fai mai, o lea ua aumai au vai ma aumai ma le tagata ou te join. Ou te le malamalama i le nanu a lenei tagata. Ou te le iloa po o se Sipaniolo po o se a. Ia, na fai atu lea, tinā, vaai faamalie, o lou manaoga na e faia, na e vili lava oe i le kamupani. Na ona faamalamalama atu e le kamupani ia te oe, you had to go through a sponsorship. Ae te le i manao ai la se sponsorship i nei Samoa, i nei New Zealand, po o se Samoa. Na la ua appoint mai pe refer oe i se sponsorship. It's what you, ASEA gives you, and that's all it matters. Mai oe le fatu ia aua la le aumaia lou faasea ia te au. Lana ou te le i avatua ia te oe se sponsorship o le ASEA vili sao la oe i le ASEA faaali ai lou le malie. Ia, mea la lena lea na fai atu ai nai tagata ia na valaau mai i le tulaga o le ASEA, it goes through sponsorship. E le o se mea e mafai ona faatulaga avatu tuusao atu. Ia. Ia, e le, o vaega ia o nai o tatou tagata e faamalamalama gata, ia ou te le iloa pe malamalama pe musu foi lele, e le e tupu foi nei i Amerika. Manatua foi isi teine lea, lea la ua alu open le warehouse i Tutuila. Ia, pei na maua atu i nei. Mea matala. I, pei na maua atu i nei le leitio, ia, na alu ese loa laia alu na ia, ioe. Ae faapena, e i ai le mataupu lea ou te fia talanoa ai Tupai. O le mea o points a Tupai. O points foi ia e maua i lau faatau i lea masina ma lea masina. Lelei leaga e i ai le, e pei e tasi lena mea e tatau ona faamanino ma faamalamalama ai nai o tatou tagata. Manatua foi tatou Samoa, e le lelei pea lau account i aso uma. E i ai le taimi e alu atu ai le, e aapa atu ai le ASEA e a foi, e aumai le, e charge mai lau vai, ua le i ai se tupe i totonu o lau account. Ituaiga isi la faapena o lea e tele ina, pei o le common issue lena o lea e tulai mai. O members, ua oo le tulaga foi lea o le member ua le fetaui le taimi o lana, ona valaau mai loa laia le oka lana instead o le tago sao atu o le a foi o le kamupani, aumai le tupe, le a foi, deduct mai lana account, ae alu atu le tupe, ae alu atu le vai. Pei la ua le mananao i le faapena leaga e le o i ai se tupe i le bank, ioe, i le taimi lena, ae faatoa toe alu atu loa laia le isi masina ua misi le isi masina. A o le taimi foi la lena e remove ai loa ai foi e le kamupani points. Remove e le kamupani, a faapea points agai ai i le taimi muamua lena e 30 points. Ae te i ua le alu atu lau oka e masani e totogi e le kamupani sao lau credit card, ia, na aveese loa laia lea e le kamupani au points, ina ia manino ma malamalama ia le tatou atunuu. Ina i te i ua faapea le isi, o la e faatau ana vai every week, every month, a o lea ua leai ni points. E ala la ona leai ni points, ona ua aveese e le kamupani ona ua misi lana oka i lena masina ma lena masina. Mo le for accumulation, le accumulating of points, pei o le mea lena ia malamalama ai ia le aemaise ai latou o members, aua e le fai ni mea faapena i non-members. Ia, faalautele ae le mea na ua le lagona atu oe. Ia. Moni saunoaga, tulaga lena. E ese le faigata ona faamalamalama i tagata afai e te member, a faamaoni lava le totogiga o lau subscription i masina taitasi, e faapena foi ona reward mai e le kamupani ia points ia te oe. A faapea loa la e misi ia lau vai i le vaiaso le masina lenei, toe sau ma le isi masina, o lo o manino totonu o le policy and procedures a le ASEA, e misi loa e 6 vaiaso, e faapena ona toe aveese mai e le ASEA points. E toe aveese mai. Ia na toe alu foi laia toe amata, ia na toe accumulate foi laia o au points. Yes. O le tulaga na i ai. O le tulaga foi la i le ASEA, in your last 6 months i ali atoa lau anniversary, Manatua e tai tausaga ma totogi lau annual membership. Ae a oo le last 6 months ae le faamaoni le totogiina o lau subscription, ia you guarantee e te toe totogi lava e oe lau oe $40 toe renew ai lau membership. Ae a faapea e te faamaoni, e okomeki na totogi e le ASIA ia lau annual membership. Ioe. E le gata foi la lena, a o le accumulation of points e maua ai lau free box. Ioe. Ia manatua foi la le taimi lenei, mai le aso 1 o Tesema, lea na effective ai le new. Manatua o le loyalty rewards point le mea sa i ai. A lea ua sui nei, it's a Redox rewards point. A lea foi la ua sui, ua manatua le mea sa i ai, it's dollar for dollar. A faapea 100 points, ua equivalent i le $100. Ia, e mafai na maua ai lau pusa vai fua. A o le tulaga la lea i ai nei, o lea ua upgrade e le ASIA to the market value ia le tau o le vai. So, matou nei Niu Sila sa maua se 100 au points maua fua lau pusa vai. A o le mea la ua i ai nei, ua sii i luga ua 180 faatoa mafai na maua se pusa vai fua. Ia, lena, manaia lena e mo le malamalamaaga, leaga na i ai le case faapena na nei i le matou ituvai, ia pei ua foliga ua feeseeseai ona o le tulaga foi lele, manatu lava nai tatou tagata o le faa a le laku le mea foi lele o le charge sao atu e le company ae faatau ese mai ia le vai. Ia o la e manatu e ae leai, e once lava e ke le totogia ai mai le agreement foi lele ua fai ma le company, ia le subscription, ia o ina la e aafia ai na leai ni tatou points. Ia manino O le pea. tulaga na i ai, e misi loa lau subscription. You guarantee la, a oo i le isi vai, manatua la, e faatulaga mai le taimi ma le aso e tatau ai na pay up lau subscription. A atoa le vaiaso e leai sau mea e totogia, e leai sau point e maua. Ia, a toe faaauau foi la faapena, aveese loa laia e le ASIA au points. E manatua points nei o mea o lo o mai fua mo tatou. Not only that, Tupai, o le faamoemoe a le company ia aua ne i misi, ia aua ne i misi lau, aua e le aoga ai le product ia tatou pe a alu ma misi, alu ma misi. Ioe. Ioe, pei o le purpose atoa lena, ina ia aoga ia le product ia i tatou. Ia, tagai ane i le Renew 28. Ia, o le Renew 28 o le taimi nei toatele o lau team o lo o malaga i Samoa, o le tele o lo o manaomia le Renew 28 ona e ese le aoga e malu le tino i aemaise a Samoa i le vevela o le tulaga o le tau la ua i ai nei. Tupai, o le i fesili a Panapa Lafoai. O oe o se sponsor or just a member? I'm a sponsor. Ia, lena. O matou nei e a foi, e faatauina le vai, o matou o sponsors. Ioe, mo le silafia, we're not only members. Faamolemole. Ia, e i se isi mea o i ina Tupai mo le... Ia, o le taimi nei o lo o manatua lea ua tapuni le special lea na faaau mai le Aso Sa lea na tea nei, a o lea la ua toe i ai le isi new promotion o le double your fast start bonus, which is when you recruit a person, instead la you get the normal bonus, but o le a double, which is it's a good way of recruiting people and you get the extra bonus. Ia, manaia, tatou members, ia, o le iloa po o le a le umi o le promotion lea, ia, na outou faafogafoga atu, o le lelei o le promotion mo tatou e fiafia recruit, recruit ia tatou members mo tatou company. Na amata le promotion lea le aso 2 o Tesema, ae tapunia i le aso 15 o Tesema. Sorry. Malo Nelson. Ia, o le fai mai Nelson Tupai e lafo atu se pusa maua fua ma ia, e amata ai lana, ia. Ia, o lea fesili mai Jesse, what's the extra bonus, please? O e leai se mea e tau o se extra bonus. What it says is the fast start bonus. Yeah. Meaning when you recruit somebody, you get a bonus. But this time, o le a double lau bonus. That's what it means. Ia, lena, ua manino tatou, Jesse, e leai se mea e tau o se extra bonus mo le, ioe, ae se vagana faatoa e sign up muamua as a member, ia na e alu atu ai isi tubes na e, o, mo bonus na e ese mai i lau pusa ia ma vaega e lu, ma tubes tele e lapoa e lua. Ia, tupai i se isi vaega o le ta Asia o lo o Leai, e pau na se vaega ona e, o lo o i ai foi si au mataupu nei le afa le ono, ia, e fia vave e maua ai sina taimi e se i faatoa ai lau mataupu ona e talanoaina ma nisi foi o le mamalu o le atunuu. Ia. Ia, tupai manatu mo i tatou uma i Niu Sila ma Ausetalia, valaau ane i le telefoni lena Tupai, 021 292 3601. Toe faafofoga mai, o le telefoni e te maua ai Tupai i nai Niu Sila, so o se vaega o Niu Sila ma Ausetalia, valaau ane i le 021 292 3601. Mo i tatou nei i Amerika, Hawaii, o Tutuila, ia valaau mai i le 562 370 0062. Toe faafofoga mai, 562 370 0062, ia fesili mai ia te au pe te fesili ia Soli. Ia, manatu Tupai, tuia le avanoa, e te mai se saunoaga mulimuli, ia ma faatofa mai ai i le tatou atunuu. Ia lelei, faafetai Tuilaepa, faafetai foi i lenei aso ua maua ai le avanoa e faapea foi ona toe folaina nisi o mataupu. Ia lau faafofogaaga Samoa, afai foi ua i ai se gagana ua sala, ia talitonu, ia o outou o matua titi faitama magalo ai se leo se sese o lenei auauna. Ia a o le tulaga lea e avanoa pea i so o se taimi, valaau mai, text mai pe a faapea e manaomia le fesoasoani. Ia manuia faasausauga a lenei afiafi Samoa, faafetai, soifua. Ia, faafetai Tupai, tatou e feiloai i le vaiaso fou, alofa atu i le aiga. Ia, faafetai. Ia, ua ou vaai atu i le tatou taimi, ia, ua tea foi ma itula faatulagaina o lau tautua ma le auaunaga mo oe le atunuu pele. A o le i se i avatu tatou news ia mai Samoa. Se mea faafofoga o tatou tala fou ia mai Samoa. Faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou mai Samoa ma Natamua. Ua lagolagoina malosi mo lau faafofogaaga e le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care a le Crystal's Room and Board Company i Anaheim, California. E oo mai i le taimi na tuufaatia ai le tatou lipoti ua savali i le 20 itula talu na talosaga faalauaitele le Matagaluega o Leoleo o lo o fia maua se teine itiiti e 12 tausaga le matua mai Fagalii o lona igoa Jolivet Sofara po o Luneta Sofara. O le 6 i le afiafi i le afa o le 6 i le afiafi lava o le Aso Gafua na tea nei, na gata ai le vaaia o lona tino i lona aiga peitai o le talosaga a le Matagaluega o Leoleo e logo ane so o se ofisa lata ane po o le telefoni 22 222 i se faamatalaga o lenei teine o lo o tausailia nei. O le toe faafoi atu o le faafetai e ala i pesepesega faamalosiau le auga o le mafutaga a se vaega o fanau mai le Campus of Hope a le SVSG na o latou asia le lotoa a afioga i tauposa malolo matutua i Vailoa Faleata. Na molimauina le agaga o le fiafia ae o le faafetai mai i le afioga Sister Makalita ua 99 tausaga o le soifua ma e le taumate o se tasi lea o tamaitai sa sili ona matua i le tatou atunuu o lo o soifua mai nei. O le oo atu i ai o fanau o le toomaga le vaiaso nei ma molimauina mai e le pulega o le Maota i Vailoa o se faasiligamalosi foi lea i tauposa matutua ma le latou foi tautua o faia o le tatalo mo tagata ae o Samoa atoa. Peitai, ua tamua ai i le nofoaga o tauposa i Vailoa le misiona faafetai a fanau mai le lotoa le Campus of Hope e pei ona taua e le pulega O le vaitau o faigameaalofa ma le viiga o le faafetai e faamuamua. O le agaga foi lena o le aufaipese le Campus of Hope e faafetai atu ai i le aufaitatalo, ae o le atunuu o lo o alolofa atu i fua o le tino e tausi ai i latou i so o se itu. I le amata ai o le faiga fou a le Matagaluega o le Soifua Maloloina i ana faamaumauga suafa o gasegase i luga o fesootaiga televavave, e suia ai faila masani ai e saili ai lou numera, ua faailoa faalauaitele mai nei, o lo o i ai foi ma le faaeteetega i tulaga tau i faamaumauga i auala faaonaponei. Ona o le ono lamatia ai foi o faamatalaga i osofaiga i luga o fesootaiga televavave, ma o tagata faigaluega lava e amata atu ai lena faaletonu pe a tupu. Ma faamauina, o le 90% o nā faaletonu o le tagata lava e mafua ai. O taua le faamatalaga faalauaitele a le Matagaluega, o le itu muamua lava e puipuia mai ai nā faaletonu o le faaaupegaina lea o le aufaigaluega ia maua le silafia mauaa ma le mautu e tetee atu ai i nā ituaiga osofaiga. I faamaumauga 2023 le Data Breach Investigations Report mai le Verizon, e 74% o solitulafono na mafua lava o le aufaigaluega ma le 95% o mataupu sese mai le 2022 o le tagata foi. Ma ua lipotia le ave ai le faataua a le Pulega o le Matagaluega i le saogalemu o faamaumauga faaonaponei o faamatalaga uma o gasegase lea ua faasee atu nei i ai le Pulega o le Soifua Maloloina a Samoa. O le atoatoa ona lelei ma faamaoni faamaumauga ua talosagaina ai le oo atu e vaai le falemai ma avatu sou faamaumauga, faamaonia ai lou tagata e pei o le pepa whanau, o le pepa tui, tusi folau po o se laisene ave taavale. Mai lava le Matagaluega o le Soifua Maloloina o lo o fautuaina pea le faia o talifofoga ma gaoioiga masani e faaitiitia ai le pipisi o le faamai o le Koviti-19 i Samoa, ae o isi faamai e feaveai e siama. Ae ina ua toe maua i faamaumauga o gasegase tau savali, le silia le 20 tagata ua pisia i siama o le Koviti, ua toe fautuaina ai nei le faia pea o talifofoga ma faamama lima e pei ona sa masani mai ai ina ua pesia Samoa i le faamai lenei. O le vaiaso talu ai na saunoa ai le Minisita o le Matagaluega Valasi Togamana Pitonuu Selesele i le faaleleia o le faasolosologa o auaunaga tau soifua maloloina e pei o le aufaigaluega, o le faatupega, o faamaumauga, pulega o ana oloa ma tomai faaonaponei, ma amata ai taiala i suesuega tau soifua maloloina, ae o le faalauaitele o tomai o le aufaigaluega. Peitai, o galuega faapaaga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina lea ua fai viiga ai ma le Ekalesia a le Assemblies of God i Salelologa le Hosanna Church of Samoa i se koniseti o le faamoemoe e manatua ai le aso faapitoa o le AIDS i le lalolagi, po o le siama o le HIV o afua ai le AIDS lea na faia i le aso 1 o Tesema. Ia taimua nuu ma afioaga e pei ona molimauina i lena foi afiafi i Salelologa. Ua lata i le 3,000 tagata e i ai manaoga tumau i Samoa ua manuia i tupe taimasina ma maua le latou $100 a le tagata. O le faameaalofa fou lea na faatoa amatalia o se vaega o le atinaeina o tagata soifua e pei ona ave i ai le faataua a le Faigamalo a le FAST ina ua tulai mai. Peitai, i faamaumauga e pei ona saunoa ai le Minisita o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Mulipola Anarosa Ale Molioo, faatoa 7 tausaga talu ona sainia e Samoa le feagaiga faale-va o Malo e amanaia ai aiatatau a tagata e i ai aafiaga tumau. Faamauina i le tausaga 2021 e lata i le 3% o le faitau aofai o i latou e 5 tausaga ma luga atu o le tatou atunuu, o i latou ia e i ai aafiaga tumau. E tusa lena ma le 5,000 tagata, peitai e le o faitaulia ai i latou i lalo ifo o le 5 tausaga le matutua. Le siufofoga o le taeao fou mai Samoa, i lana faapaaga ma le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care a le Crystal's Room and Board Company, Anaheim, California. Ia, o nisi na o tatou tala fou mai Samoa, ia, pei ona aoaoina ma tuufaatasia e Afioga po o le Tamaitai ia Leilua Amesene Tanielu. Ia, pei o le sui lena o le tatou alaleo o lo o faapea ona o lo o aumau i pagopago o Amerika Samoa i le taimi nei, ona o nisi o fuafuaga faaleaiga, ia, o lo o mafai ai ona galue mai i totonu o Amerika Samoa. Mo lau faafofogaaga, faafetai foi i le tamaitai, ia, mo ia foi galuega fita o lo o feagai mai ai, ia, aua lava le taumafai e logo puialii lo tatou atunuu i mea sa tutupu, o lo o tutupu ma o le a faapea lava ona tutupu pea i le siomaga, ia, ma aemaise le soifua ma le ola o le tatou atunuu. Paradise Supermarket o le faleoloa Samoa, maua so o se oloa Samoa, maua so o se mea taulima. O le mea, le itu o meaai tuuapa e maua le pusa eleni, o le pusa pisupo, o le wahoo, o le apa luau, ia ma apa peepee. Maua uma i vaega uma ia o le itu o meaai tuuapa, ia na e maua, te maua ai vaega na. O le itu o lava o laei, o le itu o tamaitai, te maua le puletasi so o se size, so o se lanu. Ia o le itu o alii te maua foi le ie faitaga o le o le o le aloa, ia e te maua ai foi ula ia, ioe, maua foi le Tusi Paia ma le pese i le auaunaga a le Paradise Supermarket and Store. Faapena foi le tautua ma le auaunaga ia a le Polly and Holly Fashion, ia o lo o faapea foi ona maua i le telefoni o le a tuuina atu, ia e fai ai au measurements, ia ma tapena ai ia lea foi vaega o le tautua a le Polly and Holly Fashion. Ia, e le gata foi la i le vaega lena, a o le vaega mulimuli o le tautua a le Afioga ia Leatuiva-o-Alii Chris Sola Soau, ia, o le vaega o ona fale tetele ia ua taua o le Crystal's Room and Board, o i na te tausia ai ia mo senior citizens, o so o se tagata paepae, lanu paepae, lanu uliuli, ia, lanu enaena, po o le a lava le ituaiga lanu ma so o se gagana e au i ai le galuega apaapa, ia, a lea foi tamaitai le Afioga ia Latuiva-o-Alii Chris Sola Soau. O le telefoni e te maua i ai o le 714 553 8570. Toe faafofoga mai, o le telefoni e te maua i ai o le 714 553 8570. O le tuatusi o le faleoloa, 3111 West Lincoln Avenue, Anaheim, California 92801. Ia, o le vaega ua taua pei e masani lava ona tele atu ai ia o le life insurance. Life insurance o le vaega ua taua o le index, o le a foi, o le FFS po o le First Financial Security, o lana main product ua taua o le living benefits, ia po o le vaega lea e mafai ona tatou faaaogaina a o e soifua ma ou ola pea, ia ma le vaega lona lua o le cash value, ia e mafai ona tatou nonoina mo faalavelave faafuasei, ia ma fesoasoani i le retirement i tatou. E mafai foi ona insure mo tagata o lo o maua i ma'i tumau o le tino, mo le suka, ia o le ma isi ma'i uma faapena, e aofia foi le kanesa. Ioe. Valaau ane i le telefoni 971 303 4732. Sorry, o le telefoni lea Ratami o lo o i Samoa i le taimi nei. Ae valaau ane i le telefoni 503 328 4649. Telefoni na le faletua ia Sherry Fatilua. Toe faafofoga mai, 503 328 4649. Telefoni na e te maua i ai le auaunaga a le First Financial Security, ia ma le fetalaiga ia Mataafa Ratami Fatilua. O le tatou faletaavale ua taua le Aaron Dodge i le aai o Corona, po o Noco, North Corona, ia o outou uma e nonofo i ina i le faaitu lena e i ai Riverside, e i ai San Bernardino area, o Corona, faasolo mai, o le faletaavale lea fetaui lea ma outou, ua taua le Aaron Dodge, they carry both brand new vehicles, ia ma taavale ma used vehicles, e maua uma i le auaunaga a le Aaron Dodge. Ia, o faafesootai ane ia le alii o Brian Vaalelei Lima, ia o ia o le sales consultant, ia po o le sales manager, ia o lea foi fale taavale. Alu e faatau sau taavale, a maua sau taavale, fai se lua tatalo faamanuia i le suega a le alii o Brian Lima, ia lea la tapena e sue i Malua i le tausaga fou. Telefoni e te maua ai Brian o le 213 840 6556. Toe faafofoga mai, 213 846 840 6556. Ia, o le isi a tatou faletaavale ua taua o le Performance Auto Sales. E le maua la se brand new vehicle i, a na o le used cars. Sakutila, e mo i latou uma e le lelei credits, ia e fesoasoani atu ia le Performance Auto Sales mo oe, e te valaau i ai i le telefoni o le ofisa o le 562 695 6900, ia po o le telefoni feaveai o le 909 632 6561. Fesili mo le alii pule o Aiki Manda fesoasoani atu mo oe. Aua ne i galo ia te oe o lo o i ai le tatou asia, o lo o maua i inei i le tatou ofisa nei. Ia, e le o maua se pusa i le taimi nei, ae a faapea e te finagalo e oka sau pusa, ae lelei pea ona ou faamanatuina, a faapea o oe o se tagata e te manao e oka sau pusa vai, ia, ia lea e masani ma faamanino ma faamalamalama atu ia te oe lau faafofogaaga, e le talia ia se cash. Ioe. E ala lava ona taumafai se faiga, ia ona o le alofa i o tatou tagata. Ae a faapea e te manao e oka, e moomia mea ia e tolu ia te oe. If you are non-member, na o lou suafa lava o lo o i luga o lau bank card po o lau debit card, ia ma le tuatusi e lafo atu ai. Pau lava na mea e tolu e moomia, o lau address, o lou suafa e lafo atu ai, and your debit card or credit card. Pau lava na mea e tolu pe a faapea, if you are non-member, ae a faapea e ke manao e ke join as a member, ia ona e valaau mai lea e avatu 7 requirements, ia e require mai ia te oe in order for you to become a member. Ioe. E a foi, e a faapea e te finagalo e fai oe ma tagata, ia ona valaau mai laia lea, ae tau atu vaega e 7, e 7 vaega e moomia mai ia te oe, ia ona faatoa mafai lea na sign up oe as a member. Ae, but if you are not a, if you're not a member, na le tolu lava mea e moomia mai ia te oe, lou suafa, o lau debit card, ia ma lau tuatusi. Ia, o nisi na o faasalalauga, ioe, mo lau faafofogaaga Samoa i lenei vaega o le afiafi. Ua ou manatu foi, ua lava i i ma lau tautua mo oe, ioe, ua vaai atu i le tatou taimi lea ua pasi lou taimi i ni nai minute, ioe, 16. Ia, ona ou faapea lea, ia e le mafai ona ou alu ese mo le tatou faigamalo o lo o i ai i le taimi nei, ia, manuia outou faiva. O le toatele foi o tatou Minisita o lo o faimalaga, o lo o i luga o le o faigamalaga i lea atunuu ma lea atunuu, faapea foi le tatou Tamaitai Palemia. Ia faamanuia foi ia i latou o lo o faamuli mai, ia ma tui mai le mulipapaga i si o tatou atunuu. I le tatou faigamalo ma taitai o le tatou atunuu, ia alolofa maia ia Samoa nai outou tagatanuu o lo o tui atu le mulipapaga, ia ma taputapuai atu i outou faiva. Malilie, faia le mea tonu, faia le mea sili, ma faia ma le faamaoni mea fai a si o tatou atunuu. Ia, ona faamanuia foi lea o le Atua ia te outou ma outou aiga. Manuia tele lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ia, ma le mamalu o le Kapeneta, ioe, i alii ma tamaitai Minisita, o Sui Minisita, ia faapena foi lau Afioga i le Taitaifono, ioe, ia faapena foi ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, ia tainane foi lena tala, ioe, i le afifio ai o le Sui Taitai, o le Taitai o le Itu Agai ma le latou foi Vaega, ia manuia lo outou feagai ai ia ma upu fai o le atunuu, le lufilufia o upu fai o le atunuu, ia ma tapena ai lona tamaoaiga aua se manuia o Samoa atoa. Ona faapea lea ma se matou tala, manuia tele oe Samoa, ioe, i lau faafofogaaga. Tatou toe feiloai i le aso fou a taeao i lana polokalame masani, ia o le igoa o le Manuatele. Taeao, ia o le aso Tofi, ia tatou te feiloai foi ma le fetalaiga ia Soifuaina ma le tatou polokalame, ia ua taua o le Saafi a le Faioa. Mo le taimi nei, ia ou te faatofa soifua Samoa, ia manuia oe i so o se vaega o lenei ola. Soifua ma ia manuia. Lo tanu moni ta te fia. saili mea e manuia ai. E te ulu ola fai manu tumau, Samoa ia moomia i Niue mamao. Tama Samoa sauni mai viga ia fai le faafetai i lo tatou nei nuu, lo tatou nuu, ia talosia lo tatou nuu ia manuia. O le taimi.